Fundur settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Á þingfundi þann 29. ágúst síðastliðinn var tilkynnt tilnefningar frá öllum þingflokkum til setu í samstarfsnefnd heildarendurskoðun lögræðislaga, nr. 71/1997, samkvæmt þingsályktun nr. 41/149. Karl Gauti Hjaltason var skipaður í nefndina fyrir hönd Miðflokksins, en það tilkynnist hér með að í hans stað mun Anna Kolbrún Árnadóttir taka sæti í nefndinni. Borist hafa bréf frá eftirfarandi ráðherrum þar sem óskað eftir fresti til þess að veita skrifleg svör við fyrirspurnum. Það er frá félags- og barnamálaráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 226 utanlandsferðir á vegum ráðuneytisins frá Þorsteini Sæmundssyni. Frá sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 258 aukinn útflutning á óunnum fiski frá Sigurði Páli Jónssyni og loks frá samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra vegna fyrirspurnar á þingskjali 234 kynskráningu í þjóðskrá frá Margréti Tryggvadóttur. Útbýtt er á fundinum þingskjali 380 framkvæmd nauðungarsölu, fyrirspurn flutningsmaður Jón Þór Ólafsson. Þingskjali 381 stafræn endurgerð prentmáls, fyrirspurn flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Þingskjali 382 sögusettur íslenska hestsins, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 383 menningarhús á landsbyggðinni, fyrirspurn flutningsmaður Halla Signý Kristjánsdóttir. Þingskjali 384 öryrkjar og námslán, fyrirspurn flutningsmaður Guðjón S. Brjánsson. Og loks þingskjali 385 fjármálastofnanir og aðgerðir í loftslagsmálum, fyrirspurn flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Þá vill forseti geta þess að vikið verður lítillega frá þeirri dagskrá sem liggur fyrir í dag, þannig að 5. dagskrármálið, Menntasjóður námsmanna, verður tekið á undan 4. dagskrármálinu sem fjallar ávana og fíkniefni. Tekið er fyrir 1. dagskrármáli störf þingsins og til máls tekur fyrstur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Steindór Valdimarsson. Herra forseti, í morgun var 26 ára albönsk kona komin nærri 9 mánuði á leið, send úr landi ásamt 2 ára barni sínu og eiginmanni. Hún var send úr landi þrátt fyrir að ljósmæður og læknar Landspítalans legðust gegn því í nótt að hún myndi fljúga. Á meðan konan var inn á spítalanum beið lögreglan með blikkandi ljós við spítalann. Samkvæmt svörum landlæknisembættisins til Stundarinnar er litið alvarlegum augum að ráðleggingum sérfræðinga Landspítalans hafi ekki verið hlýtt þegar konan var flutt úr landi í nótt. Konan sé í áhættuhópi og í mjög viðkvæmri stöðu. Það er áhættumeðganga þegar konur í viðkvæmri stöðu hælisleitenda ganga með barn undir belti og því er áhættusamt fyrir þær að ferðast, segir yfirljósmóðir mæðraverndar í samtali við Ríkisútvarpið. Herra forseti, maður trúir því ekki að svona sé staðið að verki, en það er það samt. Og þessu verður að breyta. Aðfarir af þessu tagi mega ekki endurtaka sig. Þær eru hneisa. Ábyrgðin liggur hjá hæstv. Dómsmálaráðherra, hæstv. Ríkisstjórn og hv. þingmönnum Vinstri grænna, Framsóknar og Sjálfstæðisflokksins. Það þýðir lítið að tala fallega og segjast vilja reka mannúðlega stefnu gagnvart flóttamönnum og hælisleitendum en láta svo þessi vinnubrögð viðgangast. Verði það gert er lítið mark takandi á ríkisstjórn og þingmönnum stjórnarflokkanna í þessum efnum. Mér er misboðið. Máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, 26 ára konu á 37. viku meðgöngu var í morgunsárið vísað brott frá Íslandi.
Konan hingað komin í leit að vernd ásamt maka og 2 ára syni er í áhættumeðgöngu og í sérstaklega viðkvæmri stöðu, hvort tveggja líkamlega og félagslega. Í dvöl sinni hér hafði hún hvorki hitt fæðingarlækni né ljósmóður. Þar til seint í gærkvöldi er hún leitaði ásjár fagfólks á Landspítala í kjölfar óvæntrar komu lögreglu á dvalarstað fjölskyldunar. Kona átti sinn fyrsta tíma í mæðravernd hér á landi á morgun. Fjölskyldan treysti því að beðið yrði með brottvísun þar til niðurstaða fengist í mál þeirra. Fjölskyldan treysti því líka að íslensk stjórnvöld myndu ekki stefna lífi konunnar og ófædds barns hennar í hættu á lokavikum meðgöngu með því að láta hana fljúga langa leið frá Íslandi til heimalands, mögulega með millilendingum sem auka mjög á áhættuna. En þar skjátlaðist fjölskyldunni. Íslensk stjórnvöld tóku ákvörðun að virða að engu eindregnar ráðleggingar læknis og ljósmóður á Landspítala háskólasjúkrahúsi að konan skyldi ekki send í flug. Íslensk stjórnvöld virtu einnig að vettugi þá faglegu skoðun sérfræðinga sem töldu ekki óhætt að senda hana í flug, en fulltrúar íslenskra stjórnvalda drógu fram eldra vottorð, ritað af lækni Útlendingastofnunar, byggt á læknisskoðun sem fram fór upp úr miðjum október síðastliðnum, eða fyrir rúmum 3 vikum. Með leyfi forseta, á því vottorði stóð fit to fly, eða hæf til að fljúga, hæf til að íslensk stjórnvöld megi stefna lífi konunnar og ófædds barns hennar í hættu. Þetta, herra forseti, er það sem ráðherrar í ríkisstjórn Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks kalla mannúðlega stefnu í málefnum flóttamanna. Þetta, herra forseti, er algjörlega óboðlegt, ómanneskjulegt og ég fordæmi þessi vinnubrögð Útlendingastofnunar, alþjóðadeildar ríkislögreglustjóra, læknis á móttökumiðstöð Útlendingastofnunar og ríkisstjórnarinnar allrar sem lætur slíkt gerast á sinni vakt. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Afkoma heimila í 5 sjávarbyggðum sem byggja á uppsjávarfiski er í hættu. Niðurstöður bergmálsmælinga rannsóknarskipsins Árna Friðrikssonar á stærð loðnustofnsins eru vonbrigði og leggur Hafrannsóknastofnun til að engar loðnuveiðar verði leyfðar í byrjun næsta árs. Þessi niðurstaða, ef við tökum mið af því sem gerist fyrr á þessu ári, þýðir að 25–30 milljarða tap í útflutningstekjum. Gildandi aflaregla byggir á því að skilja eftir 150.000 tonn af hrygningarloðnu, sem er talið með 95% líkum, fannst reyndar við Grænland en í litlu magni og of ung loðna, þannig að ekki gert ráð fyrir loðnuveiði fyrir fyrsta lagi 2021. Þessi niðurstaða er mikil vonbrigði fyrir okkur öll, sérstaklega fyrir fyrirtækin og byggðirnar sem byggja afkomu sína á stórum hluta á uppsjávarveiðum. Tekjutap 5 sveitarfélaga vegna loðnubrests á þessu ári er áætlaður um 500 milljónir og lækkar landsframleiðslu 0,6%. Talið er að loðnubresturinn hafi áhrif á tæplega 300 heimili í Vestmannaeyjum. Þetta er stóru vandamáli sem þessi þjóð stendur frammi fyrir. Tekjumissir þjóðarbúsins og ég hef áhyggjur af því. En það er ekki svo að það séu allar fréttir slæmar, því í morgun bárust fréttir af því að nýtt flugfélag væri að hefja áætlun frá Íslandi og ég vil bara segja eins og er sem Suðurnesjamaður og hlakka til að 6 nýjar vélar komi í flotann, að ég vona svo sannarlega að það flugfélag fái fljúgandi start. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti. Eitt af þeim fyrirtækjum sem fyrir nokkrum árum síðan var hrifsað undan frammi stjórnmálamanna, Landsbanki Íslands h.f. Það þótti á sínum tíma mjög góð latína að kippa ýmsum fyrirtækjum armslengd, eins og það hét, frá stjórnmálunum. Síðan að Landsbankinn h.f.
tók til starfa hefur starfsemi hans verið með ýmsum hætti og það má meðal annars lesa í skýrslu Ríkisendurskoðunar þar sem farið yfir sölu Landsbankans á eignum ýmsum sem að ríkissjóður átti og fór mjög hrapallega. Upp úr árið 2013 þá vaknaði mikill áhugi hjá Landsbankanum að byggja höfuðstöðvar nýjar á dýrustu lóð á Íslandi. Það var reyndar slegið á frest eftir nokkuð uppnám sem varð meðal annars hér í þessu sal. En nú eru menn ekkert að vanbúnaði og þeir eru búnir að grafa helviti mikla holu, ásakið, herra forseti, hér við höfnina, dýrustu lóð sem til á Íslandi og vilja þar byggja höfuðstöðvar sem eru vel við vöxt og kosta kringum 8 milljarða króna. Þetta er náttúrulega hrein fásinna, herra forseti, og það hlýtur að koma til að héðan komi ákveðin tillaga til fjármálaráðherra sem er handhafi þessa hlutabréfs að holan við höfnina verði seld í því ástandi sem hún nú er og í stað þess verði reistar nýjar höfuðstöðvar og ég vil leyfa mér að stinga upp á Breiðholti fyrir nýjar höfuðstöðvar Landsbankans. Þar er gott hverfi og stórt, liggur vel við öllum samgöngum og prýðis nærvera að vera þar. Þannig í stuttu máli seljum holuna við höfnina, flytjum bankann í Breiðholtið. Forseta þykir vænt að tala sér vel Breiðholtið. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Hjálmar Bogi Hafliðason. Hæstv. forseti, það merkilegur áfangi að ná 100 ára aldri en árið 1926 var Kallakór Reykjavíkur stofnaður, fyrsta útvarpsstöðin HF útvarp og voru reglubundnar útsendingar og Ingvar Gíslason, fyrrverandi þingmaður Framsóknarflokksins og ráðherra, fæddist þetta sama ár. Fyrsta sjóklæðagerðin var stofnuð á Suðureyri til að framleiða föt fyrir sjómenn enda kalt og hvasst á miðunum. Það fyrirtæki ber nú nafnið 66 gráður norður. En ár eftir ár hefur Landhelgisgæslan mælst sú stofnun sem að þjóðin ber hvað mest traust til. Verkefni Gæslunnar eru ansi mörg í lofti, láði og legi og munu aðeins aukast í framtíðinni með aukinni umferð á norðurhveli jarðar. Við leitum til Gæslunnar á raunastundu og eigum að vera stolt af þeirri starfsemi sem þar fer fram. En árið 2026 mun Landhelgisgæslan fagna 100 ára afmæli. Við höfum að nota tímamót til að efla okkur og styrkja. Skip Gæslunnar eru mikilvæg björgunar- og mengunarvarnartæki. Varðskipið Ægir var smíðað árið 1968 og kominn til ára sinna sannarlega. Smíði á varðskipinu Þór hófst árið 2007 og var hann afhentur 2011 en hann flaggskip Landhelgisgæslunnar og hefur sannað gildi sitt. Ég vil því varpa því fram hér á þessum tímamótum að árið 2026 færum við þjóðinni nýtt varðskip og stuðlum að eðlilegri endurnýjun og ræktum það hlutverk okkar sem þjóð að sinna öryggismálum sjófarenda, auðlindagæslu, fiskveiðieftirliti, löggæslu, leitar og björgun. Nýtt varðskip árið 2026. Þá næsti ræðumaður hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, það merkilegt en á sama tíma sorglegt hvernig samfélagum tekst stundum að þvæla umræðu vísindalegan samhug og jafnvel staðreyndir. Þetta gerist sérstaklega þegar vísindin stangast á við trúarkenningar sem fólki þykir vænt stjórnmálakenningar sem fólki þykir vænt eða hagfræðikenningar sem fólki þykir vænt En virðulegi forseti, það þýðir ekkert að rífast við vindinn. Veruleikinn sem hann og sama hvaða hagsmuni við höfum, sama hvernig við viljum hafa samfélagið okkar og sama hverju við trúum, þá eru fyrirséðar miklar hörmungar út allan heim vegna loftslagsbreytinga af mannavöldum. Spurningin hvað við ætlum að gera í því. Þessa dagana vinsælt að kalla eftir öllum öðrum leiðum heldur en boðum og bönnum og jafnvel þá mikið kvartað undan þeim sem í boði eru. Það eðlilega vinsæll málstaður að vera á móti boðum og bönnum, enda boð og bönn almennt í skásta falli leiðinleg ef ekki beinlínis skaðleg. Og mikil oftrú hefur ríkt á Íslandi í gegnum tíðina á boðum og bönnum að mati þess sem hér stendur. Því miður munum við þurfa slatta af hvoru tveggja, hygg ég, til þess að bregðast við þessum vanda. Þá liggur á að við forgangsröðum rétt og séum reiðubúin til að fórna. Því annars munum við ekki ná neinum árangur í þessu. Þetta verður ekki fyrsti ókeypis máltíðin í heiminum. Svo mikið víst. En það fleira sem þarf að gera sem ég bind vonir við að verði vinsælla.
en það að styðja markvisst og meðvitað og með öflugum hætti þann iðnað, þær vörur og þau vísindi sem hjálpa okkur að kljást við loftslagsbreytingar. Vísindin og hátækni hafa alltaf búið til hvort tveggja lausnir og vandamál fyrir okkur sem dýrategund almennt. Og þegar allt kemur til alls, þá voru það vísindin og ótrúlegur árangur okkar sem kom okkur í þessi vandræði til að byrja með. Og nú liggur á að við þekkjum lausnina og að hún komi úr sömu átt. Og það með vísindum og hátækni. Og það með því að nýta tæknina sem við höfum, þekkinguna, iðnaðinn og vísindasamfélagið sem við höfum til þess að berjast gegn þessari vá einnig. En ekki þannig að við lítum einungis á hana sem hluta af vandanum, heldur þvert á móti að við lítum til hennar fyrir lausnirnar. Þá tekur til máls 87. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, á hverju ári kemur út í lífið, og ég vildi geta sagt atvinnulífið, hópur ungmenna með skerta starfsgetu. Þau koma full tilhlökkunar úr námi á starfsbrautum þar sem víða unnið frábært starf og þau hafa farið í starfsþjálfun til undirbúnings. Þau vita hvað þau geta og hvað þau geta ekki. Allt þetta til þess að hlaupa beint á vegg sem ekki gefur undan. Hér fyrir rétt ári síðan áttu sér stað í þingsal umræður hvað hægt að gera til þess, hvað stjórnvöld geta gert til þess að standa undir væntingum þessa hóps og standa undir kröfum og þörfum samfélagsins. Tryggja að úrræði og atvinnutæki fyrir þennan hóp séu til staðar. Ráðherra félagsmála, hæstvirtur, var hér í þessum umræðum og fékk spurningar. Hvað hyggst ráðherra gera til að búa til hvata fyrir fyrirtæki og opinberar stofnanir? Mun ráðherra beita sér fyrir því að áætlunin verði gerð hið fyrsta fyrir þennan hóp? Kanna hversu kostnaðarsamt það fyrir samfélagið að bregðast ekki við? Og svo framvegis. Þeir fjölmörgu sem tóku þátt í umræðunni voru sammála tvennt. Það þarf hvata og það þarf aðgerðir frekar en orð. Í kjölfarið, sama mánuð, var stofnaður verkefnahópur á vegum menntamálaráðuneytisins til þess að vinna tillögur. Það átti að bregðast hratt við. Hópurinn skilaði tillögum sínum snemma í vor og til þeirra hefur síðan ekkert spurst. Og ég velti fyrir mér hvort þrátt fyrir öll fögru orðin, þessar umræður sem hafa átt sér hér stað, þrátt fyrir þá staðreynd að við vitum hversu kostnaðarsamt þetta er fyrir samfélagið, til viðbótar við þann sársauka sem þetta veldur þeim einstaklingum sem ræðir, hvort að þetta sé enn eitt dæmi orð frekar en aðgerðir. Ég lýsi eftir tillögum þessara nefndar og ég lýsi eftir staðfestingu ráðherra menntamála og ráðherra félagsmála að þau ætli að láta aðgerðir fylgja orðum. Þá tekur til máls 87. þingmaður Norðausturkjördæmis, Njáll Trausti Friðbertsson. Herra forseti, varaflugvellir og Reykjavíkurflugvöllur. Ég vil benda enn og aftur á mikilvægi þess að varaflugvellir hér á landi séu ávallt til staðar þegar þörf er á. Ítrekað hafa komið upp tilvik á Keflavíkurflugvelli sem kalla á það að vélar þurfi að leita á varaflugvelli til lendingar. Eitt slíkt tilvik var fyrir rúmri viku eða 28. október síðastliðinn, þegar Boeing 757 vél Icelandair komst í hann krappan á Keflavíkurflugvelli þegar brautin lokaðist fyrir lendingu en aðflug var hafið. Vélin hafði ekki nægt eldsneyti til að nýta varaflugvöllinn á Akureyri en hefði mögulega getað lent í Reykjavík ef það hefði verið reyndur flugumferðarstjóri í turninum til að meta aðstæður og leiðbeina. Svo var hins vegar ekki, því Isavia ákvað spara og mannar ekki turninn í Reykjavík með flugumferðarstjóra á þeim tíma sem vélarnar eru að koma inn frá Bandaríkjunum á morgnana. Það er mjög brýnt að tryggja að reyndur flugumferðarstjóri sé til staðar í flugturninum á Reykjavíkurflugvelli frá klukkan 5 á morgnana til að mæta óvæntum aðstæðum eins og þessum sem skapast geta með skömmu fyrirvara. Slík tilvik hafa oft komið upp og munu áfram koma upp. Við þurfum að geta brugðist hratt við. Flugöryggi verður að vera í fyrirrúmi. Mál Boeing-vélarinnar frá 28. október er komið til skoðunar hjá rannsóknarnefnd samgönguslysa. Það er komið tími til að horfast í augu við það að við þurfum á öflugum varaflugvöllum að halda á Íslandi til að tryggja betur öryggi flugfarþega. Ég legg það til við samgönguráðherra tryggi að frá klukkan 5 á morgnana séu til staðar flugumferðarstjóri í flugturninum á Reykjavíkurflugvelli. Til máls tekur 87. þingmaður Norðausturkjördæmis, Guðjón S. Brjánsson.
Virðulegur forseti. Helgina var greint frá því í fjölmiðlum að fresta hafi þurft meira en 300 skurðaðgerðum á Landspítala á síðustu 12 mánuðum. Þetta er ekki óeðlilegt ef horft er til þess að Landspítali er sérhæfðasta bráðasjúkrahús landsins og bráðatilvik ganga fyrir. Þannig virka bráðasjúkrahús. Þessar frestanir þýða að einstaklingar sem þegar hafa beðið allt að 10 mánuðir, það er meðaltalsbiðtími á Landspítala, þeir þurfa að bíða enn lengur við óþægjandi skert lífsgæði og jafnvel þjáningar. Við getum gert betur, herra forseti, í þessum efnum og okkur ber að leita allra leiða. Við eigum opinberar heilbrigðisstofnanir hér í nánd við höfuðborgina sem hafa möguleika til þess að koma til liðs en hafa ekki verið nýttir sem skyldi. Það er fyrirtaksreynsla af sérhæfðum verkefnum á þessum stofnunum þótt fáar hafi fengið að lifa af í aðgerðastarfsemi eftir niðurskurð undanfarin ára. Heilbrigðisstofnunin á Akranesi er þó ein þeirra en þar er öflug sérhæfð starfsemi á skurðsviði á kvennaaðgerðir og liðskiptaaðgerðir og fleiri mjög sérhæfðar vandasamar aðgerðir. Í svari við fyrirspurn minni fyrir allnokkru kom fram hjá ráðherra að kostnaðarlega sker ein stofnun sig úr hvað varðar liðskiptaaðgerðir. Það er Akranes, varðandi kostnað á hverja aðgerð á mjöðum og hné. Kostnaðurinn var 35% hærri á Landspítala en á Akranesi og 31% hærri á sjúkrahúsinu á Akureyri en á Akranesi. Allar spár hníga í þá átt að við höfum enn ekki undan varðandi biðlistaðgerðir. Þjóðin þyngist, álagsmeiðsli og stoðkerfisvandamál eru útbreidd. Það þarf að bæta í fjármunum og það þarf líka að bæta skipulagið, styrkja sérhæfða umgjörð og tryggja samfellu. Ég hvet því ráðherra og skora raunar á hana að nýta sér þá kostnaðargreiningu sem þegar hefur farið fram varðandi liðskiptaaðgerðir. Það blasir við skynsamlegur, hagkvæmur og faglega öflugur kostur sem tryggir jafnframt góða nýtingu á innviðum í sameiginlegri eigu. Máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Forseti, heimaslátrun hefur oft valdið miklum usla og orðið þegar bændur eru að stunda heimaslátrun að útbúa kjöt fyrir fjölskyldu sína og sína nánustu og ef þeir fara eitthvað aðeins út fyrir það hafa það oft ratað á borð lögreglu. Nú er svo komið að þegar að ríkisfyrirtæki, ríkisstofnun ætlar að aðstoða bændur við að auka hér verðmætasköpun í samfélaginu, auka fjölbreytileika vörunum, auka samkeppnina við kannski afurðastöðvarnar og valmöguleikana, gera öflugri atvinnuveg, styrkja bændur sem atvinnuveg, að þá er lögreglan einnig komin í það mál. Þetta gengur ekki upp. Og þess vegna þurfum við að auka frelsi bænda til athafna. Af því að þeir hafa sýnt í gegnum tíðina mikilvægi sitt í verðmætasköpun og mikilvægi þeirra, hvernig þeir hafa tekist á hér við landgræðslu og takast á við loftslagsvandann. Þeir hafa tekið á móti ferðamönnunum okkar og tryggt það að ferðaþjónustan geti byggt upp. Öðrum orðum, þeir hafa verið að nýta eignarréttinn sinn og sínu landi til að skapa verðmæti og gæði fyrir okkur og lífsgæði. Við þurfum að halda þessu áfram en ekki að senda þá sem að sýna einhvern lit í því að reyna að bæta hér verðmætasköpun í landinu, vöruúrval og hag neytenda og val þeirra fyrir dóm. En öllu frelsi fylgir ábyrgð. Auðvitað þarf heimaslátrun og öðru slíku og nýsköpun að fylgja einhverjar lágmarksreglur og annað slíkt. Og ég treysti því atvinnuvegaráðuneytinu sem er nú hafist við það að minnka báknið, að gera það í þessu máli og tryggja bændum frelsi til athafna. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti. Í gær var kynnt skýrsla atvinnulífsins áherslur í menntamálum til framtíðar.
Í þeirri skýrslu er ýmislegt áhugavert að finna og margt sem þarf að skoða betur. Í málefnum grunnskóla var farið yfir auknar áherslur á lestur, stærðfræði, skapandi greinar og vísindi, styttingu grunnskólans 1 ár og ýmislegt fleira. Á háskólastiginu að endurskoða fjármögnunarlíkan, taka upp fjöldatakmarkanir af norrænni fyrirmynd, sameina háskóla og taka upp norrænt námsstyrkjakerfi. Einnig eru lagðar til aðgerðir á leikskólastigi, í framhaldsskóla og í framhaldsfræðslu. Ég get verið sammála þeim markmiðum skýrslunnar að þörf er á ýmsum endurbótum í menntakerfinu og það ber að taka þessar tillögur alvarlega og með opnum hug. En það eru atriði í skýrslunni sem ætti að staldra við og spyrja atvinnulífið hvað það telur tilgang menntakerfisins vera. Hér hef ég ekki við stórar breytingatillögur eins og styttingu grunnskólans eða fjöldatakmarkanir í háskóla, heldur með leyfi forseta. Bilið á milli þess sem íslenskt menntakerfi skilar og það sem íslenskt atvinnulíf þarfnast er að aukast. Sú niðurstaða bendir til þess að skoða þurfi innihald náms og með hvaða hætti einstaklingar velja sér nám. Í þessu samhengi þarf að hafa akademískt frelsi til viðmiðunar, en það er skilgreinst sem frelsi háskóla kennara, háskóla nemenda og háskólana sjálfra til að leita þekkingar hvert svo sem leitin leiðir, án óeðlilegra afskipta. Menntun er nefnilega ekki fyrir atvinnulífið. Menntun er miklu viðameira og mikilvægara fyrirbæri. Menntun er grunnstoð nútíma samfélags, ekki út af atvinnuskapandi möguleikum menntunar, heldur út af því afli sem vísindalega aðferðin er. Atvinnulífið getur nýtt afurðir menntakerfisins en það á ekki að stýrast af þörfum atvinnulífsins. Það grefur undan akademísku frelsi sem er ein helsta ástæða þess að nútíma samfélag er ekki lengur í viðjum geðþóttaákvarðana harðstjóra, heldur byggt á lýðræðislegum grunni og gildum. Verjum akademískt frelsi. Tekur til máls 83. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, biskup Íslands gerði kristinfræðikennslu í skólum að umtalsefni fyrir skömmu. Með nýjum grunnskólalögum sem tóku gildi árið 2008 var kristinfræðikennsla felld út. Það var þáverandi menntamálaráðherra Sjálfstæðisflokksins, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, hv. þingmaður, sem mælti fyrir frumvarpinu. Herra forseti, ég tel mikilvægt að kristinfræðikennsla verði aftur skyldu námsgrein í grunnskólum landsins. Kristintrú hefur verið mótandi afl í íslensku þjóðlífi í 1000 ár. Saga og menning þjóðarinnar verður vart skilin án þekkingar á kristinni trú, siðgæði og sögu kristinnar kirkju. Sérhvert þjóðfélag byggist á ákveðnum grundvallargildum. Uppeldishlutverk skólans er mikilvægt, ekki síst siðgæðisuppeldi. Skólum er ætlað að miðla slíkum gildum og í íslensku samfélagi eiga þessi gildi sér kristnar rætur. Þrátt fyrir fjölmenningu á Íslandi á að taka tillit til þess hvaða trúarbrögð hafa verið ráðandi í mótun okkar menningar og samfélags. Það eru menningarleg og samfélagsleg rök fyrir því að gera kristinfræði að skyldu námsgrein á ný. Eðlilegt er að verja mestum tíma í fræðslu þau trúarbrögð sem eru ríkjandi í samfélaginu, það er kristni. Fræðsla önnur trúarbrögð er einnig nauðsynleg svo hægt sé að byggja brýr milli annarra trúarbragða, stuðla að virðingu og skilningi. Mannréttindadómstóll Evrópu segir að ef tiltekin trú skipi stóran sess í sögu og hefð lands, þá standi ekkert í vegi fyrir því að byggja skólastarf á gildum þeim sem felast í trúnni. Í flestum Norðurlöndum er kristinfræðikennsla skilgreind sem hluti af almennri menntun. Grunnskólar í Danmörku byggja trúarbragðakennslu á kenningum dönsku þjóðkirkjunnar, siðfræði, biblíusögum og sögu kristninnar. Í Noregi segir að skólinn skuli byggja á grunngildum hins kristna arfs. Herra forseti, stjórnvöld eiga að standa vörð trúar- og menningarþátt íslensku þjóðarinnar. Til máls tekur 5. þingmaður Suðurkjördæmis Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, matvælastefna er mikilvæg í íslensku samfélagi og hún er núna í vinnslu í fyrsta sinn. Og þar eru lykilatriði eins og fjölbreytni fæðunar, loftslagsmálin, fæðuöryggi og aukinn útflutningur, það er að segja ný tegund af orkufrekum iðnaði á Íslandi sem mikið má vænta af. Hann mun snúast til dæmis fiskeldi og ylrækt og þar með talið fiskeldi á landi og jarðvarminn og ylræktin verða í einu af helstu aðalhlutverkum í þessu öllu saman því að í henni felast miklir möguleikar. Ég get nefnt þörungaræktun og framleiðsla ýmiss konar sérfræði og sjó,
eldi kulvísra og kulsælla fisktegunda, grænmetisframleiðslu og einnig ávexti, samanber forsíðu Fréttablaðsins í dag. Herra forseti, menntun í ylrækt er þá undirstaða alls þessa. Og þar með Garðyrkjuskólinn í Ölfusi, hann verður í aðalhlutverki. Hann hefur lent í ýmiss konar erfiðleikum undanfarið, ég ætla ekki að rekja þá, en leið unnið vel, það hefur unnið vel á þeim bæ, þrátt fyrir þessa erfiðleika. Ég nefni nýja námskrá, góða samvinnu við greinina og ýmiss konar nýbreytni sem að Brydda hefur upp á í skólanum. Hann hefur ekki hlotið nægilegt viðhald, húsnæðið er orðið úrelt og það hefur reynt að berja þá bresti, en það er langt í land ennþá. Og nú er þörf á endurreisn þessa skóla og það þarf að tryggja öflugt starfsnám, en líka framhaldsnám á efra stigi og möguleika til nýsköpunar. Og sú vinna fer nú fram. Ég hvet þingmenn, ráðherra og Landbúnaðarháskóla Íslands og greinina að gera veg þessa skóla sem allra mestan og tryggja hátt menntunar og starfsstig ylræktar í landinu. Á því munum við öll hagnast. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ofbeldi birtist í mörgum myndum. Nýverið átti að vera gleðitíðindi. Krónu móti krónu var orðin 65 aura móti krónu. Fólk er borgað 100.000 krónur nokkrir mánuðir aftur í tímann. Leyfði sér eitthvað? Hugsaði með sér, nú get ég borgað skuldir. Ég get fengið hætt að fá mér bara vatn og brauð. Ég get keypt mér eitthvað almennt í matinn, einn daginn. Næstu mánaðamót eftir voru þau kippt niður á jörðina. Allt skert. Króna allt tekið. Hvers slags ofbeldi er þetta sem við erum búin að búa til? Hvernig getum við leyft okkur að koma svona fram við veikt fólk? Ekki ár, ekki mánuði, ekki vikur, heldur áratugi aftur í tímann. Okkur ber skylda til að sjá til þess að allir eigi að fá að lifa með reisn hérna á Íslandi. En ofbeldið heldur áfram. Fjórði hver starfsmaður vinnueftirlits hefur orðið fyrir einelti á vinnustað og 1 af hverjum 5 hafa orðið fyrir ofbeldi í vinnunni. Þetta var í fréttunum síðustu viku. Árlegur dagur gegn einelti og kynferðislegu ofbeldi verður haldinn á landsvísu núna 8. nóvember og er í samræmi við Sameinuðu þjóðirnar. Okkur ber að sjá til þess að stöðva allt ofbeldi í sama hvaða mynda birtist, fjárhagslegt, kynferðislegt eða ofbeldi. Okkur er ekki stætt á því að leyfa áratugum saman að stunda sama ofbeldið gagnvart fólki sem getur ekki varið sig. Og ef við getum ekki haft einu sinni vinnueftirlit sem á að sjá eftirlit það sé ekki verið að brjóta í vinnunni á fólki, að þar sé verið allt logandi í einelti og ofbeldi, þá segi ég hvernig í ósköpunum ætlum við að fara að því að stöðva þetta. Okkur ber skylda til þess og við eigum að gera nú þegar. Og þá tekur að síðustu máls og ræðismaður þingsins, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Virðulegur forseti, í umræðu þáttum helgarinnar var sett fram svo áhugaverða kenning að lykillinn að farsælu samstarfi þessarar ríkisstjórnar væri að hverjum ráðherra leyfðist að fara sínu fram í sínum málaflokki án athugasemda eða gagnrýni frá öðrum stjórnarflokkum eða öðrum þingmönnum þessa stjórnarsamstarfs. Mér þykir þetta áhugaverð kenning, en mér þykir eiginlega enn áhugaverðara að fylgjast með þessari framkvæmd eða samstarfi þessari ríkisstjórnar í framkvæmd. Því að hvað sjáum við gerast hér? Ríkisstjórn sem er ábyrg fyrir einni mestu útgjaldasprengu í ríkisfjármálunum sem enginn ber ábyrgð á. Þingmenn Sjálfstæðisflokksins gagnrýna harðlega, fara reyndar með málefnið eða ráðuneyti sem ber ábyrgð á þessum málaflokki, en greiða að sjálfsögðu atkvæði með útgjaldasprengjunni. Skortur á samkeppni og frelsi bænda sem nefnt var hér í ágætri ræðu hér áðan. Þingmenn gagnrýna. Þingmenn segja þetta ótækt, en að sjálfsögðu aðhafast ekkert og greiða atkvæði með óbreyttu ástandi hér frá degi til dags. Hér er verið að ríkisvæða heilbrigðiskerfið, þingmenn Sjálfstæðisflokksins gagnrýna þetta harðlega, en hvað gerist í atkvæðagreiðslu? Að sjálfsögðu
eru greidd atkvæði með, en auðvitað gegn háværum mótmælum í fjölmiðlum þeirra sömu og ýta á græna takkann þegar á reynir. Og hér síðast í nótt og í morgun fylgdust við með máli, í skammarlegu máli í tilfelli innflytjenda, þar sem að alla mannúð skorti í afgreiðslu þess máls, mannúð sem að þingmenn Vinstri grænna hafa svo mjög kallað eftir í innflytjendastefnu þessa lands. Og hvað gerist? Jú, þingmenn gagnrýna en aðhafast ekkert. Ég held nefnilega að ríkisstjórnarflokkarnir hafi fundið upp hina fullkomnu uppskrift að ríkisstjórnarsamstarfi, hver fer sínu fram, en enginn ber ábyrgð á gjörðum ríkisstjórnarinnar. Og það er sennilega besta fjarvistarsönnunin sem er til í þessu ríkisstjórnarsamstarfi. Umræðum störf þingsins er lokið. Hv. þingmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir, 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Óskar að ræða fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, ég kem hingað upp leið og ég vil að sjálfsögðu undirstrika málfrelsi þingmanna, en ég tók eftir því hér áðan að þingmönnum var tíðrætt eðlilega og það voru þingmenn stjórnarandstöðunnar ræddu þetta hörmulega mál í nótt og í morgun þar sem albanskri konu komin 9 mánuði á leið var vísað úr landi. Ómennskt kerfi sem var að störfum. Ekki einn þingmaður frá stjórnarmeirihlutanum ræddi þetta mál og ég velti því fyrir mér að því að ég og hæstv. Forseti við erum nú kannski sæmilega þingreynd og forseti mun meira heldur en ég, en ég man þá tíð að þingið var mun meira að ræða þau mál sem að brunnu á okkur hverju sinni, en ekki það að ræða einhver mál 3 vikum eftir að þau voru búin að gerast. Þannig ég vil beina því til forseta hæstvirts að athuga það hvernig hægt er að breyta og bæta sérstakar umræður sem áður voru kallaðar utandagskrár umræður, því þetta er dæmi mál sem er svo verðugt að ræða við hæstvirtan dómsmálaráðherra, ekki bara í óundirbúnum fyrirspurnum sem hafa alltaf verið, heldur að við fáum hér þingið tækifæri til þess að fara djúpt og vel yfir svona mál eins og þetta hörmungamál var í morgun. Það brennur á okkur núna og þá tel ég að þingið eigi að hafa tæki til þess að leyfa okkur að tjá og ræða þessi mál hér innandyra. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson, vill ræða fundarstjórn forseta. Herra forseti, ég tek undir með hv. þingmanni að það er auðvitað mjög sérstakt. Það komi engin stjórnarliði hér upp og ræði þessa alvarlegu hluti sem áttu sér stað í nótt og að við þurfum að finna flöt á því að það sé hægt að ræða þá. En við séum ekki útilokuð frá því vegna þess að það séu nefndadagar eða eitthvað annað. Ég minni á að eftir slit stjórnarinnar 2016 þá gerðu formenn flokkanna sérstakt samkomulag sín á milli sem lá til grundvallar þegar að lausn fannst að það yrði strax farið í það að breyta þessum útlendingalögum á þann veg að það yrði sérstaklega hugað að börnum, ungum konum og fólki í viðkvæmri stöðu. Það hefur verið þverbrotið og þegar ég kallaði eftir því að fá þetta samkomulag sem formennirnir gera með sér og skrifa undir, þá var svarið úr forsætisráðinu: það er enginn sem hirðir að geyma það. Til hvers erum við að gera samninga, herra forseti? Forseti telur þetta nú orðna efnisumræðu alveg sérstakt mál og vegna þess að hér er rætt liðin störf þingsins þá minnir forseta á að þar eiga þingmenn þess kost að óska eftir því að beina máli sínu til annars þingmanns og fá svör frá honum. Og það hefðu menn getað í þessu tilviki ef þeir hefðu viljað til dæmis eiga orðastað við forystumenn stjórnarflokkanna í viðkomandi þingnefnd, en að öðru leyti er það í valdi hvers og eins þingmanns að taka upp það sem honum stendur hjarta næst undir þessum lið. Auk þess geta menn forseti er þá að leyfa sér að fara yfir þá möguleika sem þingmenn hafi í þeim efnum. Til dæmis ef að forseti fær hljóð, forseti ætlar ekki að venja menn á það að geta gripið fram í fyrir sér hér þegar hann er að tala af sinni hálfu. Svo langt verður ekki gengið. Forseti er að benda á það að þingmenn geta einmitt undir þessum dagskrárlið óskað eftir því að beina máli sínu til tiltekins þingmanns og að hann verði til svara og þá er hann settur á mælendaskrá. Svo er að sjálfsögðu hægt að óska hvenær sem er eftir sérstakri umræðu og ef það er sérstaklega brýnt og mikilvægt mál er reynt að greiða fyrir því að sú umræða komist að sem fyrst.
Þannig að í sjálfu sér skortir ekki úrræði og tækifæri innan ramma þingskapa til að taka upp brýn mál. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Helga Vala Helgadóttir, ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, já, ég er komin hingað upp til þess að ræða einmitt fundarstjórn forseta, af því það er farið að bera svolítið mikið á því, herra forseti, að forseti finni sig knúinn til þess að standa upp og setja ofan í við þingmenn sem að nýta hér sitt málfrelsi úr pontu Alþingis þegar að forseta finnst umræðan eitthvað óþægileg og maður hefur ítrekað fundið fyrir því hér á undanförnum mánuðum að það er sérstaklega fimleitt þegar ákveðnir þingmenn, sérstaklega í stjórnarandstöðu, leyfa sér að tjá sig og sínar skoðanir hér, að þá er einhvern veginn komið og sett ofan í við þingmenn. Og ég verð bara að mótmæla þessu af því að þingmenn allir, hvort sem er í stjórn eða stjórnarandstöðu, eiga að hafa hér fullt tjáningarfrelsi og það er réttur þingmanna að fá að tjá sig hér án þess að forseti Alþingis setji ofan í við þingmenn að ræðu loknum. Forseti leiðir hjá sér dylgjur að hann sé hlutdrægur í störfum. Tekið fyrir 3. dagskrármálið. Innheimt var hv. þingmaður Logi Einarsson búinn að biðja aftur um orðið fundarstjórn forseta. Þá fær hann það sjálfsögðu. Hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis tekur til máls. Herra forseti, ég biðst afsökunar á að hafa gripið fram í, það á ég auðvitað ekki að gera. En stundum geta menn ekki stillt sig, sérstaklega þegar forseti er að túlka í rauninni mitt innihald á þann veg að ég sé ekki að tala um störf þingsins, heldur komin í efnisumræðu málsins. Ég held að það væri kannski bara ágætt ef að hæstv. forseti þingsins myndi bara beita sér þá fyrir því og kalla eftir því hvort að það sé rétt sem að sá sem hér stendur hélt fram að það hefði verið gerður samningur milli formanna flokkanna um þetta atriði. Það hlýtur að vera hlutverk forseta að hann sé milliliður í því. Ég trúi ekki öðru. Annars þá hafa menn nú brugðið út á dagskrá af minna tilefni þessu og ég held að það færi bara vel á því ef að herra forseti myndi reyna að koma á sérstakri umræðu um þessi mál vegna þess að þau eru svo sannarlega þess virði. Hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður K. Gunnarsdóttir, tekur til máls um fundarstjórn forseta öðru sinni. Herra forseti, mér er svolítið hugleikið að ekki bara eingöngu út á þessu hörmulega máli að þingið geti sýnt það að við erum að ræða hér málefni líðandi stundar en ekki stundar sem var fyrir 2, 3, 4 vikum af því við erum í dag að senda inn beiðni um sérstaka umræðu og með tiltekið efni og svo býður þetta og býður þegar þar til að ráðherrum þóknast að koma hingað í þingið og ræða tiltekið málefni. Mér hugnast ekki þessi þróun. Þannig að við í Viðreisn og ætlum að senda núna strax beiðni það að fá sérstaka umræðu á morgun við hæstv. Dómsmálaráðherra nákvæmlega málefni innflytjenda, málefni albönsku konunnar vanfæru konunnar sem komið 9 mánaða leið og var vísað úr landi. Og þetta er auðvitað allt eins og við vitum í boði ríkisstjórnar Vinstri grænna. En mér er hér undir þessum dagskrárlið sérstaklega umhugað um það að við fáum hér tækifæri í þinginu til þess að eiga orðastað í gegnum sérstaka umræðu oftar við hæstv. ráðherra þessi mál sem að brenna á fólkinu okkar, brenna á fólkinu sem býr hér á landi og sem vill fá að vera hér á Íslandi. Forseti leyfir sér að upplýsa og vonar að því verði nú ekki illa tekið að hæstv. Dómsmálaráðherra verður til svara í óundirbúnum fyrirspurnum á morgun. Til máls tekur hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson og ræðir fundarstjórn forseta. Virðulegi forseti, mér langaði bara í kjölfar þessarar umræðu sem hefur átt sér stað hérna milli hv. þingmanna og hæstv. forseta að nefna það sem að mér hefur þótt vera vandamál í málaflokknum útlendingar almennt og það er nákvæmlega hvernig eigi að ræða þessi mál að þeirri dýpt sem þau þurfa þannig að við getum komið áfram þannig að það sé hægt að uppfylla það sem við teljum okkur alltaf trú hér að við séum að gera, að útlendingalögin okkar séu mannúðleg og að kerfið okkar sé mannúðlegt. Því að ef maður spyr Útlendingastofnun þá er bent á kærunefnd útlendingamála og þá er bent á dómstóla, þá er bent á löggjafarsamkundur og bent hingað og bent þangað og einhvern veginn hvergi virðist vera vettvangur þar sem er hægt að ræða þessi mál og nákvæmlega þessa spurninguna. Það er mannúðina sjálfa, hvar hún eigi heima. Og mér langar að taka undir það, mér finnst
þrátt fyrir ágæta leiðsögn virðulegs forseta, vantar vettvang þar sem að þingmenn geta fyrir opnum tjöldum og heiðarlega sín á milli rætt þennan málaflokk. Ég finn hann ekki, tel hann ekki vera allsherjar- og menntamálanefnd hv. Mér ekki finnst það fyrir þingsalur hingað til. Þannig að ég bara rétti virðulegum forseta þetta vandamál og tek undir, þetta vandamál. Við þurfum einhvern stað til þess að ræða þessi mál af ykkur alveg. Forseti heyrir hvað hv. þingmaður segir en hefur nú sýnst þingmenn vera úrræðagóðir að koma sínum áherslum að. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, ræðir fundarstjórn forseta. Herra forseti, í tilefni af orðum hv. þingmanns Þorgerðar Katrínar Gunnarsdóttur sérstaka umræðu þetta mál sem óskað verður eftir og vonandi kemst á dagskrá sem fyrst, þá vil ég nefna það að þessi umræða þarf í rauninni að eiga sér stað við tvo ráðherra, hvort tveggja dómsmálaráðherra hæstv. sem og hæstv. heilbrigðisráðherra, sem ber ábyrgð á því að vottorð heilbrigðisstarfsmanna eru skrifuð án þess að umræddir heilbrigðisstarfsmenn virðist hitta nokkurn tímann þann sjúkling sem vottorð á við. Það það sem hefur verið að gerast í málefnum þeirra sem sækja hér og leita hér eftir alþjóðlegri vernd og það algjörlega á skjön við lög heilbrigðisstarfsemi, reglugerðir útgáfu vottorða og svo framvegis. Og það auðvitað grafalvarlegt mál að það gerist. Og þá það spurningin hvort að forsætisráðherra hæstvirtur þurfi ekki að koma líka í svona umræðu sem sá ráðherra sem fer fyrir ríkisstjórninni. Þannig að það spurning hvort að hæstv. Forseta geti farið í það að finna út hvernig má koma þessu við og á mögulega öðru formi en einhverju 2 mínútna möguleikum þingmanna til þess að koma málum sínum á framfæri. Hv. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, tekur til máls og fundarstjórn forseta öðru sinni. Já, virðulegi forseti, bara til að nota hina mínútuna sem ég hef til að ræða þetta hér. Nú stungið upp á sérstakri umræðu, ég styð þá ósk aftur á móti, þá eins og ég hef ítrekað sagt við lok slíkra umræðna, þá eru þær mjög stuttar. Þingmaður fær almennt svona 2 mínútur til þess að tala. Þegar við tölum við ráðherra í óundirbúnum fyrirspurnum, þá fær maður til þess að 2 mínútur. Í störfum þingsins getur maður kallað til einhvern einn annan þingmann ef viðkomandi þingmaður hefur tíma og vilja, þá hægt að tala við þann ágæta þingmann strax á eftir sér í einmitt 2 mínútur. Og virðulegi forseti, þegar ég hugsa til þess, já, höldum sérstaka umræðu útlendingamál eða mannúð í útlendingamálum, þá sé ég ekki fyrir mér að sérstaka umræða dugi. Ég sé ekki fyrir mér að 2 mínútur duga. Ég sé ekki fyrir mér að störf þingsins dugi. Ég sé ekki fyrir mér að undirbúna fyrirspurnir dugi. Ég sé ekki fyrir mér að nefndastörf dugi. Virðulegi forseti, mér finnst bara vanta almennt meiri tíma og meiri virðingu fyrir nauðsyn þess að hér sé gefinn tími fyrir almennar umræður gang mála, ekki bara þingmálin sem við erum að afgreiða hverju sinni, sem við reynum að skópla út eins hratt og við getum, og ekki bara einhverjum 2 mínútna formum hér og þar, heldur taka alvöru djúpa umræðu yfir hálfan dag eða svo einhver málefni. Það fjarstæðukennd hugmynd þegar ég hugsa til reynslu minnar hér á Alþingi, virðulegi forseti, og það það sem ég kvart undan. Þá forseti ekki veitt ég athygli að fleiri hafi beðið orðið, þannig að tekið fyrir 3. dagskrármálið. Innheimta opinberra skatta og gjalda, stjórnarfrumvarp 314. mál á þingskjali 355. Fyrsta umræða, til máls tekur hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Já, það eftir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga innheimtu opinberra skatta og gjalda. Með þessu frumvarpi ætlunin að tryggja sem best réttaröryggi gjaldenda gagnvart ríkissjóði þegar kemur að. Forseti vekur athygli á því að hann taldi sig vera að gefa hæstv. fjármálaráðherra orðið til að ræða annað dagskrármálið, það sé stimpilgjöld, en má svo sem einu gilda, þannig að vill hæstv. ráðherra endurskoða það og. Nei, það í góðu lagi að taka fyrst dagskrármál 3 og svo 2, ef það getur fengið að vera í framhaldinu. Þá segjum við það bara að nú verði mælt fyrir 3. dagskrármálinu. Takk fyrir. Já, hér það að ræða að ætlunin að tryggja sem best réttaröryggi gjaldenda gagnvart ríkissjóði þegar kemur að innheimtu opinberra gjalda og skatta og lögfesta gildandi framkvæmd. Þá felur frumvarpið í sér nokkrar breytingar á gildandi framkvæmd sem talið að verði til bóta og auki jafnræði gjaldenda. Það má segja að efnisatriði frumvarpsins séu að nokkru leyti sótt til nágrannalanda okkar
og þangað séu sóttar efnislega sumar fyrirmyndir að efnisgreinum. Þetta frumvarp hefur að geyma heildstæðar reglur sem áður voru á víð og dreif í hinum ýmsu lagabálkum og verklagsreglum. Gildissvið frumvarpsins nær til innheimtu á sköttum, gjöldum og sektum ásamt vöxtum, álagi og öðrum þeim kostnaði sem lagður er á af stjórnvöldum og innheimtumönnum ríkissjóðs er falið að innheimta. Gildissviðið nær jafnframt til innheimtu erlendra skatta, gjalda og sekta sem innheimtumanni ríkissjóðs er falið að innheimta samkvæmt milliríkjasamningum. Þá tekur frumvarpið einnig til endurgreiðslna stjórnvalda vegna oftekinna skatta eða oftekinna gjalda og sekta sem lagðar eru á af stjórnvöldum og lagt til að lög númer 29/1995 sama efni falli niður. Lögin gilda þó ekki sektir sem innheimtar eru á grundvelli laga um fullnustu refsinga eða með vísan til þeirra. Sérákvæði annarra laga skatta, gjöld og sektir sem mæla fyrir á annan veg ganga framar ákvæðum laga þessara. Þetta frumvarp mun ekki hafa áhrif á afkomu ríkissjóðs verði það óbreytt að lögum. Undantekningin er varðandi endurgreiðslu ofgreiddra gjalda þar sem skilyrði til greiðslu dráttarvaxta við endurgreiðslur eru að nokkru þrengd með lögunum frá núgildandi lögum um endurgreiðslu ofgreiddra gjalda nr. 29/1995. Markmiðið er að tryggja jafnræði gjaldenda og að þeir verði eins settir óháð því hvaða sérþekkingu eða sérfræðiaðstoð þeir búa yfir eða njóta. Það getur haft jákvæð áhrif á afkomu ríkissjóðs verði frumvarpið að lögum vegna þessa. Þarna er í raun og veru það að ræða að þeir sem hafa notið aðstoðar sérfræðinga, lögmanna, annarra sérfræðinga við getum sagt kannski bókhaldi eða lagalegum atriðum, þeir hafa með því að senda ríkissjóði bréf stofnað til upphafsdags dráttarvaxtakröfu en það er mikill minnihluti mála sem að þannig háttar til og mikill meirihluti þá sem að við endurgreiðslu reiknast ekki dráttarvextir á. En með því að gera þá breytingu sem hér er lagt til að þá má segja að það misræmi sem að í þessu felst í framkvæmdinni verði úr sögunni. En það er ekki við því að búast að það hafi mikil áhrif á afkomu ríkissjóðs eins og ég hef hér rakið, enda eru málin tiltölulega fá. Þar sem dráttarvextir hafa reiknast á þessum forsendum. Það er talið að heildarlög um innheimtu opinberra gjalda og skatta hafi samfélagslegan ávinning í för með sér og verði bæði til þess að auka gæði stjórnsýslunnar og verði til hagsbóta fyrir gjaldendur þar sem reglur verður að finna málefnið á einum stað, reglur sem áður voru jafnvel ekki birtar en fólust í verklagsreglum. Þetta frumvarp er samið í fjármála- og efnahagsráðuneytinu í góðri samvinnu við innheimtu og skrársvið ríkisskattstjóra og að höfðu samráði við Persónuvernd, Fjársýslu ríkisins og skattrannsóknarstjóra og þess má geta að drög að frumvarpinu voru í tvígang lögð fram á samráðsgátt stjórnvalda. Virðulegi forseti, ég legg til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Þá veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir hans framsögu og hér er að sjálfsögðu mikilvægt frumvarp að ræða og svona verið að samræma hlutina og eins og segir hér í tilefni og nauðsyn lagasetningarinnar að þá séu reglur um innheimtu opinberra gjalda og skatta víð og dreif í hinum ýmsu lagabálkum og eðlilegt að það sé tekið til í þeim efnum og ég fagna því. En það segir hér líka að helsta markmiðið með gerð frumvarpsins er að tryggja sem best réttaröryggi gjaldenda gagnvart ríkissjóði þegar kemur að innheimtu opinberra skatta og gjalda og lögfesta gildandi framkvæmd. Þá felur frumvarpið í sér nokkrar breytingar á gildandi framkvæmd sem talið er að verði til bóta og auki jafnræði gjaldenda. Og ég vil staldra sérstaklega við þetta það sem að segir hér verði til bóta.
Nú er það svo, hæstv. Ráðherra, að í fjárlagafrumvarpinu fyrir næsta ár, 2020, er verið að afskrifa skatta, þegar álagða skatta á einstaklinga og fyrirtæki upp á 17 milljarða króna. Þetta er verulega há upphæð og mætti nýta hana til hinna ýmsu brýnnu samfélagsverkefna. Þannig að ég vil spyrja hæstv. Ráðherra að því hvort að með þessu frumvarpi megi vænta þess að hér sé verið að gera bragarbót á því að innheimta skatta og gjöld til ríkisins og við sjáum ekki og horfum ekki upp á svo miklar afskriftir sem greinilega birtast okkur í þessu fjárlagafrumvarpi sem nú er hér til umræðu í þinginu. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra andsvari. Já, virðulegi forseti, við erum með sérstaka vinnu í gangi núna sem ég er að setja á stað þar sem við reynum að glöggva okkur betur á því hvar er að falla svona milli stafs og hurðar skatttekjur sem við gætum mögulega verið að innheimta með betra skipulagi á innheimtusviðinu. Það má segja að við höfum gert margar tilraunir til þess að ná utan um umfang slíkra mála á undanförnum árum út frá ólíkum sjónarhornum en afskriftir skattkrafna eru auðvitað miklu meira heldur en bara að segja sögu árangur innheimtuaðgerða, heldur eru afskriftir líka svona spegilmynd af ákveðnu ástandi í efnahagsmálum og við því að búast að afskriftir opinberra krafna séu óhjákvæmilegur hluti heildarálagningar og innheimtukerfisins, mætti segja. En ég tek undir með hv. þingmanni að við ættum að fylgjast vel með þessum lið og gæta að því hvernig hann er að þróast frá einum tíma til annars. Ég myndi ætla, án þess að hafa skoðað það sérstaklega mjög nýlega, að þá myndi dragast upp sú mynd af fortíðinni að eftir því sem að efnahagsaðstæður í landinu hafa verið betri þá hafi afskriftir verið minni og eftir því sem að þeir hafi versnað þá hafi álögð opinber gjöld innheimst ver og endað í afskriftum. En þannig er í þessu frumvarpi að við erum að kynna til sögunnar nýmæli afskriftir krafna í 16. grein þar sem er verið að búa til ákveðna undantekningarreglu svona af því sem ég myndi vilja kalla praktískum ástæðum og lögfesta ákveðið viðmið fyrir stjórnkerfið til þess að hafa til hliðsjónar og horft til tiltekinna krafna og miðað við 10 ára tímabil, þar að segja þegar krafa stofndagur kröfunnar er orðin 10 ára. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra svarið og ég fagna því að sjálfsögðu að þetta er í huga ráðherra hæstv. náttúrulega áhyggjuefni að svo háar skattkröfur þurfi að afskrifa og vona svo sannarlega að það verði unnin bragarbót á því og vonandi er þetta frumvarp svona eitt skref í þá átt og auk þess fagna ég því að þetta sé skoðað sérstaklega með afskriftirnar og ég held að sé mikilvægt að fara svolítið vel ofan í það hvað veldur því að það er verið að afskrifa svo mikla peninga sem að ríkissjóður gæti nýtt eins og ég sagði hér áðan með margvíslegum hætti og eru ríkissjóði mikilvægir. Er þetta til dæmis lítur þetta sérstaklega fyrirtækjum eða einstaklingum? Það væri fróðlegt að fá svona hlutfallið þar á milli og réttilega nefndi hér ráðherra að þetta lítur svolítið að líka efnahagsástandinu hverju sinni en þetta er ákveðin svona meinsemd, ef ég má orða það þannig, að þurfi að fara þessa leið, að þurfi að afskrifa þegar ákvarðaðar kröfur, þar að segja, það eru þarna úti einstaklingar og fyrirtæki sem þeim bar að greiða þegar ákvarðaðar
skatta og gjöld og þurftu ekki að greiða það einhverju hluta vegna. Þess vegna held ég að við verðum að fara svona ofan í hlutina þannig að það sé þá hægt að vinna bug á þessu með til dæmis bara einnig leiðbeinandi aðgerðum og bættri innheimtu, því að bætt innheimta hlýtur að vera hluti af þessum leiðum til þess að draga úr þessum afskriftum sem eru því miður allt of miklar. Nú svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, hér vekur hv. þingmaður athygli á mikilvægum þætti skattaframkvæmdarinnar. Þetta eru atriði sem snúa að álagningu og innheimtu og síðan þá á endanum afdrifum slíkra mála, og afskriftirnar eru, eins og ég sagði áður, óhjákvæmilegur fylgifiskur þess að vera með kerfi af þessum toga. Það er að segja, ég held við verðum að horfast í augu við það að í mörgum tilvikum innheimtast kröfur einfaldlega ekki og eru þar af leiðandi afskrifaðar. Nefni sem dæmi hér gjaldþrota lögaðila. En í 16. gr. er verið að horfa til einstaklinga og það er verið að færa í lög það nýmæli að sem sagt, skrifa út skilyrði þess að einstaklingar geti fengið endanlega afskrifaða skattkröfu ásamt með dráttarvöxtum ef að öll skilyrðin sem þar eru tínd til eru uppfyllt. Og ég hygg að það sé það er ekki fjarri lagi að segja að það sé ákveðið ákall frá framkvæmdaaðilum í skattkerfinu að fá lögfesta heimildina til slíkrar meðferðar, vegna þess að ég held að sé okkur öllum ljóst að við tilteknar aðstæður, þegar að liðinn er þetta langur tími og fólk hefur að öðru leyti sýnt viðleitni til þess að standa í skilum, hérna er verið að horfa til þess að 10 ára viðmiðs, að þá geti verið skynsamlegra að þeir sem að bera ábyrgð á innheimtu framkvæmdum hafi skjól í einhverjum lagareglum en séu ekki að byggja niðurstöðu í málum kannski á óskrifuðum verklagsreglum eða eftir atvikum einhverju tilfinningu fyrir því sem kann að þykja sanngjarnt varðandi frekari innheimtuaðgerðir. Að þessu leytinu til þá held ég að greinin sé mjög til bóta til þess að skýra stöðuna. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, í 7. grein frumvarpsins segir, með leyfi forseta, hafi skattar og gjöld ekki verið greiddir á eindaga skal greiða dráttarvexti af þeirri fjárhæð sem gjaldfallin frá gjalda. Þetta er dráttarvexti álag og kostnað sem fellur á skattgreiðendur. En í 8. grein endurgreiðslu ofgreidds fjár eða oftekins fjár segir, með leyfi forseta, vextir skulu þó ekki greiddir ef endurgreiðsla fer fram innan 30 daga frá því að fé var oftekið. Það er að segja að ríkið fær greitt frá því að greiða vexti í 30 daga en skattgreiðendur ekki. Mig langar til þess að spyrja hæstv. ráðherra hvort að þetta þykir sanngjarnt. Er þetta eðlilegt? Er einhver sérstök ástæða fyrir því að þetta geti ekki verið á jafnræðisgrunni að annaðhvort bæði skattgreiðendur og ríkið fái 30 daga greið eða að hvorugur aðilinn fái 30 daga greið? Svarar ansvari hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, það er rétt hjá hv. þingmanni að allt sem að fellur til innan 30 daga tímabilsins helst samkvæmt lagagreininni vera eða frumvarpsgreininni vera endurgreiðsla sem á sér stað innan hæfilegs frests. Hérna held ég að við séum í raun og veru að bara horfa til þess hvað stjórnkerfið telur raunhæft að vera snart í snúningum við að leiðrétta álagningu og framkvæma endurgreiðslu. En það segir síðan í 8. greininni í hvaða tilvikum skuli greiða gjaldanda dráttarvexti og þannig gert ráð fyrir því
að þegar lengri tími liðinn heldur en þessi 30 daga frestur að þá geti komið til vaxta eftir atvikum dráttarvaxta greiðslna. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, já, mér hefði þótt einlega betra að nálgast þetta hinum einn frá og segja þá að vextir á skattgreiðendur fari þá að telja við eindaga frekar en gjalddaga, að það sé þá allavega miðað við það kerfi sem svona almennt gengur og gerist eða jafnvel að finna í lögum vexti og verðtryggingu. En nú segir einnig í 7. greininni dráttarvexti, álag og kostnað, með leyfi forseta, að óheimilt að lækka eða fella niður dráttarvexti nema álag nema lög mæli fyrir á annan veg. En sömuleiðis í 8. greininni ofgreiðslu oftekins fjár segir, með leyfi forseta, að krafa endurgreiðslu samkvæmt þessum lögum fellur úr gildi fyrir fyrningu þegar 4 ár eru liðin frá því að greiðsla átti sér stað eða inneign myndaðist og þegar krafa endurgreiðslu fyrnast jafnframt áfallnir vextir. Þannig að hér að ræða annað svona skrítið ójafnvægi þar sem að það engin fyrning sem á sér stað gagnvart skattgreiðendum en að ríkið geti í ákveðnum undantekningartilvikum orðið til þess að þeirra gjaldkrafa fyrnist. Aftur spyr ég bara hvort að það sé ekki hægt að gera þetta aðeins jafnara þannig að allir aðilar komi jafnt til leiks í svona málum. Þetta náttúrulega fá mál og leiðinleg en koma yfirleitt upp vegna þess að einhver gerði einhver heiðarleg mistök og þá finnst mér alltaf að koma til móts við það. Í þeim tilfellum þar sem eru ekki heiðarleg mistök að ræða, þar sem vissuleg svik að ræða, þá þetta ekki það úrræði sem við þurfum að beita, heldur eru önnur úrræði sem að koma fyrir í þessum annars ágætu frumvarpsdrögum. Og svarar andsvari síðara sinni hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti, ég vil nú bara taka undir með hv. þingmanni þegar hann kallar eftir því að það sé þannig búið hnútana að það sé eitthvert sanngirni í þessum samskiptum milli ríkis og skattgreiðenda almennt. Og það eigi að birtast okkur í því að ríkið áskilji sér ekki með lögum rétt til þess að taka vexti eftir atvikum dráttarvexti af álögðum kröfum en ef að einstaklingar eigi inneign hjá ríkinu þá sé það vaxtalaust. Ég skil mjög vel þessa grunnhugsun og vil alls ekki gera neitt annað en að hvetja efnahags- og viðskiptanefnd til þess að skoða svona jafnvægið milli þessara þátta. En ég verð samt sem áður að benda á það að sko þegar er að ræða álagða skatta og gjöld þá skiptir gríðarlega miklu máli að það kosti ekki lítið að taka lán hjá ríkinu, að menn geti skotið sér undan því að greiða skatta og gjöld og gengi út frá því að þeir fái þarna vaxtalágt lán bara til næstu mánaða eða jafnvel ára. Og það er kannski í því samhengi sem að dráttarvaxtakrafan sett inn í lög, að hún á að verka sem mikill hvati til þess að standa samstundis í skilum og að það gangi þá jafnt yfir alla. Auðvitað má taka spegilmyndina af þessu og spyrja sig hvort að ríkið þurfi þá ekki líka að hafa hvata til þess að leggja rétta skatta á og önnur gjöld og þegar slíkt kemst upp eða þegar ljóst orðið að eitthvað hefur verið oftekið að þá kosti það ríkið að skila því ekki samstundis tilbaka. Hérna farin sú leið að segja að allt sem gerist innan 30 daga frest sé eðlilegur afgreiðslutími og ég segi að það má alveg hafa skoðanir á því sko. Þá var andsvörum lokið og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til annarrar umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Og þá tökum við fyrir annað dagskrármálið, stimpilgjald, stjórnarfrumvarp 313. mál á þingskjali 354, fyrsta umræða. Til máls tekur hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson.
Virðulegi forseti. Ég mæli hér með fyrir frumvarp til laga breytingu á lögum stimpilgjald, nr. 138/2013. Er að ræða afnám stimpilgjalds af skjölum varðandi eignayfirfærslu skipa. Í frumvarpinu er lagt til að felld verði á brott ákvæði úr lögum stimpilgjald skyldu til að greiða stimpilgjald af skjölum varða eignayfirfærslu skipa, en samkvæmt lögunum nær gjaldskyldan eingöngu yfir skip sem eru yfir 5 brúttótonnum. Núgildandi lög stimpilgjald eru töluvert frábrugðin eldri lögum sama efni, en þau lög voru flóknari og stimpilgjaldskyldan umfangsmeiri. Með tímanum voru þó gerðar breytingar í þá átt að stimpilgjaldskyldum tilvikum var fækkað, þar sem meðal annars eignayfirfærsla á loftförum, minni skipum og kaupskipum voru undanþegin stimpilgjaldi, en áfram var gert skylt að greiða stimpilgjald af skjölum sem vörðuðu eignayfirfærslu skipa yfir 5 brúttótonnum. Eftir gildistöku núgildandi laga stimpilgjald eru þessi skip einu atvinnutækin sem enn bera stimpilgjald þegar eignayfirfærsla á sér stað. En í lögskýringargögnum laganna er ekki að finna sérstakan rökstuðning fyrir þeirri ástæðu. Með vísan til sjónarmiða jafnræði atvinnugreina er talið rétt að ekki verði lengur innheimt stimpilgjald vegna skjala varða þessa eignayfirfærslu. Það má leiða því líkum að á sínum tíma hafi tekjusjónarmið ríkissjóðs ráðið för, það er að segja að þarna hafi verið að ræða tekjustofn sem menn hafi verið tregir til þess að gefa eftir, en hér er fyrir því mælt að það sé mikilvægara að jafnræði milli atvinnugreina sé tryggt og þessi breyting því lögð til. Það er hægt að halda því fram að breytingin muni bæta rekstrarumhverfi útgerða á Íslandi, leiða til sambærilegra rekstrarumhverfis eða samkeppnishæfara rekstrarumhverfis, og það verði sambærilegra við erlendar aðstæður hjá nágrannalöndum þar sem skattlagning af þessu tagi, gjaldtaka af þessu tagi er ekki í gildi. Að þessu leytinu til má segja að frumvarpið sé líklegt til þess að styðja við íslenskan sjávarútveg, og í þessu alþjóðlega samhengi þá verður ekki fram hjá því horft að íslenskur sjávarútvegur er í mikilli alþjóðlegri samkeppni. Það er ekki gert ráð fyrir því að þessi lagabreyting hafi teljandi áhrif á afkomu ríkissjóðs, heldur verði þau mjög óveruleg, og ég myndi telja að málið væri mjög til bóta, og dæmi það að ríkisstjórnin vill sýna í verki vilja sinn til þess að einfalda laga- og regluverk og skatta og gjöld fyrir atvinnustarfsemi í landinu. Að þessu sögðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar og til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Næst tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, virðulegi forseti. Mig langar að koma fram sjónarmiðum í þessari umræðu. Það voru vissulega gerðar athugasemdir við þetta mál í samráðsgáttinni þegar það lá fyrir þar, og það eru athugasemdir sem ég tel mikilvægt að verði ræddar í nefndinni sem fær þetta mál til umfjöllunar varðandi afnám stimpilgjaldsins, og þær raddir hafa komið innan úr verkalýðshreyfingunni
sem ég tel rétt að við könnum vel og samkvæmt upplýsingum þaðan hefur það komið ítrekað fyrir að þegar skipum er flaggað út eða afskráð úr íslenskri lögsögu af skipaskrá hér og skráð í öðru ríki að gengið hefur verið á réttindi íslenskra sjómanna sem á þeim skipum vinna og ástæðan sú að íslensk lög og kjarasamningar réttindi og aðbúnað gilda ekki lengur þá starfsmenn og sjálfsögðu réttindi eins og réttur til launa vegna vinnuslysa, réttindi í lífeyrissjóðum, stéttarfélögum og í félagslega kerfinu. Þau réttindi verða fyrir bí, auk þess sem sjómenn þurfa oft og á tíðum að þola mikla launalækkanir. Og þessar áhyggjur sem koma innan úr verkalýðshreyfingunni snúa að því að þetta geti aukist töluvert við afnám stimpilgjaldsins og hafi þannig gríðarlega neikvæða áhrif á íslenska sjómannastétt. Og að þetta hefur kannski verið það sem hefur hamlað því að menn hafa verið að afskrá skip, að það er þessi kostnaður sem þarna verður við stimpilgjaldið sem er 1,6% í dag. Og við getum auðvitað verið stolt af því að íslenskir sjómenn fá að njóta þeirra sjálfsögðu réttinda sem ég nefndi hérna áðan ásamt fleiri mikilvægum réttindum. Og þessi réttindi hafa ekki dottið að himnum ofan, þau hafa unnist við áralanga baráttu sjómanna fyrir bættum kjörum og mér finnst það vera lykilatriði að við förum ekki að gefa þau eftir og skoðum hvort það sé hægt að gera þetta með einhverjum þeim hætti að þetta verði ekki til þess að það verði hömlulaus útflöggun af íslenskri skipaskrá með tilheyrandi afleiðingum atvinnuóöryggis og réttindamissi fyrir þá sjómenn sem þarna eiga í hlut. Og það hefur verið mikið það eða verið þó nokkuð það að það sé verið að fara með skip til Grænlands. Og þar eru réttindin allt önnur heldur en þau sem við þekkjum hér. Og þar er krafa það að allir undirmenn séu grænlenskir og maður skilur vel það kröfu út frá grænlenskum hagsmunum. En þar eru kjarasamningar sambærilega og hér ekki til staðar og allt annað félagslegt kerfi í gangi og slysatrygging minni. Og ef þetta verður til þess að þessi heimill á að útgerðir fari í það að afskrá sig af íslenskri skipaskrá að hann hverfi, að þá erum við líka að sjá fram á að það séu fleiri sjómenn sem missi vinnu og þar með lækki skattar og útsvar af viðkomandi sjómönnum. En ég tel að þetta sé ekki einfalt mál. Vissulega má ræða jafnræði við aðrar atvinnugreinar undir þessum formerkjum, en veruleikinn sá að þetta hefur verið í raun og veru eini hemillinn sem hefur verið á því að menn hafi ekki farið á fullu í að flagga út skipum með tilheyrandi afleiðingu fyrir réttindi sjómannastéttarinnar og atvinnuóöryggi sem hefur fylgt og allt öðrum kjörum sem bjóðast eftir að búið er að afskrá skip af íslenskri skipaskrá. Ég vona bara að þetta verði skoðað vel í efnahags- og viðskiptanefnd, þessi hlið á málinu, og gestir fengnir til þess að ræða þessa stöðu og hvort hægt er að laga málið með einhverjum hætti til að koma til móts við þessi sjónarmið varðandi atvinnuöryggi og réttindi íslenskra sjómanna. En ég hef fyrirvara á þessu máli út frá þessu samhengi.
Þá veitir andsvar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson. Virðulegi forseti. Ég vil segja að ég þekki þau sjónarmið sem hér koma fram í umræðunni réttindamál sjómanna og ég tel að það sé ástæða til þess að ræða þau í nefndinni. Það er hins vegar mín skoðun að til þess að gæta að þeim réttindamálum sem hér eru undir fyrir viðkomandi stétt sjómenn, þá sé stimpilgjaldið alveg afleidd leið til þess að ná þeim markmiðum sem er verið að ræða og við hljótum að geta gert breytingu á lögum stimpilgjald þannig að útgerðin á landinu njóti sambærilegra rekstrarskilyrða og gilda bæði annars staðar en líka í öðrum atvinnugreinum á Íslandi, en á sama tíma tekið til umfjöllunar og eftir atvikum brugðist við þyki ástæða til þess vegna þeirra réttindamála sem snúa að sjómönnum sérstaklega. Annars ætti það líka að vera okkur mikið umhugsunarefni hvaða staða er í raun og veru uppi varðandi rekstrarumhverfið ef að það er raunverulega svo að stimpilgjaldið er eina hindrunin fyrir því að menn afskrái skip, færi það yfir í nýtt eignarhald og fari í útgerð í öðrum löndum með nýrri áhöfn. Það vekur í mínum huga upp ýmsar spurningar samkeppnislega stöðu og rekstrarafkomu viðkomandi útgerðaraðila sem eiga heima í annarri umræðu heldur en stimpilgjaldið. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Já, virðulegi forseti. Ég meðtek vel þau sjónarmið sem hæstv. ráðherra dregur hér fram og að þarna sé jafnræði milli atvinnugreina og stimpilgjaldið sé kannski ekki besti kosturinn til þess að sporna við því að kjör sjómanna rýrni og þeir missi hugsanlega atvinnu við þessar breytingar, að það verði auðveldara að flagga skipum af íslenskri skipaskrá til annarra landa eftir því hvað hentar hverju sinni fyrir stóru útgerðirnar. En við hefðum þá átt að skoða þetta í þessu samhengi ef það eru einhverjar aðrar leiðir til þess að mæta þessum áhyggjum varðandi atvinnuöryggi sjómanna og þeirra réttindi sem menn eru búin að hafa fyrir í gegnum tugi ára að ná fram hér á Íslandi og við eigum að vera stolt af og vera fyrirmynd annarra þjóða, að þá ætti samhliða þessu frumvarpi sem vissulega er verið að kippa kannski síðustu stein úr götu þess að það sé svona auðvelt að flagga skipum út og þar með að rýra öryggi sjómanna í atvinnu og í félagslegum réttindum. Kæmi þá eitthvað annað frumvarp frá þeim ráðherra sem hefur með vinnumarkaðsmál að gera til þess að styrkja stöðu þessara stétta? Ég hefði viljað sjá það þá tvennt spila saman og ég held að við eigum að horfa til þess að vera stolt af því að vera með mikil og góð réttindi hér hjá íslensku verkafólki, hvort það sé til sjávarútvegssveita, og við eigum aldrei að gefa afslátt á því í ljósi þess að stórútgerðin eigi að vera samkeppnishæf. Við viljum ekki fara að bera okkur saman við einhver láglaunalönd og lönd eins og Grænland sem eru að borga miklu lægri laun og eru komið miklu styttra í réttindabaráttu sjómanna heldur en við. Við eigum að vera fyrirmyndin. Andsvörum lokið og fleiri ekki hvatt til hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Og þá er næst tekið fyrir 5. dagskrármálið, Menntasjóður námsmanna, stjórnarfrumvarp, 329. mál á þingskjali 373, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir.
Virðulegi forseti. Hér verður mælt fyrir frumvarpi til laga um Menntasjóð námsmanna. Lögin eiga að leysa af hólmi gildandi lög um Lánasjóð íslenskra námsmanna, nr. 21/1992, og er frumvarpið afrakstur heildarendurskoðunar á lögum um LÍN sem lengi hefur staðið yfir. Með nýjum lögum er ætlunin að efla stuðning við námsmenn þar sem jafnræði og sanngirni eru höfð að leiðarljósi, styðja foreldra mun betur en áður hefur verið gert, hvetja til betri námsframvindu og búa til réttlátara og nútímalegra námslánakerfi. Virðulegi forseti. Frumvarp að lögum um Menntasjóð námsmanna var unnið í mennta- og menningarmálaráðuneytinu eftir tillögum starfshóps sem skipaður var fulltrúum frá forsætisráðuneytinu, mennta- og menningarmálaráðuneytinu og Seðlabanka Íslands. Sérstakt samráð var haft við námsmenn við vinnslu frumvarpsins og starfsmenn Lánasjóðs íslenskra námsmanna. Í frumvarpinu er brugðist við þeim miklu breytingum sem orðið hafa á íslensku menntakerfi, námsumhverfi og samfélaginu öllu. Komið er til móts við gagnrýni samtaka námsmanna, annarra hagsmunaaðila og Ríkisendurskoðunar á því misræmi sem útdeiling ríkisstyrks til námsmanna í formi vaxtaniðurgreiðslu og afskrifta felur í sér. Stuðningurinn við námsmenn verður sýnilegri og jafnari en raunin er í gildandi lögum um Lánasjóð íslenskra námsmanna. Í frumvarpinu er girt fyrir áhættu sem steðjar að núverandi lánasjóði samkvæmt áhættugreiningu sem gerðar hafa verið og þeirri þróun sem þar yrði að óbreyttu. Virðulegi forseti. Frumvarpið á að hvetja til betri framgangs nemenda og auka skilvirkni kerfisins, auk þess að nýting ríkisfjár verður gagnsærri. Og frumvarpið á að færa fyrirkomulag námsaðstoðar nær því sem tíðkast á Norðurlöndunum. Virðulegi forseti. 10 atriði ber hæst í frumvarpinu. Í fyrsta lagi fá lánþegar námsstyrk í formi 30% niðurfærslu af höfuðstóli námsláns ásamt verðbótum ljúki þeir prófgráðu innan tiltekins tíma. Í öðru lagi geta námsmenn fengið beina stuðning vegna framfærslu barna í stað lána og er það algjör nýbreytni og tekur mið af þeirri lýðfræðilegu þróun sem hefur verið að eiga sér stað á Íslandi. Meðlagsgreiðendur eru ekki undanskildir og þar með verður Ísland fyrst Norðurlanda til að veita námsmönnum styrk vegna meðlagsgreiðslna. Í þriðja lagi verður Menntasjóði heimilt að greiða námslán út mánaðarlega, ólíkt því sem nú er, og hefur verið baráttumál stúdenta í mjög langan tíma. Í fjórða lagi geta lánþegar valið við námslok hvort þeir endurgreiði námslán sín með verðtryggðu eða óverðtryggðu skuldabréfi og er hér að ræða algjör nýmæli og í takt við þann efnahagslega stöðugleika sem hefur verið á Íslandi og í takt við þróun þeirra kjara sem Ríkissjóður Íslands hefur verið að fá á skuldabréfamarkaði og eru þau bestu sem hafa verið í langan tíma. Í fimmta lagi verður meginreglan sú að námslán verði að fullu greidd með mánaðarlegum afborgunum. Þau skulu að fullu endurgreidd þegar lánþegi nær 65 ára aldri. Í sjötta lagi getur lánþegi valið að endurgreiða námslán sín með tekjutengdum afborgunum að því gefnu að námi ljúki í síðasta lagi á því ári sem hann verður 35 ára. Í sjöunda lagi verður námsaðstoð ríkisins, niðurfærsla á höfuðstól og stuðningur vegna barna undanþegin lögum staðgreiðslu opinberra gjalda. Í áttunda lagi falla niður ábyrgðir ábyrgðarmanna á námslánum teknum í tíð eldri laga sé lánþegi í skilum við Lánasjóð íslenskra námsmanna og ekki á vanskilaskrá. Virðulegi forseti. Þetta er mikið framfaraskref fyrir núverandi lánþega sjóðsins og algjör umbylting og eftir þessu hefur verið kallað svo á bara í mörg ár. Í níunda lagi verður Menntasjóði heimilt að veita tímabundnar ívilnanir vegna endurgreiðslu námslána hjá lánþegum búsettum og starfandi á sérstökum svæðum og vegna tiltekinna námsgreina. Og að lokum í tíunda lagi er gert ráð fyrir að afborganir námslána ásamt álagi standi að fullu undir lánveitingum sem Menntasjóðurinn veitir. Sjóðurinn verður sjálfbær.
Gert ráð fyrir að lögin öðlist gildi og komi til framkvæmda 1. júlí árið 2020. Virðulegi forseti, menntun lykillinn að framtíðinni. Á okkur hvílir sú skylda að horfa fram á við, setja okkur metnaðarfull markmið og tryggja að námsstuðningur hins opinbera stuðli að jafnrétti til náms og sé sanngjarn og að stuðningurinn sé gagnsær. Ég trúi því að með frumvarpi Menntasjóð námsmanna sé stigið mikið framfaraskref sem eigi eftir að nýtast námsmönnum vel og öllu samfélaginu okkar. Virðulegi forseti, ég vil þakka þeim fjölmörgu sem komu að endurskoðun og tóku þátt í samráði frumvarpið með því að senda okkur umsagnir sínar. Umsóknir bárust úr ýmsum áttum og sýnir það glöggt hversu samfélagslega brýnt þetta mál fyrir okkur öll. Ég vænti þess að málinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til 2. umræðu og hæstvirtrar allsherjar- og menntamálanefndar. Fjórir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrstur til að veita andsvar hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, markmið LÍN átti frá upphafi að vera að tryggja öllum sömu réttindi til menntunar. Sjóðurinn var stofnaður til að tryggja börnum, verkafólks og efnalítilla fjölskyldna aðgang að háskólamenni til jafns á við þá efnameiri. Nú sýnist mér að það sé verið að hverfa aðeins frá því. Það vissulega eitt og annað gott í frumvarpinu, til dæmis að við séum að stíga skref í átt að styrkjakerfi og að það verði greitt út mánaðarlega, en mér sýnist að það eigi að hækka vextina verulega og auka þannig áhættu ungs fólks. Ekki nóg með það, heldur verða vextirnir breytilegir og án hámarks. Auk þess ríkissjóður að minnka eigin áhættu og veltir yfir á stúdenta með því að kynna til sögunnar sérstakt álag á afföll sem verða hjá Menntasjóðnum. Og þetta auðvitað mjög sérstakt. Sjálfur greiddi ég enga vexti af mínu námslánum. Kona mín greiddi örlitla vexti, en börnin mín eiga að greiða miklu meiri vexti. Mér finnst þetta dálítið öfugsnúið þegar við höfum í rauninni á ég ekki 10 sekúndur eftir? 1 mínútu. Ég ennþá að telja niður. Nei, ég komin upp fyrir. Mig langar að spyrja ráðherra hvort að hún sé ekki í rauninni að hverfa að hluta til í öfuga átt. Þá svarar andsvari hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina og hvet hann til þess að fara mjög vandlega um málið og mig langar að nefna nokkur dæmi og hvernig við erum að hugsa þetta og hvernig stór hluti námsmanna kemur mun betur út úr þessu kerfi en gamla kerfi. Ég ætla bara að nefna eitt dæmi. Sigríður 30 og nýútskrifuð úr meistaranámi, hún býr í foreldrahúsum og með 500.000 í mánaðarlaun. Áætluð námslán á námstímanum eru 3,8 milljónir. Í núverandi kerfi skuldar hún 3,8, með niðurfærslunni 2,7. Í gamla kerfinu er hún 14 ára að borga tilbaka, í nýja kerfinu 11 ár. Það sem við erum sérstaklega að leggja áherslu á, það auðvitað barnafólk í þessu landi. Við viljum jafna kjörin og við viljum gera þetta mun gagnsærra en áður hefur verið gert. Þá langar mig einmitt að nefna barnafólkið okkar. Jón 30, nýútskrifaður úr meistaranámi, hann í sambúð og þau eru með 3 börn. Hann tekur 10,6 milljónir í núverandi kerfi. Í nýja kerfinu skuldar hann 5,8 milljónir. Í stað þess að vera 27 ára að greiða tilbaka verður hann 17 ár. Og nú spyr ég jafnaða manninn hvort að þetta sé ekki sanngjarnara, réttlátara og betra kerfi. Svar mitt er augljóst, jú það er miklu betra, framsækið og gott kerfi. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, þingmaður tekur dæmi, hæstv. ráðherra tekur dæmi úr samtímanum þar sem að markaðsvextir eru óvenju lágir. Þetta getur og mun fara á verri veg.
Það getur vel verið að stór hluti komi betur út. En ég spurði, er það fráhvarf frá félagslega kerfinu? Það sem við ætlum að ná sérstaklega utan þá sem að verst hafa það, og ég ætla aðeins að fara svona efnislega yfir umsögn ASÍ. Með breytingunum mun óvissa kjör og endurgreiðslubyrði námslána aukast til muna, meðal annars vegna beintengingar vaxtakjara við markaðsvexti og heimildar sjóðsstjórnar til að ákvarða vaxtaálag til að standa undir væntanlegum afföllum sjóðsins. Þá með öðrum orðum, ríkissjóður ekki að fara að setja krónu meira í kerfið, en hins vegar, ef það verður markaðsbrestur hjá lánasjóðnum, þá á að setja álag á þá sem að þegar hafa lært og að borga tilbaka, þeir eiga að borga fyrir hina. Það engin félagsleg hugsun í þessu, herra forseti. Svarar andsvari hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti. Það mjög gaman að hlusta jafnaðarmanninn hér í pontu. Í gamla kerfinu var það þannig að sumir einstaklingar, þeir gátu fengið 85% niðurfellt af sínu námslánum. 85%. 85%. Meðan aðrir fengu kannski 1–2%. 1–2%. Hér verið að stuðla að auknum jöfnuði, réttlæti, sanngirni, allt annað kerfi en hefur verið búið að berjast fyrir svo árum skiptir. Staðan einfaldlega sú, og það kunna að vera vonbrigði, það kunna að vera sár vonbrigði, en staðan sú að á bilinu 97 til 99% eru betur settir eða jafnvel settir í nýja kerfinu, í menntasjóðskerfinu. Þetta miklu sanngjarnara, miklu gagnsærra, það kemur beinn styrkur og sérstaklega erum við að huga að barnafólki vegna þess að við vitum hver lýðfræðileg þróun landsins hefur verið og við ætlum að koma til móts við þetta. Það er verið að stíga alvöru skref í það að kerfið sé eins og það gerist á Norðurlöndunum og ég hefði haldið að jafnaðarmaðurinn, hann væri ánægðari með það. Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, það ábyrgðarmenn og líka vegna þess að ákveðinn hópur þarna, ég vil beina því spurningu til hæstv. menntamálaráðherra, þar segir að þeir teljast ekki tryggir lánþegar geta lagt fram ábyrgð til þess að fá lán. Og ég að spája hverjir eru þessi ótryggu. Er hægt að telja þá upp? Gæti það verið einstaklingur sem hefur óvart á unga aldri lent í því að taka ólögleg smálán og lent þar af leiðandi á vanskilaskrá hjá Creditinfo? Er hann þá einn af þessum einstaklingum sem eru greinilega óábyrgir og eiga þar af leiðandi ekki rétt á þessu? Vegna þess að við erum að tala um að afnema ábyrgðarkerfið. Þarna er einstaklingar sem greinilega verða undir og spurningin er hver á að meta það og á hvaða forsendum þessi neitun fer fram. Þá svarar andsvari hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, stóra málið er auðvitað hér að við erum að fella niður ábyrgðarmenn og við það breytist auðvitað landslagið mikið og það sem hv. þingmaður nefnir hér er í algjörum undantekningartilfellum og ég ætla að skoða aðeins betur nákvæmlega hvernig það liggur, en mér skilst að það sé mjög fáir sem falla undir það, en ég þakka hv. þingmanni ábendinguna. En við höfum verið að berjast fyrir því að fella niður þessa ábyrgðarmenn vegna þess að við þekkjum þau auðvitað mæta vel að hér er auðvitað fjöldi fólk sem hefur lent í því að skrifa upp á ábyrgðir fyrir börnin sín eða ættingja og sitja svo uppi með miklar skuldir vegna þess að viðkomandi aðili hefur lent í erfiðleikum eða ekki farið vel hjá viðkomandi aðila og þetta er málefni margra eldri borgara og ég er virkilega stolt af því að leggja hér fram frumvarp sem tekur á þessu að
það sé mun meira jafnræði hvað þetta varðar, það er að segja hvernig einstaklingunum vegnar og hvaða mögulegu ekki ábyrgðir eða ábyrgðir falla á viðkomandi aðila. Ég þakka hv. þingmanni engu að síður fyrir. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir þessi svör. Jú, vegna þess að við vitum að það eru einstaklingar þarna úti sem eru viðkvæmir, bæði vegna stöðu sinnar í samfélaginu, vegna þeirra stöðu að þeir eru í þeirri aðstöðu að vera við fátæktarmörk jafnvel og undir fátæktarmörkum, og við vitum það líka af einstaklingum sem eiga við ákveðna fötlun að stríða, og þar af leiðandi staða er að vera mismunandi og líka þegar þú er komin á eldri ár. Þannig að ég spyr mig að þurfum við yfirleitt að hafa inn í þetta, annaðhvort erum við að taka ábyrgðarmálin algjörlega út eða ekki. Ég get ekki ímyndað mér að það sé einhverjar, og við ættum bara að fagna því, ef einhver er búinn að ná þeim þroska, hann er kannski gert eitthvað að sér í fjármálum í fortíðinni, að hann er búinn að ná þeim þroska og vill fara í nám, að þá eigum við að sjá til þess að hann geti það en ekki öfugt. Þá svarar andsvari síðari sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, það er hárrétt hjá hv. þingmanni, þetta skiptir gríðarlegu máli. Við viljum að það sé algjört jafnrétti til náms og allir geti tekið námslán. Og þetta varðandi þessa algjöra undantekningu, eins og ég skil það, þetta er í núgildandi lögum. Ég ætla að skoða þetta aðeins betur og þakka hv. þingmanni þessa ábendingu, og við förum betur yfir kostnaðarmatið. En stóru fréttirnar eru hins vegar engu að síður þær sem við hljótum að fagna, er að við séum að falla frá ábyrgðarmönnum, og við bara þekkjum að mæta vel. Átakalegustu samtölin sem ég hef átt hafa verið við viðkomandi aðila sem hafa verið að taka á sig miklar byrðir vegna þessa. Þannig að hér erum við auðvitað að tala um tímamót og mikið framfaramál. Ég vil hins vegar þakka hv. þingmanni að fara svona gaumgæfilega yfir þetta og benda á þennan þátt, og við munum skoða það til hlítar í mennta- og menningarmálaráðuneytinu og auðvitað líka hjá nefndinni. Og næst veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Virðulegi forseti, í umsögnum BHM höfum við fengið þær upplýsingar að menntun er ekki alveg metin til launa til jafns á við svona samanburðarþjóðir. Þegar maður tekur tillit til þess að samkvæmt 16. greininni þá eru námslán, þau eru verðtryggð og safna ekki vöxtum á meðan á námi stendur, að þá eftir því sem að námið verður lengra, þeim mun meiri áhrif hafa margföldunaráhrif verðtryggingarinnar á rauninni þau lán sem að viðkomandi byrjar með. Ef viðkomandi er að klára doktorsnám, þá eru lánin frá fyrstu árum, þau eru að byggjast aldrei vel upp, og afslátturinn sem kemur þá í 30% niðurfellingu, námsstyrkurinn, hann hefur mun minni áhrif á þá sem eru að taka lengra nám og klára doktorsnám, og meðan laun eru síðan ekki metin það mikið til, menntun ekki metin það mikið til launa. Þannig að við lendum í smá vandræðum þarna sem geti verið áhugavert að kannski aðeins að takast á við, og þarf að takast á í stærra samhengi líka, en líka að vinna með í þessu frumvarpi. Þá svarar andsvari hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, það er rétt sem kemur fram í máli hv. þingmanns að BHM hefur bent á þetta að varðandi launaþróun og það að meta háskólanám. Það sem við erum hins vegar að horfa á í þessu frumvarpi er að staða flestra er mun betri hjá þessum nýja menntasjóði en var hjá gamla LÍN. Vegna þessara niðurfærslu þá er skuldastaða, þú ert mun fyrr á æviskeiðinu búin að greiða námslánin en ella, og við erum auðvitað að horfa fram á líka svolítið breytta tíma í fjórðu iðnbyltingunni. Við erum að horfa upp á það að fólk muni jafnvel
fara aftur í nám, fá sér nýja gráðu, fara jafnvel í styttra nám. En ég held að það sé alveg gríðarlegt heillaspor að klára námslánin fyrr en í núverandi kerfi, og eins og ég nefndi hér áðan í framsögu minni, þannig að geta munað allt að 10 árum. Og auðvitað býr þetta þá til nýtt rými, þá til frekari menntunar eða frekari breytinga. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Tvennt reyna að klára þetta aðeins. Kannski væri hugmynd að þegar viðkomandi klárar grunnnám að þá taki niðurfellingin strax gildi, eða námsstyrkurinn strax gildi, þó hann haldi áfram í lengra námi. Það lækkar þá höfuðstólinn strax sem þá minni verð trygging á í kjölfarið, mögulega. Hitt sem ég langaði til að vekja athygli á sem sagt aðfaranámið sem ég talaði áður, að það veitir vissulega inngöngu í þann háskóla sem eða á ákveðna braut í háskóla, en veitir ekki hæfnistigið sem að almennt séð verði útskrifað úr til þess framhaldsskóla. Og það hægt að fá námslán þá fyrir og námsstyrk þá fyrir aðfaranámið sem að klára framhaldsskóla, engin réttindi, en ekki síðan námsstyrk fyrir að klára framhaldsskóla sem veitir í rauninni sömu réttindi þá inn í þann skóla sem annars væri með, ef þú ert að klára háskólabrú og ert farin í HR til dæmis, tekið það í gegnum aðfaranámið, háskólabrú, þá myndir þú komast þangað inn og klára framhaldsnám og fara inn í HR, þú fengir námslán annars staðar en ekki á hinum staðnum. Það sem ég er að reyna aðeins að koma að að aðfaranámið finnst mér ætti að vera aðeins staðlægra og skila réttindum til viðkomandi nemenda að hann hafi klárað sambærilegt stig á við framhaldsskólann. Og þá síðar sinni svarar andsvari hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, eins og þingmenn hafa tekið eftir þá nær nýja frumvarpið að sjálfsögðu utan starfsnám, og eitt af því sem við erum auðvitað að horfa upp á Íslandi allt önnur útskriftarhlutföll úr námi en annars staðar í Evrópu. Á Íslandi eru 70% sem klára háskólastigið, meðan það eru 30% sem klára starfsnámið. Í Finnlandi er þessu akkúrat öfugt farið og í Evrópu er þetta í kringum 50% og það er alveg ljóst að þetta hvernig uppbyggingin á þessu er ekki sérlega góð bara fyrir samfélagið og þá eftirspurn sem í hagkerfinu eftir vinnuafli, og við þurfum auðvitað að einblína meira á þetta. Og líka ég bara tek undir að ég þarf að skoða þetta betur með aðfaranámið og þessi réttindi, og ég þekki það líka að sumir fara í aðfaranám í HÍ, komast þá jafnvel ekki í Háskólann á Akureyri, og ég verð bara að segja hv. þingmaður að mér finnst það sérstakt, og ég er bara til í að fara í þá vegferð með hv. þingmanni að skoða það betur. Lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Virðulegi forseti, margt gott í þessu frumvarpi og það eru tiltekin ákvæði sem ég fagna sérstaklega, og ég sé þarna gamla góða kunningja. Mér finnst þetta vera góð blanda af frumvarpi þáverandi menntamálaráðherra Katrínar Jakobsdóttur og síðan margt gott sem kom fram einmitt í frumvarpi Illuga Gunnarssonar. Það voru ólík mál, en það sem að mér finnst jákvætt að það er ekki verið að kasta öllu þar fyrir róða, heldur verið að reyna að samþætta marga af þeim góðu hlutir sem komu fram og voru vel unnir á þeim tíma. Þannig að það er margt jákvætt hér. Auðvitað er það eitt og annað sem að maður setur spurningamerki við, og við munum fara að sjálfsögðu vel yfir þetta við í Viðreisn. Mér langar aðeins að fara yfir umsögn Stúdentaráðs Háskóla Íslands og spyrja fyrsta lagi: getur ráðherra fullyrt það að stúdentar sem hafa miklar áhyggjur af því að þeir geti framfleytt sér meðan þeir eru í námi samkvæmt nýrri umgjörð? Getur ráðherra fullyrt það að námsmenn, það eru þeirra áhyggjur, geti framfleytt sér í námi undir þessari umgjörð? Og þá svarar andsvari hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra
Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Ég vil þakka fyrir umsögn hv. þingmanns og að hann taki eftir því að það sem við gerðum við vinnslu frumvarpsins, að við skoðum, gerðum hreinlega samanburð á þeim frumvörpum og þeirri vinnu sem hafði átt sér stað og hugsuðum líka út fyrir kassann hvað við gætum gert betur og erum sér í lagi að huga að barnafjölskyldum og það að einstaklingarnir fari minna skuldsettir inn í framtíðina, vegna þess að ég held að þetta hafi líka orsakað ákveðinn spekjuleika. Hv. þingmaður spyr út í hvort þeir geti framfleytt sér á þessu. Þarna koma úthlutunarreglurnar inn í og ég er sammála því að eitt af því sem hefur að gerast hér á Íslandi er að það er alltaf færri og færri sem eru að taka námslán og þeir vinna með námi og þeir klára námið mun seinna en viðmiðunarlöndin okkar og það er meðal annars út af þessari framfærslu. Við höfum verið að auka hana svo munar á þessu kjörtímabili og við þurfum að skoða enn frekar. Það þarf að vera tryggt að stúdentar, námsmenn geti framfleytt sér en þetta frumvarp fullyrði ég er risastórt skref í þá átt að gera kerfið mun sanngjarnara, gagnsærra og betra inn til framtíðar. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, við munum að sjálfsögðu fara yfir öll þessi fögru mikilvægu orð gegnsæi og horfin í framtíðina, en mér fannst ekki ráðherra geta fullyrt það að námsmenn geti verið rólegir varðandi framfærsluna á þessum grunni og við munum að sjálfsögðu bara fara yfir það og skoða með jákvæðum huga því að þetta er gríðarlega mikilvægt að við höldum áfram að byggja utan Lánasjóð íslenskra námsmanna sem er sá sjóður sem hefur, það er mjög mikið af fjármagni núna inn í sjóðnum sem býður það til að vera notaður í góða þágu sem er verið að gera hér. Ég en hins vegar vara yfir því að við séum að kollvarpa öllu, heldur reyna frekar að byggja inn í grunninn og einmitt með stúdenta og framtíðar verðmætasköpun í gegnum háskólastarfið í huga. Mig langar að spyrja, það er kannski aukalega og það er reyndar nokkrar hér. Fyrsta lagi, vextirnir, stúdentar hafa áhyggjur af því að vextirnir geti hækkað verulega, deilir ráðherra þeim áhyggjum og hin spurningin er sú, hvað með diplómanámið? Nám fatlaðra í Háskóla Íslands sem var sett af stað á sínum tíma, breytist staða þeirra eitthvað? Er með einhverju móti hægt að segja að diplómanemendur, fatlaðir nemendur, stúdentar við Háskóla Íslands, það er verið að opna fyrir tiltekinn hóp, að þeirra staða getur hún styrkt með þessu frumvarpi? Og þá svarar ansvari hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti. Staðan er sú að við erum í lágvaxtaumhverfi og staða ríkissjóðs Íslands hefur verið að breytast mjög hratt á síðustu 10 árum. Skuldir ríkissjóðs Íslands eru í kringum 30% af landsframleiðslu og hrein erlend staða þjóðarbúsins hefur ekki verið betri bara frá lýðveldissögunni. Þetta er auðvitað að búa til aðstæður sem við höfum ekki séð áður ef við erum að líta bæði til verðtryggðra og óverðtryggðra vaxta sem gerir okkur kleift að fara í þessar kerfisbreytingar sem við erum að gera. Við getum aldrei spáð nákvæmlega til framtíðina en hins vegar er staðan sú að ríkissjóður, hann er í góðri stöðu að fara í þessar kerfisbreytingar og ég er sammála hv. þingmanni að það er gríðarlega mikilvægt að nota það umhverfi sem við erum í dag að fara í þessar breytingar og halda áfram að því að stuðla að frekari jákvæðum breytingum til að styðja menntakerfið okkar og þetta er einn liður í því. Og varðandi diplómanámið, ég þarf að skoða betur. Takk fyrir. Þá er andsvörum lokið og til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, þetta er merkilegt frumvarp merkilegan
sjóð og merkilegt framtak og sem hefur haft mikið hlutverk í íslensku samfélagi. Kannski meira hlutverk en við kannski hugsum alltaf út í þetta. Þess að Lánasjóður íslenskra námsmanna hefur verið þann tíma sem hann hefur starfað og svo sem tekist misjafnlega upp, þá hefur hann verið eins og það heitir félagslegur jöfnunarsjóður. Hann hefur haft þetta félagslega jöfnunarhlutverk og sem slíkur hefur hann stuðlað að byltingu í íslensku samfélagi og ekki bara lífskjarabyltingu, heldur líka menningarbyltingu. Hann hefur breytt íslensku samfélagi á mjög róttækan hátt. Það er að segja, börn frá efnaminni heimilum, börn frá heimilum sem ekki áttu þess kost að mennta sig fyrir bara einhverjum áratugum síðan, þau hafa komist til mennta og mynda uppi stöðuna í okkar samfélagi í dag. Og það er ekki síst verk þessa sjóðs og þessi sjóður er í einhverjum skilningi kannski visst fjöregg. Það er margt jákvætt við þetta frumvarp, svo að ég svona fari á hundavad í gegnum þetta á þeim skamma tíma sem að mér er mældur hér og síðan gefst kostur á því að skoða frumvarpið betur, bæði í nefnd og innan flokks og í annarri umræðu. Það er mjög jákvætt að það eigi að veita styrki vegna framfærslu barna, svo ég nefni það alveg sérstaklega. Það er mjög jákvætt að það verði hægt að fá útborgun mánaðarlega og svo er það líka jákvætt að lánþegar sem að ljúka prófgráðu innan tiltekins tíma að þeir geti fengið námsstyrk sem að nemur 30% niðurfærslu af höfuðstól námslánsins ásamt verðbótum að loknu námi. En varðandi það þá verð ég þó að segja að ég óttast það dálítið að þetta sé fjármagnað. Það er að segja hér er ákveðið hvatakerfi, hér er ákveðið umbunarkerfi, það er verið að umbuna fyrir góðan árangur, en ég óttast að það sé fjármagnað með þeim sem að kannski ná ekki jafn góðum árangri. Það er að segja að þeir nemendur sem að ýmissa hluta vegna geta ekki lokið námi á svo skömmum tíma, þurfa lengri tíma og þurfa þá að sæta verri kjörum í sínum endurgreiðslum. Annað sem að mér þykir vera athugunarvert og ég geri athugasemdir við, og ekki bara ég heldur fjölmargir aðilar sem hafa þegar sent inn umsagnir, það er það fyrirkomulag að gefa lánþegum kost á því að greiða með verðtryggðu eða óverðtryggðu skuldabréf. Þarna er verið að markaðsvæða þennan sjóð. Og svo er þetta álag sem að ég kannski vík betur að síðar. Það er jákvætt að námslán skuli greidd með mánaðarlegum afborgunum og séu endurgreidd að fullu við 65 ára aldur. Það er ekki seinna vænna að vera búinn að greiða upp námslánunum sín. En ég hef efasemdir þetta markmið 35 ára aldurinn, það er að segja að geta valið að endurgreiða námslánin með tekjutengdum afborgunum ef að námslokin séu við 35 ára aldur. Þetta kann að líta nokkuð vel út en ég hef áhyggjur af eldra fólki sem er á lágum tekjum og vill bæta stöðu sín í lífinu. Og ég tel að þetta þrengi svona möguleika þess fólks.
Ég vil líka setja þetta í samhengi við, eins og hæstv. Ráðherra nefndi hér áðan, 4. iðnbyltinguna og þörfina á símenntun. Það er að segja, við munum sjá fram á það að fólk mun í æ ríkara mæli fara í nám á öllum stigum ævinnar og öllum ævistigum og það þarf náttúrulega einhvern veginn að fjármagna það nám og ég held að ef að fólk sem sé vel tekst til þá mun tekjur fólks aukast og það á að geta staðið þannig skil á sínum lánum. Það eru þarna hvatar í þessu frumvarpi sem að ég held að séu ágætir. Það er að segja að ráðherra geti veitt vísar ívilnanir út af tilteknum námsgreinum þar sem að er þörf fyrir fleira fólk, og eins held ég að byggðahvatar hafi gefið góða raun í Noregi til dæmis, og það sé jákvæð viðleitni. Þannig að það er ýmislegt jákvætt við þetta. Það er eitt sem ég var að hugsa í sambandi við þessar ábyrgðir sem að falla niður, ábyrgðarmanna, ábyrgðar á námslánum sem teknar í tíð eldri laga. Það talað um að þær falli niður við gildistöku þessara laga enda sér lánþegi í skilum við Lánasjóð íslenskra námsmanna og ekki á vanskilaskrá, og eins með ábyrgðir ábyrgðarmanns falli niður við andlát hans enda sér lánþegi í skilum við sjóðinn. Nú er það svo að fólk getur lent í ýmsum, eins og hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson benti hér á, þá getur fólk lent í ýmsum áföllum í lífinu og jafnvel verið í vanskilum af ýmsum ástæðum, og fólk getur átt aðstandendur sem hafa verið í námi sem að lenda í vanskilum og lenda í erfiðleikum í lífinu og falla jafnvel frá, og þá stendur kannski aldraður aðstandandi uppi með alls konar skuldir, og þar á meðal háar og erfiðar námslánaskuldir sem eru jafnvel í vanskilum, og mér finnst það kannski ekki alveg sanngjarnt að það má allavega velta því upp hvort að ekki megi einhvern veginn líta á það að nálgast fólk sem að þannig háttar fyrir. Styrkjakerfið er tvímælalaust skref í rétta átt og það, eins og fyrr var getið, það er jákvætt að fá námslánið mánaðarlega og ekki þarf að heldur hafa mörg orð um það að það er líka jákvætt að gera betur við fólk með börn. Mér finnst það eigi nú að standa í 1. grein frumvarpsins að sjóðurinn sé félagslegur jöfnunarsjóður. Það er grundvallaratriði. En það sem að svona veldur manni sem kominn er á minn aldur dálitlum áhyggjum, það er óvissa um vaxtastigið, og þetta hafa bæði Samtök stúdenta, BHM og ASÍ hafa gagnrýnt harðlega þessar fyrirhuguðu vaxtahækkanir, og það kemur fram í greinargerð að það hafi ekki verið hægt að bregðast við athugasemdum í samráðsgáttum vexti þar sem að forsenda þess að lánakerfið gangi upp er sú, eins og það segir, að kerfið standi undir sér. Ég er ekki viss að ég geti fallist á þessa forsendu fortakslaust. Ég er ekki viss að þetta kerfi eigi endilega að vera sjálfbært að öllu leyti, og mér finnst hækkun vaxta á námslánum vera óbáðleg eiginlega. Ég verð að segja það. Í núverandi kerfi er það svo að vextir hafa bara verið 1%, en þeir eiga að vera hærri og þeir eiga að vera breytilegir og án þaks, án hámarks. Það er gert ráð fyrir
þarna verður til ákveðin óvissa fyrir lánþegana og við getum ekki gert ráð fyrir því að það sé alltaf jafn gott efnahagsástand og það, eins og ég sagði áðan, þetta mannfólk sem komið á minn aldur, að íslenskt efnahagslíf ákaflega svipti vindasamt og vextir bera þess sífellt merki. Þannig að og svo ofan á vextina þá á að koma álag til að bregðast við afföllum og þetta álag á að vera á bilinu 0,6 til 0,8% og þetta hefur náttúrulega mun hafa mikil áhrif á stúdenta. Og það ekki ásættanlegt að vextir námslána geti hækkað og lækkað jafn ófyrirsjáanlega og ávöxtunarkrafa ríkisskuldabréfa sem er síbreytileg stærð og ég hefði haldið að væri mun farsælla að hafa bara þak á þessum vöxtum og ég held að 1% sé ágætt tala, það hafa bara þakið þar. Þetta álag á að ákveða í úthlutunarreglum hvers árs og það talað að ef að verðtryggðir vextir fari yfir með álagi, ef þeir fari yfir 4% og óverðtryggðir yfir 9%, þá skal skipuð nefnd og hún á að gera tillögu til ráðherra breytingar en ráðherra reyndar ekki skylt að fara eftir því sem að kæmi út úr þeirri nefnd og við getum ekki alltaf treyst því að ráðherrar séu jafn áhugasamir menntun og jákvæðir í garð menntunar og stúdenta og hæstv. Núverandi ráðherra svo sannarlega og mér finnst sem segja ekki nógu gott úrræði að skipa nefnd sem gerir tillögu til ráðherra sem að ráði hvort að ráðherra fari svo eftir tillögum nefndarinnar. Sum sé það gengið dálítið langt í að velta svona markaðsáhættu yfir á lánþega og mér finnst að það gangi gegn þessu félagslega jöfnunarhlutverki sem að sjóðurinn hefur. Mig langar með leyfi forseta að vitna hér í yfirlýsingu stúdentaráðs sem að kom til okkar þingmanna fyrr í dag og sem að mér finnst einhvern veginn ná að fanga dálítið vel kjarnann í því sem að ég að reyna að segja hér. Stúdentaráð segir í yfirlýsingu sinni með leyfi forseta: Ítrekað vísað til þess að vaxtafyrirkomulagið sem boðað sé forsenda þess að nýtt kerfi gangi upp og að þessu markmiði verði náð. Þessu markmiði má ekki vera stillt skörinni ofar en hagsmunum stúdenta. Að mati stúdentaráðs eru rök sjálfbærni lánahlutans samhliða markaðsvæðingu vaxtakjara yfirklór yfir þá staðreynd að enginn vilji til staðar til að auka námsstuðning á Íslandi, enda miðar frumvarpið einungis að því að dreifa þeim stuðningi sem þegar til staðar á jafnari hátt. Tekjur ríkissjóðs af nýja kerfinu geta verið það bil 1 til 3 milljarðar króna á ári samkvæmt mati þjóðhagslegan ávinning af kerfinu unnu af Summu ráðgjöf hf. Á sama tíma standa útgjöld ríkisins til námslánakerfisins í stað. Hér því glatað tækifæri ríkisins á að fjárfesta í menntun og eftir stendur að stúdentar landsins munu ekki njóta góðs af tekjuaukningu ríkissjóðs sem námslánakerfið mun skila.
Veitir andsvar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, það er hárrétt hjá hv. þingmanni að hér talsverðar breytingar og hefur verið að taka mikið af jákvæðum skrefum. Og það er alveg ljóst að þetta er félagslegur jöfnunarsjóður og hann verður það enn frekar eins og staðan í dag. Ég vil bara nefna það að í gamla sjóðnum þá var það þannig að fyrir hæstu lánin var styrkhlutfallið nálægt 85% fyrir hæstu lánin. Fyrir lægstu lánin þá var styrkhlutfall ríkisins undir fyrir lægstu lánin 5%. Þannig að nú verður þetta miklu meiri jöfnur í þessum nýja sjóði. Þannig ég bið hv. þingmann að skoða það eins betur. Varðandi yfirlýsinguna sem hv. þingmaður vitnaði í, þá þætti mér fróðlegt að vita hvaða hagnaður ætti að vera vegna þess að þegar summa verið að reikna út þjóðhagslegan ávinning þá er þetta þjóðhagslegur ávinningur ekki hagnaður ríkissjóðs. Það er að segja að námsframvinda verði aðeins betri enda erum við aðeins á eftir á, við erum lengur í háskólanámi en samanburðarríki, þannig að það kann að vera. Ég myndi vilja ræða það fyrir stúdenta hvort það sé ekki einhver misskilningur þarna á ferð. Þarna var að ræða þjóðhagslegan ávinning af því að samþykkja hlutverkið, nýjan menntasjóð, en alls ekki það að ríkissjóður væri að reyna að hagnast með nýjum sjóði, enda mun ríkissjóður halda áfram að greiða milljarða og aftur milljarða inn í menntasjóðinn. Og við vitum ekki nákvæmlega hversu mikill þá stuðningur verður. Hann kann að hækka verulega vegna þess að námslánum, þegar þú hafa dregið svo rosalega saman í núverandi kerfi að ég held að við ættum frekar að spyrja okkur hvort að það núverandi kerfi sem er við lýði að það stuðli að raunverulegu jafnrétti til náms. Og ég set stórt spurningamerki við það miðað við hver þróun er. En það kann að vera og við skulum bara fara eða hvort það er misskilningur. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, virðulegi forseti, ég get náttúrulega ekki svarað fyrir útreikningasummu EHF og við tökum bara þeim tölum sem þaðan koma svona eins og þær berast okkur og ég sjálfur sér hef ekki ástæðu til þess að ætla að stúdentaráð misskilji þessar tölur eða misskilji hvað liggi þar að baki. En aðalatriðið finnst mér nú samt vera það að þetta og ég er ánægður með að ég og hæstv. ráðherra við deilum því sjónarmiði. Ég tel að þetta eigi fyrst og fremst að vera félagslegur jöfnunarsjóður og sem slíkur á hann ekki að vera rekinn þannig að fyrst og fremst sé hugsað það að hann standi undir sér, hann sé sjálfbær eða það eigi að vera svona hagnaðardrifin sjónarmið eða sjónarmið að öll framlög eigi fyrst og fremst að borga sig. Vegna þess að það er aldrei hægt að leggja endanlegt mat á það hvað borgar sig fyrir samfélagið og á hvern hátt það gerir það. Og ég held að þessi áform að hafa breytilega að hækka vexti og hafa þá breytilega og hafa óvissuvexti, ég held að þau áform, ég óttast þau. Ég óttast þau í ljósi reynslu okkar Íslendinga af efnahagsmálum og ég óttast þau áform í ljósi þess að við búum við óstöðuga krónu, við búum við mikla óvissu í framtíðinni í okkar efnahagsumhverfi, hvað sem kann að líða efnahagsumhverfi eins og það er hér og nú. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti,
Ef við óttumst alltaf framtíðina þá leggjum við ekki á okkur það að fara í einhver framfaramál. En við þurfum ekki ef við erum alltaf hrædd þá gerum við engar breytingar. Og það sem að ræða hér eins og hv. þingmaður gerir sér grein fyrir, og ég skil það vel að menn hafi áhyggjur af því að vextirnir séu að breytast. Það hins vegar vaxtaþak, það að segja, ef verðtryggðir vextir ásamt föstu vaxtaálagi fara yfir 4%, eins og kom fram í máli hv. þingmanns, þá verður skipuð nefnd til að fara yfir það. Og það alveg ljóst, það sem að gerast núna að við eigum auðvitað öll þjóðin sameiginlegra hagsmuna að gæta að hér séu vextir lágir og hér sé skuldastaða ríkissjóðs það góð að hún geti farið í þessar kerfisbreytingar. Og ég vil líka taka það fram að við erum auðvitað að búa núna til menntasjóð sem mun sanngjarnari. Lítum bara á þessi dæmi sem ég nefndi hér. Sumir eru 10 árum fyrr að greiða sína skuldir en í gamla kerfinu. Og þessi 30% niðurfærsla sem kemur strax, það munar auðvitað gríðarlegu hana. Og hér ekki verið að ræða að ríkissjóður sé að hagnast. Ríkissjóður mun áfram setja milljarða og það mun líklega verða aukning vegna þess að sjóðurinn, það hefur ekki verið sami áhuga að taka lán vegna þess að fólki hefur fundist að vera ósanngjarnt. Nú erum við að breyta sjóðnum, hann verður mun gagnsærri, þú sér nákvæmlega, við erum að koma með beinan styrk og ég ekki í nokkrum vafa það að staða þeirra sem fara í nám verður mun betri en áður hefur verið og með félagslegan jöfnuð að leiðarljósi. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Virðulegi forseti, það nú misskilningur hjá hæstv. Ráðherra að ég óttist framtíðina. Ég geri það alls ekki. Ég óttast hins vegar íslenska efnahagsstjórn og ég óttast hæfileika íslenskra stjórnvalda til að stýra efnahagslífinu farsællega. Og það bara raunsæi sem byggt á reynslu manns sem orðinn 60. Og ég vil tryggja ungt fólk sem best gagnvart slíkum skakkaföllum sem af þeirri efnahagsstjórn kunna að hljótast. Og ég tel að raunverulegt þak á vöxtunum upp á segjum 1%, raunverulegt slíkt þak, að það muni best til þess fallið að tryggja það. Samkvæmt frumvarpinu, það ekki rétt hjá hæstv. Ráðherra að það sé vaxtaþak samkvæmt frumvarpinu, það bara áform að skipuð skuli nefnd. Við sem, nú ég orðinn, eins og áður kom fram, 60 og við sem erum orðin 60, við vitum alveg hvað það þýðir, hvað það merkir í pólitík þegar sagt að skipuð skuli nefnd. Það merkir bara ekki neitt. Það merkir í rauninni bara það að já, við vitum af þessu vandamáli og við ætlum að ýta því aðeins undan okkur og láta það í nefnd. Þetta meira þess að sérstakt hugtak í íslensku umræðu að setja málið í nefnd sem annað orðið verið að gera ekki neitt. Þá andsvörum lokið og næst tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti, ég kem hér upp til þess að fagna þessu frumvarpi sem hefur nú litið dagsins ljós Menntasjóð námsmanna, sem nýtt nafn á því fyrirbæri sem hefur kallast Lánasjóður íslenskra námsmanna og hefur verið starfrækt í nær 60 ár og hefur verið mjög mikilvægt eins og hér hefur komið fram og var til þess og breytti, ég alveg sammála hv. þingmanni Guðmundi Andra Thorssyni að þetta hafi breytt íslensku samfélagi virkilega. Því hér var komið tæki
til þess fyrir efnalitla námsmenn að leita sér menntunar. Það voru kannski bara ákveðnar fjölskyldur sem gátu staðið undir slíku að mennta sín börn og einstaklinga. En það náttúrulega hefur verið kallað eftir því svolítið lengi og bara frá því að ég var bara í grunnskóla og menntaskóla þá fór maður að heyra ákall það að breyta þessu og breyta ýmsum áherslum þarna inni. Og mér sýnist að með þessu frumvarpi erum við loksins að taka það skref til metnaðarfullra breytinga en auðvitað þetta tillögur sem eiga að koma fyrir þinglega meðferð og við getum alveg komið fram athugasemdum og ég trúi því að sú nefnd sem kemur til með að fjalla þetta verði gagnrýnin í hugsun og veiti ýmis aðhald og komi með kannski betri tillögur ef þær eru til. En ég tel þetta vera mjög gott frumvarp sem að hæstv. Ráðherra hefur lagt sig fram við að koma með og lagt mikla vinnu í og ég verð að segja það henni til hróss að þetta hefur fyrrverandi menntamálaráðherrum ekki tekist að neinu viti hingað til en þó margir hafi reynt. En hlutverk lánasjóðsins er samkvæmt lögum að gefa námsmönnum tækifæri til að mennta sig án tillits til efnahags. En það hefur nær einungis snúið að hagstæðum lánum en ekki styrkjum. En eins og kerfið í dag þá fyrirkomulag námslána háttað að möguleiki fyrir lánsþega að skuldsetja sig umfram getu til að endurgreiða lánin svo ekki sé talað fólk með börn sem hafa setið uppi með ennþá hærri námslán eftir námsárin. Og þó ég sé ekki komin yfir þann heiðarlega og virðulega aldur sem að fyrrverandi hv. þingmaður var hér í pontu, að þá fór ég í nám með 4 börn og tók lánslán og þá fékk ég náttúrulega hærri námslán sem því nemur vegna þess að ég var með fullt hús af börnum og sit svo uppi með náttúrulega hærri námslán þess vegna. Þannig að ég held að þetta skipti gríðarlega miklu máli og sé tækifæri sem að við getum nýtt okkur. En áratugum saman hafa íslenskir námsmenn barist fyrir betri kjörum, auknum réttindum námsmanna og jöfnum tækifærum til náms. Á undanförnum árum hafa þeir jafnframt kallað eftir bættu námslánakerfi og auknum fjárhagslegum stuðningi við nám sitt frá íslenska ríkinu. Frumvarp þetta miðar að því að jafna stuðning og dreifingu á ríkisstyrkjum til lánþega með félagslegum stuðningssjóði og með því að koma á hvatakerfi til námsmanna að klára sitt nám á tilsettum tíma. Þó veit ég að það eigi að vera einhver svigrúm þegar eitthvað kemur upp á að það sé hægt að taka tillit til þess. Frumvarpið hefur í för með sér kerfisbreytingar á núverandi námsaðstoðarkerfi. Með þeim kerfisbreytingum má gera ráð fyrir bættri námsframvindu námsmanna sem mun stuðla betri nýtingu fjármuna í menntakerfinu og aukinni skilvirkni í framtíðinni. Breytingarnar munu meðal annars hafa í för með sér námsaðstoð ríkisins verði gagnsærri, staða þeirra námsmanna sem þurfa á frekari styrkjum að halda sökum félagslegra aðstæðna verði efld og aukið jafnræði verði meðal lánþega. Þá í þessu frumvarpi lagt til að tekin verði upp ákvæði námsstyrki en slík ákvæði var að finna í eldri lögum námslán allt til setningar núgildandi laga árið 1992. Þessu kerfi mun með þeim hætti svipa meira til norræna námsstyrkjakerfa og eftir því hefur verið kallað. En það fleira í þessu frumvarpi sem nýmæli og það þetta til dæmis að það ákveðin námsstyrkur sem felst í 30% niðurfærslu höfuðstólsins ef að námi lokið á tilsettum tíma. Og eins og áður sagði þetta með beina stuðning við framfærslu barna. Eins og hefur hér komið fram að meginreglan verður að námslán verði greidd með mánaðarlegum afborgunum. Þetta held ég að skipti svolítið máli því að 2 stórar afborganir í mars og september geta verið íþyngjandi og þá hægt að dreifa þessu og síðan að ábyrgðin
sé látin falla niður. Og þetta er það kannski það helsta sem við höfum fengið mesta gagnrýnina fyrir, að það er þessi ábyrgð og að það séu jafnvel verið að kalla menn út í kirkjugörðum landsins til ábyrgðar námslán sem við þekkjum sögur af og erfingja þeirra. Tímabundin íviljanir sem mitt dreifbýlis hjarta tók aukaslag og sló hraðar þegar ég sá þetta, sem ég hafði svo sem fengið veður að. En það er hérna í 28. greininni að sérstök íviljun vegna námsgreina á sérstökum svæðum, að ráðherra sé heimilt með auglýsingu að ákveða sérstaka tímabundna íviljun við endurgreiðslu námslána til lánþega sem búsettir eru á svæðum skilgreindum í samráði við Byggðastofnun. Skilyrðin verða að það þarf að liggja tillaga frá sveitarfélagi eða sveitarfélögum til stjórnvalda þörf á menntuðu fólki í heimabyggð sinni og ég held að þetta er nýmæli sem mér finnst mjög athyglisvert að sjá hvað kemur út úr. Og greinin er nýmæli en í henni er heimild til þess að veita þessa tímabundnu íviljun og gefa ráðherrum tækifæri til að bregðast við ástandi þar sem skortur er á menntuðum einstaklingum á ákveðnum svæðum. Þetta er norskri fyrirmynd og þetta hafa Framsóknarmenn barist fyrir og sérstaklega fyrir síðustu kosningar og ég fagna því sérstaklega að þetta sé hérna inni. Og þetta hefur svo sem sést, en þá kannski styrkir frá sveitarfélögunum sjálfum eins og með kennaranám, og fyrir 20-30 árum þá var stökkbreyting í grunnskólum landsins í dreifðu byggðum hvað varðar menntaða kennara og það var því að þakka að sveitarfélögin sérstaklega fóru í átak við að styrkja kennara, nemendur í þessum greinum og ásamt flutningsstyrkjum og fleiru sem er bara ákveðin íviljun sem af því að við viljum halda uppi ákveðnum standard allt land. Nú síðan svona íviljanir geta líka nýst til dæmis í heilbrigðiskerfunum þar sem við erum að horfa á skort á ákveðnum fagstéttum og allt land, ekki bara út á landi heldur bara allt land og þetta hefur staðið greininni og eykur mjög á álagið á þá sem standa fyrir stafni. En þarna mig langar til þess að sérstaklega að nefna þetta hérna því að hérna er áhersluatriði sem við í Framsókn höfum lagt áherslu á og þarna erum við að horfa inn í hérna til samanburðar það sem er gert í Noregi. En ég óska allsherjar- og menntamálanefnd velfarnaðar í því að vinna með þetta metnaðarfulla frumvarp sem ég vonast til að verði svo að lögum og við horfum inn í framtíðina í menntamálum á nútímalegan og styðjandi hátt. Það tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða hér frumvarp til laga Menntasjóð námsmanna sem er nýtt orð yfir lánasjóðinn sem var áður. Og eins og áður hefur komið fram aðalmarkmið þessara laganna að tryggja þeim sem falla undir lögin tækifæri til náms án tillits til efnahags og stöðu að öðru leyti. Þetta er auðvitað algjört grundvallaratriði að allir hafi færi á að mennta sig sem vilja og líka eftir eigin getu. Það sem mér kemur strax fyrir sem ég læt spurningamerki við lánshæft nám og þar talið upp háskólanám, aðfaranám, starfsnám og viðbótarnám við framhaldsskóla. Þegar ég fór menntaveginn og fór í Iðnskólann í Reykjavík
þá var ég í almennu tréiðnaðarnámi og þar sem ég var að læra ákveða hvort ég vildi gerast húsasmiður eða bátasmiður eða smíða einhver annað húsgögn eða eitthvað. Og þetta nám þó það stæði samfellt í 8 mánuði frá morgni til kvölds var það ekki lánshæft. Og maður spyr sig, eiga ekki nám sem varðar húsbyggingar, varðar bátasmíði eða varðar bara líf og heilsu fólks ekki að vera hæf til þess að fólk fái námslán. Ég tel að við eigum að sjá til þess að í sama hvaða einstaklingur vill læra, þá eigi hann að hafa rétt og á að fá getu til að fá lán til að stunda nám. Og við erum að lenda í svolítið skrýtnu dæmi með framhaldsskóla og nám að vera einhafa að mörgu leyti nám vegna þess að einstaklingar eru að fara að læra til dæmis einbeina sig frekar að ákveðnum námsgreinum eins og tölvunarfræði og ákveðnum hlutum sem þarf að endurskoða vegna þess að það er oft ekki bara hefðbundnir háskólar sem veita mjög góða menntun til dæmis í tölvunarfræði. Það eru aðrar stofnanir sem gera en þeir einstaklingar sem þangað vilja fara þurfa oft að kosta gífurlegum fjármunum til að komast í þau nám og margir hafa ekki efni á því. Annað sem ég hjó eftir í þessu frumvarpi, og þetta er mjög gott frumvarpi, ég vil bara taka það fram, og þetta er mjög góð bæting á því sem fyrir var áður, og okkur ber að fagna öllum breytingum. Og ég tel þetta bara fyrsta skrefið í gífurlegri breytingu og ég vona það á námsláninu og öllum styrkjunum í heild sinni. En fyrirkomulag sem ég sé þarna eitt er það til dæmis með, sem setur svolítið spurningu hjá mér í 14. grein. Námsstyrkur skal nema 30% af niðurfærslu höfuðstóls námsláns ásamt verðbótum að námi loknu. En til að fá þennan námsstyrk þarf 2 annir og 60 ETS einingar eða ígildi þeirra. En til að fá námslán þarf 45 einingar. Þarna er stoltið munur á. Og ég spyr mig, og ef við tökum einstaklinga sem eru með lesblindu, vitblindu, og ég tek þá ekki sem neikvætt vegna þess að það er margsannað að einstaklingur með lesblindu, hann hefur bara gífurlega hæfileika á öðru sviðum. Það hefur ekkert með gáfur að gera. Og þessi einstaklingur getur lent í stökustum vandræðum. Fyrsta lagi að komast í gegnum prófið, af því að þau eru yfirleitt ekki gerð fyrir þá einstaklinga. Öðru lagi getur hann verið lengur. Og þar af leiðandi hugsa ég mig, þessi einstaklingur á aldrei möguleika að fá niðurfelli eða þennan styrk. Hann getur lent í þeirri aðstöðu að hann fái aldrei þennan styrk. Og þetta þurfum við auðvitað að taka með inn í dæmið. Og okkur ber skylda til þess að gefa öllum til tækifæri á jafnréttisgrundvelli. Og þarna er mjög hlutur sem ég myndi vilja að verði tekið til greina bæði í nefnd og annað, að færa einhvern veginn þannig, og síðan auðvitað í öðru tilfellum er líka einstaklingur með fötlun. Þar er gap. Við vitum það, og maður gerir það grein fyrir sig, að þegar maður er komin ákveðna fötlun þá eru margar hindranir á veginum. Og við höfum bara hindranir á því hvort að viðkomandi er á hvaða hátt hann er fatlaður, hvort hann er með lögblindur eða eitthvað annan fötlun. Allt er þetta sem getur tafið nám og valdið því að einstaklingur nær aldrei þessu einingafjölda til þess að eiga möguleika styrki. Og þá þurfum við auðvitað kannski að hugsa dæmi öðruvísi, getum við verið með annað styrkjakerfi fyrir þessa einstaklinga til þess að hvetja þá áfram líka, vegna þess að það, eins og ég segi, þetta hefur ekkert með gáfur að gera, heldur einstaklega hversu langan tíma hann þarf að hafa til þess að komast að endamörkunum í náminu.
það er annað í þessu sem ég hnaut það er í sambandi við vextina á bls. 18 í frumvarpinu. Með leyfi forseta, til þess að kerfið þar sem lagt er til í þessu frumvarpi virki eins og ætlast er til verður endurgreiðsla námslána að standa undir sér og ríkið hætta að niðurgreiða vexti til lánþega eins og er í núverandi kerfi. Ég bara er ekki sammála þessu. Ég segi fyrir mitt leyti, ég met nám það mikið að ég held að nám sé það gott fyrir þjóðfélagið að við eigum ekki að tryggja það að ríkið tapi ekki einhverju á því að fólk fari í nám. Við eigum að tryggja það að allir komast í nám og helst að tryggja það að einstaklingar sem fari í námið geti lifað af þeim kjörum. Svo kemur þetta hitt sem er að kvennastéttir eru í þeirri undarlegu stöðu að þær geta verið í námi jafnvel í 6 ár og safnað gífurlegu upphæð námslána, en síðan þegar það kom út á vinnumarkaðinn þá eru margar stéttirnar með ótrúlega lág laun. Og þegar maður heyrir til dæmis í sambandi við leikskóla eða önnur tilfallandi þjónustustörf við börn eða að þá eru kannski laun eftir 5-6 ára háskólanám að gefa einhverja 300.000–400.000 krónur útborgaðar. Og ég meina, þetta er bara ekki boðlegt vegna þess að viðkomandi er með gífurlega lánabagga á bakinu og þarna þurfum við að einhvern veginn að sjá til þess að það sé ekki bara starfsvalið sem gefið er góða framtíð, vegna þess að við verðum að reyna að tryggja það að áhugi viðkomandi liggur í ákveðnu starf og það skili því að hann vill fara í það en hætti ekki við og velur eitthvað annað bara vegna þess að hann sagði, nei, ég get ekki lifað á þessu. Síðan var annað í sem ég áttaði mig líka og í sambandi við vextina. 1% vextir er í núverandi kerfi. Og ef við erum með verðtryggt og 1% vexti, þá erum við heldur í góðum málum. Miðað við kjör annars staðar í dag. Og ég held að við eigum, vegna þess að það er einhvern veginn, ég held að þessi óvissa, vegna þess að nú hefur minnkað ásókn í nám, í lán, og þess vegna þurfum við líka, og ég held að verði ekki hvati. Þetta verði öfugt ef að vextir er ekki fastir niður nákvæmlega. Hvað er við að bjóða? Hvað ætlum við að hafa í vexti? Höfum það ekki fljótandi. Vegna þess að það held ég hræði. Ég held að við eigum bara að hugsa þetta, ok, þetta er verðtryggt, jú, en verum með lágmarksvexti. Vegna þess að ríkissjóður, hann getur alveg tekið á sig þó að sé einhver smá sveifla til eða frá, en festu vextir höfum það að minnsta kosti ekki hærri en þeir eru í dag, þetta 1%. Síðan er þetta fagna ég því að eins og kom fram hjá hv. þingmanni sem var hér undan mér, Höllu Signý Kristjánsdóttur, þar sem hún benti á að það er ívilnanir til endurgreiðslu námslána og annað fyrir þá sem eru á svæðum þar sem tímabundið vantar einstaklinga til menntunar og það hefur maður séð annars staðar og ég var sérstaklega var við að það hjá vegum Norðurlandaráðs í Noregi, hvernig þeir eru að ívilna hjúkrunarfræðingum til þess að vinna út á landi og þarna er bent á norska fyrirmynd og það er bara mjög flott vegna þess að þetta er hluti sem við verðum að huga að. Síðan er það í sambandi við ábyrgðarmenn, það er flott að við erum búin að fá það að svör og það verður grandskoðað vegna þess að við vitum og að gamla kerfið var skelfilegt vegna þess að það var fólk að lenda í alveg skelfilegum vandræðum við það að vera ábyrgðarmaður vegna þess að það auðvitað voru afar ömmur
ættingjar og vinir sem voru að skrifa upp á námslán og við vitum að það þarf ekki mikið út á bera til þess að fólk getur lent í erfiðleikum við að greiða af svona málum. En eins og ég segi, ég vil bara segja í lokum að þetta frumvarp, mér líst vel á það og ég er sáttur að mörgu leyti og ég tel þetta bara fyrsta skrefið í því að koma á góðu kerfi. En eins og ég segi, ég bara vona heitt og innilega að við getum búið til kerfi sem mismunar engum, allir sitjum við sama borð og helst líka sem sagt að við tryggjum það að allir sem hafa einhverja fötlun hafi nákvæmlega sömu möguleika bæði til þess að stunda nám og líka til þess að fá alla þá styrki og allt sem er í boði eins og allir hinir sem heilbrigðir eru. Þá veitir andsvar hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir athugasemdina sem hann hefur komið með hér og sér í lagi varðandi 14. greinina og niðurfellinguna og hans áhyggjur varðar þá til að mynda sem eru með lesblindu og að það séu erfiðleikar háðir því að fá niðurfellinguna vegna þessarar fötlunar og annarrar fötlunar, en þannig að það eru undanþágur á því. Það tekið tillit til þessa og það skiptir verulega miklu máli. Við megum ekki gera þannig kerfi að það sé algjörlega ósveigjanlegt að það taki ekki tillit til mismunandi einstaklinga og ég tek heils hugar undir með hv. þingmanni að það er auðvitað vel þekkt að þeir sem eru lesblindir að þeir hafi aðra hæfileika þó eru í erfiðleikum með þetta og tileinka sér lestur og við erum auðvitað sem samfélag að vinna heilmikið með því og til þess að auka tækifæri viðkomandi aðila. Þannig að sjálfsögðu tökum við tillit til þess. Ég vil nefna varðandi styrkin og svo vexti. Þannig auðvitað við erum að færa hinn opinbera stuðning. Við erum að gera hann gagnsærri með styrknum og fyrirsjáanlegri hvað það varðar. Það þessi 30% niðurfelling á höfuðstólnum og hún alveg örugg. Og það sem við erum líka að gera að kerfið verður jafnara. Við erum að tala það sums staðar eru sumir aðilar sem eru í gamla kerfinu, þeir eru að fá allt að 85% niðurfellingu á sínu námsláni, meðan aðrir eru kannski að fá undir 5%. Mér finnst þetta ekki sanngjarnt og mér finnst þetta ekki réttlátt eins og þetta í dag. Við erum að auka jafnræði til náms og auka jafnræði varðar opinbera styrki og þar af leiðandi til ég að kerfið sé sanngjarnt. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir ábendinguna og ég alveg bara ánægður með það að það sé kerfi sem byggt upp til þess að sjá til þess að þeir sem hafa við einhverja fötlun eða hvort sem það lesblindu eða annan hátt að stríða, að þeir eigi sinn möguleika. En ég vil samt líka benda á það og ég veit að við erum að tala menntamál að það til dæmis iðnnámið. Ég vil fá að vita að það við erum held ég svolítið föst í gömlu námi og ég bara tek það með að við mín börn og lært að þeim með að við tölvugetu og tölvuáhuga að þá finnst mér við vera föst í kerfi sem ætlar að setja alla í einhverja beina línu í einhver bóknám eða eitthvað. Okkur vantar að einfalda og auðvelda þá sem hafa hæfileika á ákveðnum sviðum að þeir geti bara einbeitt sér á þessu sviði og komist eins langt og þeir bara mögulega geta, en til þess þurfa þeir ofta að fá tækifæri. Kerfið þarf að aðlaga sig að þeim, en þeir geta ekki kannski aðlaga sig að kerfinu vegna þess að þeim skortir kannski hæfileika eins og lesblindu eða annað til að takast á við allt menntakerfið svo það liggur sig, en þeir hafa þennan hæfileika á þessu sviði
Og til þess þyrftum við til dæmis að bara styrkja til dæmis innám ákveðnum sviðum, tölvugreinum, og þú getur bara einbeitt þér að þessari ákveðnu sviði og þú fáir lán og aðstöðu til þess að stunda þetta, vegna þess að þetta kannski þarna höfum við hæfileika ríkt fólks sem við erum kannski ekki að nýta í dag. Þá veitir andsvar öðru sinni hæstv. Mennta- og menningarmálaráðherra Lilja Alfreðsdóttir. Virðulegi forseti, ég vil taka það skýrt fram að við erum að veita lán varðar starfsnám. Og það var í gamla kerfinu og það er líka í nýja kerfinu. Og það sem við höfum líka verið að gera, hv. þingmaður, að við höfum verið að forgangsraða fjármunum á framhaldsskólastiginu í þágu starfsnáms með því að til dæmis að stuðla að betri tækjakosti, og ég heyri það á skólameisturum og öðrum á framhaldsskólastiginu að þeir tala um að veruleg breyting hafi átt sér stað varðandi fjármögnun starfsnáms á síðustu 2 árum, og ég veit að fagna því. En mér finnst auðvitað mjög mikilvægt að við séum alltaf á tánum hvað þetta varðar, vegna þess að við sjáum bara að við erum með allt önnur hlutföll eins og ég hef nefnt hér varðar starfs- og bóklegt nám á Íslandi, og við þurfum að taka þetta til okkar og við erum að gera það. Og ég var mjög ánægð að sjá að þessi 32% aukning hjá Tækniskóla Íslands á milli ára sem segir okkur það að við erum að beina sjónum okkar í auknu mæli að starfsnáminu, en ég get fullvissað hv. þingmann að það er verið að taka tillit til þess í þessu menntasjóðsfrumvarpi. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. ráðherra fyrir þessi svör og það gleður mig mjög, en ég vil líka, í þessu tilfelli er ég líka að benda á, við erum með sjálfstæð þetta er sjálfstæð starfandi tölvumenntunar sem fólk eins og nýja tölvuviðskiptaskólann og alls konar svona sem kenna sérhæfðar gráður í alls konar tölvunarfræðum og sem ekki hægt að ná í gegnum venjulega skóla nema að fara í gegnum allt kerfið. En fyrir marga einstaklinga, og ég þekki einstaklinga sem hafa farið þessa leið með tilheyrum mjög miklu kostnaði og klárað nám og spjara sig alveg frábærlega á þessu sviði, en hafa rekist á endalausar hindranir í skólakerfinu. Og þar af leiðandi þetta segir sig sjálft að þarna þurfum við að finna grundvöll og reyna að samræma líka bara háskólanám og tækniskólanám og allt á þeim sviði, að svona einstaklingar sem hafa þessa hæfileika til að geta farið þessa leið, að þeir þurfi ekki að fara mjög kostnaðarsama leið til að ná þessu námi, heldur geta bara gert það í gegnum kerfið eins og er í dag. Andsvörum er lokið. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, það byrjaði að fagna því að við séum hér að ræða heildarendurskoðun á styrkjakerfi íslenskra námsmanna. Löngu tímabært verkefni. Það kerfi sem við erum að kveðja verði þetta frumvarp að lögum gengið sér til húðar fyrir löngu. Það hefur verið stagbætt í gegnum árin og einhvern veginn svona gengur það áfram. En stundum þarf bara að ýta út gömlum lögum og taka í notkun ný frá grunni. Það þýðir að allsherjar- og menntamálanefnd er mikið verk fyrir höndum. Þetta er engin smásmíði, þetta kerfi. En það er mjög spennandi verkefni vegna þess að fyrir okkur liggur heildarsýn á kerfið og getum greint það alveg bara ofan í kjölinn, hvernig það snertir við ólíkum geirum samfélagsins, hvernig það sinnir því hlutverki sem að námslánakerfi á að gera fólki kleift að stunda nám við hæfi óháð efnahag. Ég held að ég sé ekkert að
særa neinn þó að ég segi að það kerfi sem við erum að kveðja sé brostið. Við höfum svo sem rætt það áður hér í sal í tengslum við fjármögnun LÍN, bæði í sambandi við fjármálaáætlun og fjárlög, að sú staða sem að LÍN stendur frammi fyrir, sem er mjög óvenjuleg, að þar safnist upp peningar, að ríkisframlögin sem að eru áætluð inn í sjóðinn ár eftir ár eftir ár ekki bara dugi heldur gott betur, þannig að það liggi bara á lager fleiri milljarðar, endurspeglar að kerfið hefur ekki verið að virka vegna þess að lánþegum hefur verið að fækka. Þetta er öfug þróun sem að við náum vonandi að snúa við með nýju kerfi. Hér var rætt fyrr í dag hvað framtíðin bæri í skauti sér og fjórða iðnbyltingin barst í tal og allt er þetta miklum óvissum háð, en ég held að sé eitt sem við getum slegið föstu. Fjórða iðnbyltingin gerir það kröfur á hið opinbera að það fjárfesti í menntun, að það fjárfesti í því að fólk geti sótt sér nám við hæfi, að fólk hafi efni á því að fara í nám, að það nám sé til staðar, að skólarnir séu öflugir og sterkir og að þeir skólar geti jafnframt því sinnt grunnrannsóknum sem að verða síðan fóðrið inn í nýsköpun fjórðu iðnbyltingarinnar. Þannig að það að styrkja námslánakerfið er eitt púsl í þeirri stóru mynd sem að þarf að teikna sig upp til þess að við getum tekist á við fjórðu iðnbyltinguna og framtíðina. Það að sjóðurinn hafi á undanförnum árum safnað upp eigin fé skapar óvenjulegt tækifæri sem er mjög ánægjulegt að sé verið að nýta hér, sem er að rífa þann plástur af sem ábyrgðarmannakerfið er. Það er fjárhagslegt högg sem að, ef ég man rétt, hljóðar upp á rúma 3 milljarða við gildistöku og er ekkert sjálfsagt að ríkið tæki á sig rétt því svona, nema vegna þess að það hefur safnast í þennan sjóð, þó svo að sú uppsöfnun fjármuna sé frekar birtingarmynd á óheilbrigðu kerfi en eitthvað sem við ættum að fagna í sjálfu sér. Þá er afar jákvætt að innleiða eigi námsstyrki að norrænni fyrirmynd, enda var það nú eitt meginmarkmiði með þessari heildarendurskoðun. Við þurfum að skoða í allsherjar- og menntamálanefnd hvort að sú útfærsla sem hér er lögð fram nái þeim jafnvægispunkti á milli þess að vera gulrót og svipa sem að best virkar. Það á að vera fólki í hag að ljúka námi eins skjótt og það getur og ræður við og vill, og hefur þar að auki jákvæð áhrif fyrir menntakerfið sjálft, ríkið sem að fær þarna svigrúm innan menntakerfisins til að þróa aðra þætti en að halda fólki lengi í framhaldsnámi. En þetta, eins og ég segi, er eitthvað sem við þurfum að skoða í nefndinni. Og þá er mjög jákvætt að barnastyrkir séu innleiddir. En þar endurspeglast líka kannski einna best sérstaða íslenska menntakerfisins og háskólakerfisins sem að er nefnt í greinargerð með frumvarpinu að hafi til dæmis verið dregin fram í Eurostudent-könnuninni. Þessi sérstaða er sú að íslenskir stúdentar eru gjarnan eldri en aðrir evrópskir stúdentar. Þeir eru líklegri til að vera með börn á framfæri, þeir eru í allt annarri félagslegri stöðu heldur en meðal stúdentinn á meginlandi Evrópu. Og því er gott að frumvarpið taki tillit til þessarar sérstöðu.
En þetta leiðir líka hugann að því hvort að allsherjar- og menntamálanefnd þyrfti að leggjast í einhverja frekari greiningu á ólíkum hópum og hvernig kerfið snertir við þeim. Ég nefni til dæmis ólíka stöðu kynjanna. Það jú vikið að henni í greinargerð með frumvarpinu, en ólík staða kynjanna í samfélaginu birtist til dæmis í því að konur eru fjölmennari í þeim hópi sem að kemur seinna til náms, kannski að loknum barneignum eða svona í öðrum fasa lífs heldur en karlar. Í þessu ljósi, og þetta eru þar að ekki konur sem að, eins og nefnt hefur verið hér í fyrri ræðum, eru oft úr stéttum þar sem að laun eru lægri en gengur og gerist. Við þurfum að skoða í nefndinni hvernig þetta lítur út og gæta þess að við náum utan sem flesta ólíka hópa, ekki bara eitthvert staðalstúdent sem að passar í einfaldasta mótið, heldur að við náum utan breiddina og gerum sem flestum kleift að njóta sín innan kerfisins. En svo ég segi núna í raun hið gagnstæða, þá þurfum við líka að skoða staðalstúdentina aðeins betur, vegna þess að það sem að mest hefur verið lyft upp í kringum þetta frumvarp eru tilvik sem að mætti kannski nefna jaðartilvik. Það er hún Sigga á Blönduósi með 3 börnin sem að ráðherra nefndi, eða svona stúdentar sem að þurfa aukinn stuðning vegna sinnar stöðu. Meginþorri stúdenta er hins vegar fólk sem er nýlega útskrifað úr framhaldsskóla, býr annaðhvort í leiguhúsnæði, gjarnan á vegum stúdentahreyfingarinnar, eða í foreldrahúsum. Þetta fólk, því er aðallega umhugað framfærsluna sjálfa. Og eins og var rætt hér fyrr í umræðunni, þá hefur hún verið skoðuð ítrekað á síðustu árum, en hún, eins og kemur fram í umsögn Stúdentaráðs Háskóla Íslands, skiptir alveg gríðarlegu máli. Og það er eitthvað sem við þurfum að líta til í umfjöllun nefndarinnar. Og síðan held ég að við megum staldra við það markmið frumvarpsins það að lánahluti kerfisins skuli standa að fullu undir sér á hverjum tíma. Á það hefur verið bent að með þessu sé verið að velta áhættu af verðbólguskotum eða óhagstæðari lánveitingum til hins opinbera yfir á lántakendur, en við getum alveg rætt þetta almennar án þess að skoða einhverjar hagfræðilegar hryllingsmyndir af aukinni verðbólgu og bara spurt okkur, er ekki allt í lagi að kosta einhverju til kerfisins að sýna aukinn stuðning í verki með veski hins opinbera, frekar en að námslánakerfið standi undir sjálfu sér? Er ekki allt í lagi að sjóðurinn sem að námsmenn sækja að í hans sé settur meiri peningur frá ríkinu, frekar en að hann sé nánast gegnumstreymissjóður lántakenda sem að sækja á lánahlutann. Eins þurfum við að skoða þau víti sem að ég tel bera varast frá fyrri frumvörpum, af því að ég er ekki jafn sannfærður að til dæmis það frumvarp sem að Illugi Gunnarsson lagði fram á sínum tíma hafi verið til bóta, eins og ég heyrði hv. þingmann Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur nefna hér í ræðu fyrr í dag. Það sem háði því frumvarpi sérstaklega var að þar var í rauninni bara verið að færa til stuðning innan kerfis. Þar voru þeir sem að
þurftu að taka lán látnir greiða niður styrkina til þeirra sem að mætti segja að hefðu ekki þurft á þeim að halda. Við þurfum að gæta þess að þær tilfærslur sem eru að eiga sér stað í frumvarpinu sem við höfum hér í höndunum forðist þá pytti og að kerfið sem að við byggjum upp sé sanngjarnt. Einn hv. þingmaður hefur óskað þess að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég spyrja hv. þingmann Andrés Inga Jónsson. Hann talaði framfærslu og stúdentar hafa og þeir sem eru á námslánum hafa áhyggjur af því. Og þá það bara næsta spurning, hvernig eigum við að finna út rétta framfærslu? Hver á að finna hann út og hvernig eigum við að reikna hann út? Og þá lendum við líka í þeirri vandræði að við höfum ekki einhvern veginn farið út í þá stöð að reikna algjörlega hvað þarf einstaklingur til að lifa og síðan hvað þarf fjölskyldan til að lifa. Og þarna eru til neyslumið sem eru mjög mismunandi og það virðist einhvern veginn leggja í þá för að reikna þetta nákvæmlega út og ég langar að spyrja hvort að hann hefur eitthvað formúlu til að reikna þetta út eða skoða því. Og svo það iðnbyltingin líka. Hann talaði iðnbyltinguna og nú erum við með tölvubylting og hún verður bara meira og meira. Og ég spyr líka í þessu samhengi vegna þess að ég hef áhuga á því að við eigum að breyta þessu kerfi einhvern veginn. Þannig að við þurfum einstaklinga og ég efast ekki framtíðinni sem eru eingöngu með gífurlega tölvuþekkingu og þannig að við þurfum einhvern veginn að virkja þessa einstaklinga vegna þess að flestir, ég veit margar nefnilega, fara ekki gegnum venjulega skólanum. Þá svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Já, virðulegur forseti, það ekki litlar spurningar sem að þingmaðurinn ber hér upp. Það hvernig grunnframfærsla reiknuð í samfélaginu, þetta náttúrulega dálítið kúnstugt dæmi vegna þess að við erum með ólík viðmið á ólíkum sviðum og einhvern veginn virkar eins og ekkert samræmi sé til staðar. Það má auðvitað færa fyrir því rök að námsmenn megi þola það að vera mögulega með lægri viðmið heldur en svo við nefnum öryrkja vegna þess að öryrkjar þurfa að lifa á sinni framfærslu allt sitt líf á meðan námsmaður í sinni stöðu tímabundið. Þetta er eitthvað sem að ég held að við fáum ekki neina niðurstöðu í hér og nú, en ég held að allsherjar- og menntamálanefnd geti nú örugglega kafað dálítið ofan í þetta og nýtt til þess eflingu Alþingis sem hefur nýlega átt sér stað í því formi að nú hagfræðingur kominn til starfa á nefndasviði og getur lagst aðeins yfir Excel-skjölin með okkur. Nú varðandi þarfir fjórðu iðnbyltingarinnar þá tek ég algjörlega undir það að það þurfi fólk með tölvuþekkingu og að hún sé oft fengin með óhefðbundnum námsleiðum. En við skulum ekki gleyma því að það þarf líka fólk með hugmyndaauðgi og gagnrýna hugsun og sköpunargleði og mjög fjölbreyttar gáfur til þess að byggja upp samfélag framtíðarinnar af því að það ekki nóg að kunna að forrita hlutin, það þarf líka að kunna að fá hugmyndina að honum og sjá hvernig honum verður síðan best beitt í samfélaginu. Og það líka skemmtilega samfélag, þar sem við erum með fólk með breiðan grunn. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir andsvarið og þá spyr ég líka áfram, það þá sammála líka stúdentum sem hafa gagnrýnt að framfærsluviðmiðin sé of lág og það sé erfitt fyrir þá að lifa á þeim og vegna þess að eins og við erum að tala þessi neyslumið, við erum með svolítið furðulegt, ef við tökum bara sveitarfélög þessu dæmi, þá geta þau ekki einu sinni sammála neyslu.
það virðist enginn geta verið sammála neitt í sambandi við neyslubili yfir höfuð. Þess vegna kannski væri flott að fara að virkja þennan hagfræðing og láta hann reikna það vel og vendilega út hvað þarf til að framfleyta sér og einstaklinga og fjölskyldu og ég er alveg sammála um það við þurfum að skapa aðstöðu fyrir alla hvort sem það tölvunarfræði, list eða hvaða sköpun sem það en eins og ég segi við þurfum samt að huga framtíðinni og hún breytist hratt þannig að við vonandi bara sammála því við eigum að hugsa í lausnum. Þá svarar andsvarið öðru sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég held ég geti haft þetta stutt í þetta skiptið. Það eru ákveðnir umsagnaraðilar sem hafa aukna vigt í þessu máli. Við höfum nú þegar heyrt hér í umræðunni talað samtök stúdenta, BHM sem mætti kalla samtök greiðenda námslána og ASÍ sem snerta þá hópa sem ekki hafa farið í gegnum háskólanám heldur aðra geira. Þetta eru allt saman umsagnir sem við þurfum að leggjast yfir, skoða ofan í kjölinn og taka mjög alvarlega þær ábendingar sem framkoma. Andsvörum lokið. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Það má nú segja í heildina séð þá gleðjast ég afskaplega mikið yfir þessu frumvarpi og þessu framtaki hæstv. Menntamálaráðherra að reyna að koma til móts við þarfir stúdentana okkar. Nú, það hefur ekki farið leynt að það hefur dregið gríðarlega úr í rauninni lánsumsóknum. Unga fólkið okkar á erfitt með að komast út úr foreldrahúsum. Þeim boðin upp á ansi erfiða umgjörð hvað lýtur að búsetuúrræðum fyrir þau, nema hvað lýtur þá helst að þeim úrræðum sem að stúdentaráð hefur sjálft í sínum stúdentagörðum boðið upp á. Samt sem áður jafnvel þar erfitt fyrir marga að leigja, þannig að frekar eru þeir heima hjá ættingjum eða foreldrum og í raun og veru hefur staða Lánasjóðs íslenskra námsmanna sennilega sjaldan verið sterkari hvað það varðar. Ég held að þeir séu búin að safna núna 15 milljörðum króna. Þannig að þessi úrræði og þessi möguleika sem að ráðherra býður upp á núna að reyna kannski að hvetja frekar unga fólkið okkar, hvetja það og draga það til sín, draga það inn í námið og aðstoða, það er mjög jákvætt. Hins vegar lít ég náttúrulega á umsögn háskólamanna. Ég lít bara mjög vel á hana og það er margt sem kemur fram sem að verður sannarlega skoðað ofan í kjölinn og þarf að skoða ofan í kjölinn og væntanlega mun ráðherra að gera það. Ég treysti því. Það er sérstaklega mér stónu hálfgerður uggur af því þeir benda á 3. málsgrein 20. greinar frumvarpsins sem segir það að ef einstaklingur er orðinn 66 ára gamall og hefur ekki greitt upp námslánið sitt þá er heimild til þess að gjaldfella það bara eins og það leggur sig. Það er nú ansi harkalegt, svo ekki sé nú meira sagt. Og margir 66 ára einstaklingar, eða sjálfsagt allt of margir meira segja, eru í þeirri stöðu að þeir hafa bara hreinlega ekki efni á því að láta gjaldfella á sig allt lánið. Þannig að það er svona ýmislegt annars. Og þegar við tölum jöfnuð og jafnræði í þessu öllu saman, þá kemur það líka fram að það er aðallega verið að líta til unga fólksins, kannski eðli málsins samkvæmt, ég veit það ekki. Við þessi sem eldri erum skiptum kannski ekki eins miklu máli eins og framtíðin. En það er líka margt annað sem að ég vildi líka láta taka sérstaklega tillit til. Það er alls staðar í kerfinu okkar, hvort sem það lýtur að þessu góða frumvarpi á margan hátt eða mörgu öðru. Það er ákveðin mismunun. Það er gríðarleg stéttaskipting í þessu landi. Það er ekki flóknara heldur en það. Við erum með stóran hóp fíkniefnaneytenda. Við erum með einstaklinga sem er að koma út úr til dæmis meðferð og eru að líta á ungt fólk, kornungt fólk, sem í rauninni
er fullt af væntingum og bjartsýni og brosi og langar virkilega að takast á við tilveruna og jafnvel fara í nám. Það er í rauninni sáran að tálum taki þegar maður þarf að horfast í augu við það að það er nánast ekkert sem að grípur þetta unga fólk þegar það kemur út í samfélagið. Það er mjög takmörkuðu leyti. Þannig að ég minnst okkur vænti þess að núna þegar við tökum utan þetta frumvarp hérna, þingheimur allur, að þá munum við leggjast yfir það og bæta það inn í nefnd og annars staðar þannig að það í rauninni gagnist jafnvel enn fleirum vegna þess að markmiðið er gott og viljinn er skýr. En auðvitað erum við að vinna þessu saman og auðvitað getum við alltaf gert betur og ég hef fulla trú á því að það sé akkúrat það sem hæstv. Menntamálaráðherra er að stefna að með þessu frumvarpi. Þannig að en svona ég ætla nú ekki að lengja umræðuna og er eins og bara þakklát fyrir frumvarpið og við höfum sem sagt fengið það hér í fangið og ég vona sannarlega að við eigum eftir að gera það þannig að við þurfum ekkert að velkjast í vafa það að það sé fyrir alla en ekki bara suma. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmæli. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 4. dagskrármálið, ávana- og fíkniefni, stjórnarfrumvarp 328. mál á þingskjali 372, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, ég mæli hér á ný fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum ávana- og fíkniefni. Þess efnis að sveitarfélögum verði heimilt að stofna og reka neyslurými að fengnu leyfi embættis landlæknis. Gerðar hafa verið minni háttar breytingar á frumvarpinu frá því á síðasta þingi en það hlaut ekki afgreiðslu þá og tekið hefur verið tillit til athugasemda sem gerðar voru í meðförum nefndarinnar á síðasta þingi. Neyslurými er skilgreint í frumvarpinu sem lagalega verndað umhverfi þar sem langt leiddir einstaklingar sem eru 18 ára og eldri geta neytt ávana- og fíkniefna í æð undir eftirliti starfsfólks og gætt er fyllsta hreinlætis, öryggis og sýkingarvarna. Samkvæmt lögum ávana- og fíkniefni er varsla og meðferð þeirra efna óheimil á íslensku forráðasvæði. Með því að veita þá undanþágu sem lögð er til í þessu frumvarpi er lögfest heimild fyrir stofnun neyslurýmis þar sem heimilt verður að neyta þessara efna undir eftirliti starfsfólks og við aðstæður sem lágmarka þann skaða sem notkun getur haft í för með sér, svo sem sýkingar, ofskömmtun og aðra alvarlega fylgikvilla notkunarinnar. Meginmarkmiðið með frumvarpinu er að auka lífsgæði og bæta heilsufar einstaklinga sem neyta ávana- og fíkniefni í æð og jafnframt að draga úr neyslu þessara efna utandyra og á almannafæri. Neyslurými eru fyrst og fremst ætluð til skaðaminnkunar, það er að segja til að draga úr heilsufarslegum, félagslegum og efnahagslegum afleiðingum notkunar ávana- og fíkniefna án þess endilega að draga úr notkun þeirra. Skaðaminnkun gagnast ekki aðeins fólki sem notar slík efni, heldur einnig fjölskyldum þeirra, nærsamfélagi notandans og samfélaginu í heild. Alþjóðlega heilbrigðismálastofnunin og Evrópusambandið hafa bæði fjallað skaðaminnkandi úrræði eins og neyslurými sem þau telja vera mikilvægan þátt í því að draga úr ýmsum smitsjúkdómum og ekki síður dauðsföllum vegna neyslu of stórra skammta. Ávinningi neyslurýma hefur í þessu samhengi verið skipt í þrennt. Það er persónulegan ávinning fyrir einstaklinga sem neyta efnanna í æð og þeirra nánustu, samfélagslegan ávinning sem sést best á umgengni á almenningsstöðum og loks fjárhagslegan ávinning sem felst aðallega í styttri legutíma á sjúkrahúsum, snembúnum inngripum og lægri lyfjakostnaði vegna meðferðar við HIV-smiti og lifrarbólgu C. Eins og kunnugt hefur frú Ragnheiður sem starfrækir sérútbúinn bíl á vegum Rauða krossins í Reykjavík séð einstaklingum sem neyta ávana- og fíkniefna í æð fyrir hreinum sprautubúnaði og jafnvel nauðsynjavörum en þörf er á frekari þjónustu fyrir þá einstaklinga sem hér ræðir, það er almennri heilbrigðisþjónustu og ekki síður hreinlætisaðstöðu.
Einnig er þörf fyrir stað þar sem þeir geta neytt efnanna við bestu mögulegu aðstæður. Virðulegi forseti. Við samningu þessa frumvarps sem hér er til umræðu var sérstaklega litið til nágrannalandanna en 90 neyslurými eru nú starfrækt víða heim. Framkvæmdin í Danmörku og Noregi var sérstaklega skoðuð og eru 5 neyslurými í Danmörku nú starfrækt og 2 í Noregi. Þar og víðar hefur verið talið mikilvægt að þjónusta í neyslurými verði skilgreind sem lágþröskulda þjónusta. Í því felst að allar hindranir séu fjarlægðar í þeim tilgangi að auðvelda einstaklingnum að nýta sér þjónustuna. Þá er þjónustan sérstaklega sniðin að þörf jaðarsettra einstaklinga með skaðaminnkun að leiðarljósi. Hindranirnar sem vísað er til geta meðal annars verið almennt viðhorf starfsmanna innan heilbrigðisþjónustunnar til einstaklinganna, skortur á trausti einstaklinganna í garð heilbrigðisþjónustu, opnunartími neyslurýmis, hönnun og skipulag rýmisins, staðsetning, biðtími, samgöngur og gjaldtaka. Þá er nauðsynlegt að í neyslurými sé boðið upp á þjónustu vegna grunnþarfa einstaklinga sem neyta ávana- og fíkniefna í æð, svo sem næringu, hreinlætisaðstöðu, hreinum sprautubúnaði og fatnaði. Einnig verði í boði samþætt heilbrigðisþjónusta, til dæmis til að koma í veg fyrir sýkingar og veita sálrænan stuðning. Þar heyra undir tilvísanir í vímuefnameðferðir, sértæk heilbrigðisþjónusta, félagsleg ráðgjöf og ýmis önnur fræðsla. Þessi atriði verða útfærð í reglugerð sem ráðherra setur stofnun og rekstur neyslurýma. Virðulegi forseti. Í umræddu frumvarpi er lagt til að heimilt verði að undangengnu leyfi landlæknis að stofna neyslurými þar sem einstaklingum er heimilt að neyta ávana- og fíkniefna sem annars eru óheimil samkvæmt lögum. Þannig verður að gera ráð fyrir að einstaklingar geti á leið sinni í neyslurými haft undir höndum þann skammt sem þeir hafa í hyggju að neyta. Í frumvarpinu er því lagt til að lögreglu og sveitarfélagi verði heimilt að gera samkomulag að lögregla grípi ekki til aðgerða gegn notendum neyslurýmis á tilteknu svæði í kringum húsnæði neyslurýmis. Áætlað er að í neyslurými verði annars vegar aðstaða fyrir einstaklinga til að neyta efna í æð, hins vegar er þar gert ráð fyrir annarri aðstöðu þar sem hægt er að veita þeim heilbrigðisþjónustu. Í fyrrnefndri reglugerð verður kveðið á að í hverju neyslurými verði ávallt 2 starfsmenn á vakt og að annar þeirra sé með menntun á sviði heilbrigðisvísinda en hinn þurfi þess ekki nauðsynlega, en mikilvægt sé að þar starfi fólk með grunnþekkingu á hugmyndafræði skaðaminnkun. Virðulegi forseti. Í frumvarpi því sem hér er mælt fyrir er stigið mikilvægt skref til að vernda líf og heilsu einstaklinga sem lifa við alvarlegan fíknisjúkdóm sem er bæði lífshættulegur vegna neyslunar en einnig vegna þeirrar hættu sem skapast þegar umræddir einstaklingar neyta efna í æð á óöruggan hátt við óöruggar aðstæður. Síðastliðin ár hefur þörfin fyrir það úrræði sem hér er mælt fyrir að verði heimilað með lögum sýnt sig ótvírætt þegar litið er til eftirspurnar eftir þeirri þjónustu sem frú Ragnheiður skaðaminnkun hefur veitt. Á hverju ári sækja 450 einstaklingar þá þjónustu sem þar er veitt og hefur aukning milli ára verið stigvaxandi frá því að frú Ragnheiður hóf störf árið 2008. Aukningin milli áranna 2017 og 2018 var 7% en frá 2018 til 2019 var aukningin 38%. Einnig er ljóst að þörf er á frekari þjónustu við umrædda einstaklinga og er markmið þessa frumvarps að tryggja lagaskilyrði fyrir því að slík þjónusta geti verið veitt. Þá liggur þegar fyrir að unnt er að leggja til fjármögnun allt að 50 milljónum króna til þessarar starfsemi, bæði til stofnunar neyslurýmis og reksturs þess á grundvelli þeirra laga sem hér er til umfjöllunar og þar sem þörfin er brýnust sem má ætla að sé hér á höfuðborgarsvæðinu. Virðulegi forseti. Ég hef nú gert grein fyrir meginefni þess frumvarps sem hér er til umræðu og leyfi mér að leggja til að því verði að lokinni 1. umræðu vísað til velferðarnefndar og 2. umræðu og vil hér í lok þessarar framsöguræðu minnar enn og aftur þakka hv. velferðarnefnd fyrir afar gott samstarf hér á síðasta þingi og vænti þess að eiga jafngott samstarf við nefndina að þessu sinni og vænti þess að þessu sinni náum við að gera þetta mikilvæga mál að lögum.
Svo áttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað þess að veita andsvar og er ræðutíminn því styttur í 1 mínútu. Fyrst veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Hæstv. ráðherra Svandís Svavarsdóttir minntist á það í ræðu sinni hér rétt undir lokin að hún þakkaði velferðarnefnd fyrir vel unnin störf í meðferð þessa máls núna á síðastliðnu þingi og mig langar einmitt að spyrja hæstv. ráðherra út í viðbrögð hennar við þeim óskum sem fram komu frá velferðarnefnd þar sem að allir meðlimir velferðarnefndar skrifuðu undir nefndarálit þar sem að fram kemur, með leyfi forseta, að nefndin telji fulla ástæðu til að kanna hvort tilefni sé til þess að löggjöfin gangi enn lengra í því að koma til móts við þessa einstaklinga svo þeim verði ekki gerð refsing vegna þessa sjúkdóms sem að nefndin telur langt leidda vímuefnaneytendur hafa. Og nefndin beinir því til heilbrigðisráðherra að vinna markvisst að því að afnema refsingar fyrir vörslu á neysluskammtum fíkniefna. Ég spyr hæstv. ráðherra, hvers vegna var sú leið sem velferðarnefnd lagði eindregið til ekki farin? Og svarar andsvari hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, ráðuneytið tók þessa umsögn nefndarinnar mjög alvarlega og skoðaði sérstaklega ábendingarnar að því varðar neysluskammta. Samtímis lá fyrir að til yrði þingmannafrumvarp, þar sem að hv. fyrrverandi formaður velferðarnefndar er fyrsti flutningsmaður, Halldóra Mogensen, nákvæmlega þetta atriði og ég tel einboðið að hv. velferðarnefnd skoði það mál samhliða. En ráðuneytið skoðaði nákvæmlega þetta sem hv. þingmaður nefndi og þá var gerð tilraun til að skilgreina neysluskammta en í athugasemdum lögreglunnar á fyrri stigum sem bárust í haust sagði að það yrði að gera meiri fyrirvara neysluskammta en magnið sem að það yrði ákveðið að það væri neysluskammtur. Það yrði að vera nokkurt svigrúm og því var tekin svo ákvörðun að hér væri ákveðinn ómöguleiki fyrir hendi. Reynsla frúar Ragnheiðar er að fólk sem ræðir er alla jafna heimilislaust, er á daginn með þau ávana- og fíknilyf sem það ætlar að nota yfir daginn, hvort sem það er í æð eða innöndun og það kann að vera allnokkrir skammtar og svo framvegis. Þannig að það voru allnokkur álitamál sem að þarna komu upp í skoðun ráðuneytisins sem að komu í veg fyrir það að þetta ákvæði rataði inn í frumvarpið en það er eins og fram hefur komið fram í þingmannamáli. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið og þá sér í lagi það sem kom fram undir lokin í málinnar hvað varðaði nokkra skammta sem að langleiddir vímuefnaneytendur eru með á sér jafnvel og ef ég skil þetta frumvarp rétt að þá ætlast það til þess að gefa heimild til vímuefnanotenda sem ætla að nýta sér þetta rými til þess að hafa á sér það sem að þeir munu nota í rýminu. Og ég velti fyrir mér hvort að þetta rými við það sem að hæstv. ráðherra var að segja að þeir séu oft á tíðum, oft með nokkra neysluskammta á sér, með þá skammta sem þeir ætla að nota út í daginn. Hvernig á að vinna úr því ef að það stendur kannski til bara að fá sér 1 skammt í neyslurýminu og svo annan síðar en þau eru með allan hennar skammt á sér? Er nægilega tryggt með þessari formúleringu að við séum ekki jafnvel að gefa beinlínis hvata til þess að notendur séu að nota meira heldur en tilefni sé til vegna þessarar heimildar? Það er að segja, ef það má bara taka með sér það sem á að nota, er þá ekki hvatinn að vera búinn að nota, sérstaklega ef lögreglan býður fyrir utan, átti þá að vera með 1 skammt á þeir í viðbót? Það svarar andsvari öðru sinni hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegi forseti, mér er ljóst að við þetta er að glíma og nú er það svo til að mynda þinginu til upplýsingar að Norðmenn ætluðu að skilgreina í reglugerð magn og tegund efna sem má neyta í neyslurýmum eftir að lögunum var breytt síðustu áramót en hafa fallið frá því. Stefnan þar virðist vera að afglæpavæða neysluskammta en þeir eru komnir í þessa sömu klemmu og áður, það er að segja að skilgreina neysluskammtana. Hvað er það? Þannig að ég hef ekki ennþá séð einfalda leið til þess að komast út úr þeirri klemmu. En ég vil segja það að það er fyrirhugað að undirbúa reglugerð samhliða meðferð nefndarinnar á þessu máli og ég held að það væri afar gott að fá að viðra drögin að þeirri reglugerð á fundi nefndarinnar þegar nefndin er komin af stað með umfjöllun málsins.
Þá veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að fjalla frumvarp til laga breytingu á lögum um ávana- og fíkniefni, neyslurými. Og eftir lestur frumvarpsins þá vil ég bara, fyrsta spurningin er, þegar við erum að gefa heimild sveitarfélaga, en kostnaðurinn, hver tekur á sig kostnaðinn? Er það ríkið, er það sveitarfélögin, er það skipt? Og já, vegna þess að ég spyr mig, við erum að tala sveitarfélög og ég reikna með það að eini sveitarfélagi, það er þessi stóru höfuðborgarsvæðin sem hafa kannski efni á að gera eitthvað í þessu máli, en ég er að spá í minni sveitarfélög og því ég tel þetta að vera heilbrigðisvanda. Þetta er eitthvað sem við eigum að, sem ríkið á að taka á og með aðstoð auðvitað bæjarsveitarfélaginu til að fá aðstöðu fyrir þessi rými. En ég spyr, hvernig sér ráðherra fyrir sér kostnaðarskiptingu? Þá svarar andsvari hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni spurninguna. Miðað við eftirspurnina eftir þjónustunni sem við sjáum hjá frú Ragnheiði og íbúafjölda á Íslandi, þá má ætla að það sé þörf fyrir þjónustu af þessu tagi hér á höfuðborgarsvæðinu. Ráðuneytið hefur verið í samskiptum við Reykjavíkurborg áhuga á uppsetningu á rými af þessu tagi og ég hef, eins og kom fram í minni framsögu, gert ráð fyrir því að geta ráðstafað allt að 50 milljónum á ársgrundvelli til þess að koma til móts við þann kostnað sem af þessu hlýst, bæði reksturinn og uppbygginguna. Og mér reiknast svo til að það ætti að vera fullnægjandi til þess að koma til móts við það að starfsemin ætti að geta byggst upp og reksturinn ætti að vera tryggður að minnsta kosti fyrsta árið. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. ráðherra fyrir svörin, en svo ætla ég að halda áfram með þetta þar sem hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir var með áðan, og það skammtarnir. Vegna þess að samkvæmt nýjustu fréttum sem ég fékk, þá þetta svo rosalega misjafnt. Þeir sem í heróíni, þeir þurfa kannski 2 sprautur á dag. Þeir sem í ópíóíðunum, þeir geta fengið alltaf þurft á að halda 10 til 12. Þannig að munurinn þarna alveg gigantískur. Þannig að við getum lent strax í rosalegum vandræðum með því að skilgreina hvað neysluskammtur fyrir daginn. Og ég segi fyrir mitt leyti að við verðum eiginlega að finna þá út hvernig það á að smella saman, og ég spyr bara ráðherra, hún með einhverja lausn á því máli? Þá svarar andsvari síðari sinn hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, nei, eins og fram kom í minni framsögu þá tel ég það ekki liggja fyrir hver lausnin nákvæmlega á því máli. Hér var tekin sú ákvörðun að kveða ekki á stærð neysluskammta í frumvarpinu, heldur vísa til þess að notanda sé heimilt að hafa í vörslu sinni það magn ávana- og fíkniefna sem hann ætlar að neyta, eins og segir í frumvarpinu. Það felur í sér þennan breytileika sem hv. þingmaður nefnir hérna, en af því að hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir nefndi það að möguleiki væri á því að lögreglan biði fyrir utan neyslurýmin, þá gert ráð fyrir hér í frumvarpinu að það verði líka refsilaust að neyta efnanna í nánasta umhverfi neyslurýmanna, þannig að það ætti ekki að vera áhyggjuefni. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hæstv. heilbrigðisráðherra kærlega fyrir segluna, fyrir að leggja þetta frumvarp fram aftur, enda að mínu mati að ræða mjög mikilvægt mál og mun ég ekki liggja á mínu liði inn í hv. velferðarnefnd til þess að greiða leið þessa máls, af því að hér að ræða mannúðlega stefnu og skaðaminnkun slík, og ég hvet hæstv. ráðherra til þess að beina sínum frómu mannúðarsjónum einnig að öðrum hópum í samfélaginu, til dæmis þunguðum konum á flótta. Svo það sé sagt hér, af því að hæstv. ráðherra var ekki stödd hér í dag þegar við ræddum það. En fíklar eiga rétt á
mannúðlegri meðferð og mig langar aðeins að bara fá það alveg á hreint að hvort sem er að ræða neyslurými á höfuðborgarsvæðinu eða annars staðar á landinu, ef til dæmis Akureyrarbær ákveður að setja upp neyslurými hjá sér, mun þá einnig vera gert ráð fyrir að ríkið fjármagni heilbrigðisþátt þessarar starfsemi. Þá svarar andsvari hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, það var leiðinlegt að vera ekki hérna í dag, en það vildi nú svo heppilega til að ég heyrði störf þingsins þar sem ég var að bíða eftir að komast að með þetta mál. Þannig ég tek undir það með hv. þingmanni að þungaðar konur á flótta eiga skilið mannúðleg sjónarmið. Það er þannig. Ég vil líka þakka hv. þingmanni fyrir það að vera jákvæð gagnvart málinu og þeirri hugmyndafræði sem þarna er lögð til grundvallar sem er mannúð og skaðaminnkun. En ég vil líka segja það að það er auðvitað mikilvægt að við þegar þarna erum við í raun og veru að gera ráð fyrir því að við vitum að hér liggur fyrir að samstarf er væntanlegt milli Reykjavíkurborgar og ríkisins hvað varðar þetta mál. Ef til þess kemur að fleiri sveitarfélögum, sem væri þá væntanlega Akureyrarbær í ljósi mannfjöldans, að þá myndum við auðvitað skoða það. Þarna er að ræða samstarfsverkefni. Það er ekkert hægt að horfa á það öðruvísi heldur en þetta er samstarfsverkefni ríkisins sem er með heilbrigðisþjónustuna annars vegar og hins vegar félagsþjónustu viðkomandi sveitarfélags. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra kærlega fyrir andsvarið og ekki síður er gott að heyra afstöðu hennar til þungaðra kvenna á flótta sem þurfa svo sannarlega á einhvers konar vernd stjórnvalda að halda og að við gefum þeim gaum svona á síðustu og verstu tímum. En að þessu mjög svo góða frumvarpi þá veltir maður fyrir sér þessu með 50 milljónirnar af því að núna er staða í heilbrigðiskerfinu bara eiginlega alls staðar, hvort sem er að ræða Landspítala eða hjúkrunarheimili landið eða önnur sjúkrahúsþjónusta víða land er að glíma við mjög mikinn niðurskurð, að þá veltir maður fyrir sér hvort að hæstv. Fjármálaráðherra hafi í rauninni gefið grænt ljós á þá tölu sem nefnd hefur verið hér, það er að segja 50 milljónir í þetta verkefni. Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, það er mér bæði ljúft og skylt að svara því að heilbrigðiskerfið hefur notið mikillar fjárhagslegrar uppbyggingar í tíð þessarar ríkisstjórnar og ekki niðurskurðar í neinum efnum. Ekki í einum einasta fjárlagalið hefur verið skorið niður og því miður hefur það orðalag kannski verið notað þegar einstakar stofnanir eru að glíma við það að bregðast við fyrirsjáanlegum hallarekstri á yfirstandandi ári sem allar stofnanir þurfa að gera ef í það stefnir, að þá er hugtakið niðurskurður notað sem á ekki við í því efni, alls ekki. En hins vegar þá ætla ég að segja það af því að hv. þingmaður spurði það hvort að fjármálaráðherrann hefði gefið grænt ljós á þessar 50 milljónir. Það er þannig að þessar 50 milljónir eru til í ramma heilbrigðisráðuneytisins og Alþingi hefur tekið ákvörðun það að ráðstafa þeim fjármunum í þetta mál. Síðast veitir andsvar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir neyslurýmin. Ég þakka henni fyrir það að vilja koma með skaðaminnkandi úrræði fyrir veika sprautufíkla, því ég býst við að það sé eingöngu þeir sem málið snýst um. Þess vegna hlakka ég til þess þegar við fáum frumvarpið hérna einmitt fyrir sem hv. þingmaður Halldór Mogensen er flutningsmaður á það að neysluskammtar verði ekki refsiskyldir. Hins vegar finnst mér svolítið margt þarna og spyr hæstv. ráðherra var á einhverju tímapunkti sem hæstv. ráðherra hafði samband við þá sem best þekkja í sambandi við og buðust til að koma með leiðbeiningar og annað slíkt sem eru sjúkrahúsið Vogur, þær skýrslur og þau gögn sem þeir hafa. Þeir eru með 100 einstaklingar skilst mér sem eru
langveikir, fárveikir sprautufíklar sem þeir sinna á hverjum einasta degi. Þannig að mig langar til að spyrja hvort að hæstv. Ráðherra hafi verið í sambandi við þá og gefið þeim kost á að leggja sitt til málanna. Svarar andsvari hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og eðli málsins samkvæmt að þá auðvitað hér að ræða mál þar sem við erum að ryðja brautir og við erum að taka skref inn í algjörlega nýjan veruleika. Við höfum ekki áður verið með þingmál af þessu tagi. Þannig að í því ljósi þá þarf auðvitað að eiga mjög víðtækt samráð og tala við marga, þá sem að þekkja þessa tilveru best og eru auðvitað þeir sem að sjálfir neyta efna með þessum leiðum. En það er líka þannig að það hefur komið fram í samskiptum við SÁÁ að SÁÁ fagnar öllu því sem að getur hjálpað þessu fólki sem að hér til umræðu. Og ef einstaklingur ekki meðferðartækur, svo sem vegna heilaskaða, þá veitir SÁÁ viðhaldsmeðferð nú þegar sem skaðaminnkandi úrræði og gamla metadón aðferðin og þannig að þessi hugmyndafræði í raun og veru hluti af þeirri hugmyndafræði sem að SÁÁ byggir á, þannig að við erum algjörlega í takti í því sem hér til umræðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Þakka hæstv. ráðherra, virðulegi forseti, fyrir svarið. Staðreyndin er sú að ég er búin að vera í sambandi við SÁÁ og verið að reyna að afla upplýsinga og þekkingar á því sem er að gerast í löndunum í kringum okkur, sem hæstv. ráðherra segir að hafi sérstaklega verið litið til þegar var komið á fót neyslurýmum. Þar er í rauninni neyslumynstrið gjörólíkt. Það er aðallega heróíneytendur að ræða sem eru að sprauta sig 2 á dag. Við erum með þá sem eru að sprauta sig örvandi efnum, amfetamíni og öðru slíku, sem eru að sprauta sig upp í 10 sinnum á dag, þannig að þeir einstaklingar væntanlega þurfa þá að halda sig í námunda við neyslurýmin. Og það er líka annað sem að vefst fyrir mér. Mér finnst við einhvern veginn vera að mismuna með þessu fíklum yfir höfuð, þeir sem eru háðir fíkn. Og hvað þýðir það að vera á einhverju frízóni í kringum, á öruggu svæði í kringum neyslurýmið? Verður ekki að afmarka það skýrar? Verðum við ekki að vera með reglurnar mun skýrari þannig að það fari ekki á milli mála? Og er hægt að semja við lögregluna, geta sveitarfélag samið við það lögregluna að snúa blinda augun að því sem að nú er lögbrot? Þannig að er ekki ástæða til þess að við í rauninni virkilega styrkjum þá löggjöfina í kring þannig að það eigi ekki eftir að verða árekstur þarna um? Þá svarar andsvarið síðara sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Já, virðulegur forseti, ég veit að hv. þingmaður brennur sérstaklega fyrir hagsmunum þeirra sem standa höllustum fæti í samfélaginu, þannig ég vænti þess að það sé ekki rétt skilið hjá mér að hún hafi efasemdir það að neyslurými séu góð leið til þess að sýna þessum viðkvæma hópi mannúð. Ég hef bæði í minni framsögu og líka hér í andsvörum við spurningum hv. þingmanna komið inn á það ítrekað að hér ekki öllum spurningum svarað. Það verður töluvert verkefni fyrir hv. velferðarnefnd að ljúka málinu og meðal annars í ljósi þeirra álitamála sem hér hafa komið upp varðandi það sem hefur verið kallað neysluskammtar og refsilaust rými og svo framvegis, og einmitt af þeim sökum og vegna þess að í frumvarpinu talað reglugerðarheimild, að þá held ég að það sé ráð að jafnhliða meðferð málsins að þá verði nefndinni kynnt drögin að reglugerðinni og þeim leiðum sem þar eru kynntar til sögunnar til þess að leysa álitamálin, og ég vona svo sannarlega að hv. þingmaður Inga Sæland hafi ekki efasemdir að fara þá leið. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Hæstv. forseti. Ég hafði hugsað mér að halda ræðu skaðaminnkun í tilefni framlagningu þessara frumvarps í annað sinn. Ég finn mig þó knúna til þess að bregðast aðeins við þeirri umræðu sem hefur átt sér stað fram að þessu þetta mál til að byrja með, og þá kannski sérstaklega ummæli hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandísar Svavarsdóttur hvað varðaði skilgreiningu á neysluskömmtum og svona þessar spurningar sem við erum að velkjast með hvort að það sé hægt að skilgreina neysluskammt eða hvort að við þurfum að fara eitthvað aðrar leiðir og bara vandann sem við stöndum frammi fyrir þegar kemur að þessu. Og hæstv. ráðherra vísaði í dæmi hjá Norðmönnum sem hafi lent í vandræðum með að skilgreina neysluskammta, en ég fæ hins vegar ekki betur séð úr greinargerðinni heldur en að
þeir séu einmitt með það í vinnslu að afglæpavæða neysluskammta. Þeir bara hafa ekki getað það í samræmi við löggjöfina neyslurými og það svo sem gott og blessað og þá bara frábært að þeir komi því í lag. Mér finnst eiginlega mikilvægt að við tökum upp þennan hugsunarhátt hér líka vegna þess að ég held að það sé ekkert í lögum hægt að skilgreina nákvæman neysluskammt fyrir hvert einasta vímuefni sem notað á markaði hérna. Heldur er það miklu frekar að lögreglan og ríkissaksóknari fái skýr fyrirmæli að hætta að eltast við fólk vegna neysluskammta. Þá strax ætti hugarfarið að breytast hjá lögreglunni. Þegar kemur að efnum ætluðum til sölu þá er ýmislegt annað sem kemur til sem að bendi til þess að efnin hafi verið ætluð til sölu frekar en eigin neyslu. Og ef það er einhver vafamál þá er það dómstóla að skera úr það hvort á við og þá kemur mjög margt fleira til sönnunar heldur en einfaldlega magn efnanna sjálfra. En það er kannski umræða sem á betur heima í frumvarpi okkar Pírata afglæpavæðingu neysluskammta vímuefna sem ég tel mjög mikilvægt innlegg og mjög mikilvægt að fái brautargengi hér samhliða þessu frumvarpi vegna þess að það er ákveðin áhætta sem við erum að leggja af stað með að hafa bara ákveðið svæði og hafa þessar skilgreiningar sem eru þarna inni. Mér er allavega efst að það dugi til þess að vernda þennan viðkvæma hóp. Annað sem mig langar að ræða aðeins er orðanotkun. Mér finnst svolítið mikilvægt þegar við erum að fara að horfa til aukinna mannúðar gagnvart þessum hópi, þegar við erum að tala skaðaminnkandi úrræði og mannvirðingu og mannúð og fleira, að við íhugum bara, og nú er ég bara að óska eftir því að þingmenn hv. Íhugi sína orðanotkun. Í staðinn fyrir að segja sprautufíkla má til dæmis segja einstaklingar sem að nota vímuefni í æð eða sem að sprauta vímuefnum í æð og hætta þannig að nota þessa mjög svo neikvæðu merkingu þessa einstaklinga sem við segjumst vera að hjálpa hér með þessu frumvarpi. Sömuleiðis þarf ekki að kalla allt fólk sem á við vímuefnavanda að stríða fíkla. Það er heldur ekki alltaf vandamálið. Oft er líka talað einstaklingar með vímuefnavanda. Þá er ég búin að koma því frá og þá get ég snúið mér að því sem að mér finnst svo merkilegt og frábært við þetta frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra sem er hin skaðaminnkandi nálgun sem þar er að finna. Og ég hef mikið hugsað og töluvert skrifað niður hjá mér skaðaminnkun og mig langaði aðeins að ræða hana því að upphaflega má rekja skaðaminnkun og hugmyndin skaðaminnkun sem andsvar við alnæmisfaraldrinum sem braust út meðal vímuefnanotenda sem að sprauta sig á 8. og 9. áratug síðustu aldar. Nú til dags vísar skaðaminnkun til stefnu, úrræða og aðgerða sem vinna því að minnka neikvæð heilsufarsleg, félagsleg og efnahagsleg áhrif á neyslu ólöglegra vímuefna án þess að endilega stefna að minnkun vímuefnaneyslu. Og dæmi skaðaminnkun er verkefni Frú Ragnheiðar á vegum Rauða kross Reykjavíkur þar sem að hjúkrunarfræðingar og aðrir menntaðir sérfræðingar bjóða jaðarhópum samfélagsins almenna heilsuvernd. Frú Ragnheiði þekkjum við flest öll held ég og hún dreifir hreinum sprautunálum til einstaklinga sem að sprauta sig, tekur við notuðum nálum til förgunar, tekur blóðþrýsting, setur umbúðir á sár og veitir aðra skaðaminnkandi aðhlynningu. Skaðaminnkunaraðgerðir má nota meðfram öðrum aðgerðum sem ætlaðar eru til þess að stöðva eða minnka tíðni vímuefnaneyslu í samfélaginu. En á móti kemur að hugmyndafræði skaðaminnkunar gengur út frá því að sumir vímuefnanotendur geta ekki eða vilja ekki hætta að nota vímuefni. Sömuleiðis viðurkennir hún að sumir einstaklingar sem nota vímuefni þarfnast ekki meðferðarúrræði vegna notkunarinnar. En hvers vegna skaðaminnkun? Áhersla á harðar löggæsluaðferðir gegn vímuefnaneytendum á kostnað heilbrigðisþjónustu hefur leitt til stóraukinnar útbreiðslu alnæmis og lifrarbólgu C á heimsvísu. Á meðan að smittíðni fer almennt lækkandi í heiminum fer smit vaxandi meðal fólks sem sprauta vímuefnum í æð. Talið er að 16 milljónir manna sprauti sig með vímuefnum í heiminum. Af þeim eru 10 milljónir smitaðar af lifrarbólgu C og 3 milljónir smitaðar af HIV-veirunni. Ótti við handtöku, útskúfun eða önnur hörð viðbrögð við vímuefnaneyslu ýtir undir áhættuhegðun smitaðra neytenda, hamlar aðgengi þeirra að hreinum sprautunálum og eykur á smithættu annarra neytenda og rekkjunauta þeirra. Hlutfall þeirra sem smitaðir eru af lifrarbólgu C hækkar upp í allt að 90% allra sem sprauta sig í þeim löndum þar sem að bannstefnunni er framfylgt hvað harðast. Vandamálið er í raun orðið svo alvarlegt og orsakasamhengið á milli fíknistríðsins
og tíðni alnæmis- og lifrarbólgusmita er orðið svo augljóst að Alþjóðaheilbrigðisstofnunin hefur stigið það sögulega skref að kalla eftir afglæpavæðingu vímuefnavörslu til þess að stemma stigu við faraldrinum. Og augljóslega af þessum sökum og mörgum öðrum leggja Píratar til afglæpavæðingu á vörslu neysluskammta vímuefna. En auk þess að ýta undir frekari útbreiðslu smitsjúkdóma hefur refsistefnan einnig aðrar alvarlegar afleiðingar í för með sér. Ofskömmtun vímuefna er stór orsakavaldur dauðsfalla ungs fólks í Evrópu. Talið er að ofskömmtun sé dánarorsök 3,5% kalla undir fertugu. Og ofskömmtun er helsta dánarorsök þeirra sem að neyta vímuefna. Í miklu meirihluta andláta vegna ofskömmtunar eða 75% tilfella finnast ópíumskyld lyf við dánarrannsókn. Fjölda dauðsfalla má rekja beint til bannstefnunnar sjálfrar. Stríðið gegn fíkniefnum sem háð var í nafni heilsu og velferðar fólks hefur breyst í andhverfu sína. Samhliða himinháum útgjöldum í löggæslu og refsiréttarkerfi hefur fjárfesting í heilbrigðis- og félagsþjónustu fyrir vímuefnaneytendur verið af skornum skammti. Og í stað þess að hjálpa fólki sem nota vímuefni að halda heilsu og vellíðan hafa ríki heims einbeitt sér að því að valda þeim enn meiri skaða með fangelsun, jaðarsetningu og þvingaðri vímuefnameðferð. Sem andsvar við þessum ómannúðlegu aðferðum hafa aðilar út allan heim, sérstaklega læknar og heilbrigðisstarfsfólk, tekið málin í sínar eigin hendur. Þessar hugrakku manneskjur hafa oft hætt starfi sínu og frelsi til þess að veita vímuefnanotendum nauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Með mannúð og virðingu í fyrirrúmi hafa þau farið á fund vímuefnanotenda og boðið þeim aðstoð til þess að minnka skaðann sem hlýst af notkun ólöglegra vímuefna á beinan eða óbeinan hátt. Og ég vil meina, virðulegi forseti, að frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra gerir einmitt þetta. Hafi virðingu og mannúð að leiðarljósi og veiti þannig skaðaminnkandi þjónustu. Og ég vona innilega að það nái fram að ganga núna og ég er virkilega stolt af því að við séum að ræða það hérna vegna þess að þetta er alls ekki algild þjónusta sem veitt er út allan heim. Hún er ekki alveg fátíð en hún er alls ekki nógu algeng. Og mig langar að ræða aðeins önnur skaðaminnkunarúrræði vegna þess að mér finnst að við getum ekki stoppað hér, virðulegi forseti. Við könnumst við nála- og sprautudreifingar og við höfum komið upp að einhverju marki nála- og sprautudreifingar hér á Íslandi og ég hef nú minnst áður á það mikilvæga starf sem frú Ragnheiður er að vinna í því samhengi. Við höfum einhver form af viðhaldsmeðferð þótt að mér finnst að við getum gert töluvert betur í þeim efnum, á þess að ég ætla að fara mikið út í þá sálma hér. Svo erum við með þessi öruggu neyslurými sem ég ætla aðeins að ræða betur á eftir. En mér finnst við þurfum líka að standa okkur betur í vörnum gegn ofskömmtun vímuefna. Mér heyrist á hæstv. Heilbrigðisráðherra að það sé í vinnslu að koma naloxón betur í hendur á notendum en betur má ef duga skal. Og vissulega heyri ég svona kannski langoftast þegar við tölum vímuefnanotendur og þegar við tölum vímuefnavanda, mikilvægi jafningafræðslu, mikilvægi forvarna og ég tek heils hugar undir það er gríðarlega mikilvægt. Ég held líka tengslamyndun og svo tengslamyndun sem að fæst við skaðaminnkandi úrræði sé gríðarlega mikilvæg líka vegna þess að aðal og stærsta orsökin á því að fólk á við vímuefnavanda að stríða er einhvers konar tengslarof viðkomandi manneskju. Hvort sem það er við samfélagið í heild sinni eða við sína eigin getu til þess að mynda tengsl. Og að lokum þá er ég líka hér minnst á sem skaðaminnkunarúrræði hreinleika og innihaldspróf vímuefna. Þetta er eitthvað sem að gæti nýst gríðarlega vel ef við myndum afglæpavæða vímuefni til þess að tryggja það að þeir sem kjósi að nota vímuefni séu ekki að láta ofan í sig eitthvað eitur. Heldur fáir þar sem að þeir telji sig vera að kaupa. Nú, ég gleymi líka að minnast á hér dreifingu smokka og annarra verkfæra til þess að koma í veg fyrir kynsjúkdóma. Hvað öruggu neyslurými varðar? Svo ég skilgreini þau kannski bara út frá minni þekkingu að þá er átt við stofur eða stofnanir þar sem að notendur geta neytt vímuefna á öruggan hátt undir eftirliti lækna án þess að hætta á handtöku. Aðgangur að öruggum neyslurýmum minnkar líkur á andlátum af völdum ofskammta, bætir almenna heilsu vímuefnanotenda, bætir aðgengi þeirra að heilbrigðisþjónustu, minnkar smittíðni smitsjúkdóma og minnkar glæpi til fjármögnunar vímuefnaneyslu.
Auk þess draga neyslurýmin úr ónæðinu sem getur fylgt neyslu vímuefna á almannafæri. Og þetta eru nú gamlar tölur sem ég er með hér, en það eru samtals 88 örugg neyslurými í Danmörku, Noregi, Þýskalandi, Spáni, Portúgal, Sviss, Lúxemborg, Kanada og Ástralíu árið 2015. Ríki sem opna örugg neyslurými hafa þurft að leggjast í lagabreytingatillögur til þess að þau megi verða veruleika, og við erum hér kannski að ræða bestu nálgunina til þess að tryggja þetta. En áður en tíma mínum lýkur, virðulegi forseti, þá vil ég aðeins ræða skaðaminnkun í fangelsum, vegna þess að það er mjög mikilvægur málaflokkur og ég tel að við verðum að beina sjónum okkar þangað næst. Allt að 9 milljónir manna sitja í fangelsum heimsins ár hvert. Þessar tölur taka þó ekki tillit til þeirra milljóna sem sitja inni í styttri tíma. Til dæmis sitja 10 milljónir manna í gæsluvarðhaldi ár hvert heim allan. Samkvæmt Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni mælast 2 helstu lýðheilsuvandamál allra samfélaga innan veggja fangelsa. Þar mætast 2 helstu lýðheilsuvandamál allra samfélaga. Mikil neysla áfengis og annarra vímuefna og há smittíðni alnæmis meðal fanga haldast í hendur. Þetta er að sjálfsögðu á alþjóðavettvangi sem ég er að vísa í og ég er ekki að halda fram nákvæmum tölum hér á Íslandi. Víða deila fangar með sér nálum og öðrum búnaði til vímuefnaneyslu sem stór eykur útbreiðslu alnæmis og lifrarbólgu C meðal frelsissviptra einstaklinga. Dæmi allt að 12 fangar deili sprautunál til vímuefnanotkunar. Innan Evrópu er talið að allt að 3 af hverjum 4 föngum noti reglulega vímuefni eða hafi ánetjast þeim. Endurnotkun og samnýting sprautunála er meginorsök alnæmissmita í fangelsum í Evrópu. Að sama skapi eru þeir þjóðfélagshópar sem hættast við að smitast af alnæmi og lifrarbólgu C einnig mjög hætt við að lenda í fangelsi vegna bágrar stöðu sinnar í samfélaginu. Hlutfall alnæmissmitaðra og lifrarbólgusmitaðra er því miklu hærra meðal fangelsaðra einstaklinga heldur en annarra hópa þjóðfélagsins. Heilsufangar hrakar oft enn frekar vegna mikillar útbreiðslu kynsjúkdóma, andlegra veikinda og jafnvel berkla innan fangelsa. Árið 2014 mátti aðeins finna nála- og sprautudreifingarúrræði í fangelsum 8 ríkja. Innan Evrópu bjóða Spánn, Sviss, Þýskaland og Lúxemborg upp á hreinar sprautunálar. Einnig bjóða Íran, Moldóva og Kasakstan sprautunálaþjónustu. Viðhaldsmeðferð innan fangelsa er stunduð í 43 löndum. Öll Evrópulönd utan Kýpur og Grikklands bjóða upp á einhvers konar viðhaldsmeðferð. En þess ber þó að geta að viðhaldsmeðferð er ekki í boði í öllum fangelsum og mörg ríkjanna eiga langt í land með að veita öllum föngum viðhaldsmeðferð sem hana þurfa. Og það er mjög sjaldgæft að fangelsisyfirvöld dreifi smokkum til fanga til þess að koma í veg fyrir kynsjúkdómasmit. Þannig að hæstv. Ráðherra hefur hér að ég tel sögulega göngu í átt til skaðaminnkunarúrræða, en ég vildi halda því til haga mikilvægi þess að við hugum að öllum þeim skaðaminnkunarúrræðum sem okkur stendur til boða og að við hugum sérstaklega að þeim hópum í samfélaginu sem að mest þurfa á þessari aðstoð að halda og mögulega minnst geta sóst eftir henni sjálfir. Þannig að ég vildi koma því til skila svona í lokin. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar og þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórdísi Sunnu Aðalsteinsdóttur fyrir ljómandi góða ræðu og er svona að segja stofnunum til sammála því sem fram kom í ræðu hennar og hún tæpti sannarlega á mörgum afar mikilvægum málefnum. Hins vegar er eitt sem ég eiginlega kemst ekki hjá því að leiðrétta í máli þingmannsins og það er að hún talaði frumvarpið vörslu neysluskammta sem píratamál. Ég get ómögulega tekið undir það. Á málinu eru 2 píratar, 2 samfylkingarmenn, 2 Vinstri grænir, 2 viðreisnarmenn og 1 frá Flokki fólksins. Ég get allan sagt fyrir mig að ég er ekki pírati, en það er nú annað mál. En málið hins vegar kom til upp úr vinnu meðal annars, það er að segja það er ákveðið í rauninni að margir af þeim sem ákveða að vera á málinu gera það í kjölfarið á þeirri vinnu sem fór fram í velferðarnefnd síðasta
á síðasta þingi, þar sem eins og hv. þingmaður kom meðal annars inn á, ef ég man rétt, í andsvörum, var einmitt tekið fram og öll nefndin var sammála að það væri mikilvægt að slíkt frumvarp kæmi fram. Og þaðan kemur þessi afstaða. En bara svona þessi haldið til haga að ég líti í rauninni á þetta frumvarp, þó að vissulega séu 2 þingmenn Pírata sem að bera málið uppi, að þetta sé í rauninni svona nokkurs konar afrakstur af vinnunni í þingnefndinni. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég tek bara glöð í þessa leiðréttingu. Kannski ástæðan fyrir því að ég kallaði þetta mál Píratamál, eða sagði að við varum að leggja það fram, kannski í fyrsta lagi það að Halldór Mogensen, hv. þingmaður, Pírati og fyrsti flutningsmaður þessa frumvarps, þannig að það hefur nú verið svona svolítið til siðs að leyfa sér að segja að við höfum nú lagt þetta mál fram, en það er vissulega rétt að það verður til úr þessari miklu vinnu sem að gerist í velferðarnefnd og það er vissulega gríðarlega ánægjulegt hvað er mikill stuðningur við það og auðvitað miklu stærra mál heldur en einhvern veginn okkar Pírata. En ég leyfi mér þó að merkja Pírata við skaðaminnkunarstefnu og afglæpavæðingu vegna þess að það er eitthvað sem við höfum talað og barist fyrir allt frá stofnun. Og gleymum ekki til dæmis þingsályktun sem varð að því plaggi sem er í raun leiðarvísirinn að baki neyslurýmanna hér og sömuleiðis afglæpavæðingarinnar. Þannig að þó að ég taki heils hugar undir það sé frábært að það séu fleiri hv. þingmenn með á þessu máli og að við eigum það öll saman, að þá tel ég eftir sem áður allt í lagi að segja að Píratar hafi barist fyrir afglæpavæðingu, hafi barist fyrir mannúðlegri meðferð gagnvart vímuefnanotendum í talsvert lengri tíma heldur en þessi vinna hér og okkur þykir mjög vænt að hún sé komin á þennan stað og að aðrir þingmenn taki undir með okkur og vinni með okkur að þessu mjög mikilvæga og mannúðlega og þarfa málefni. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, þessa útgáfu tek ég svo sannarlega undir með hv. þingmanni og vil minna þingmanninn og þingheim allan á að einmitt að í einna mínum fyrstu þingræðum þá kom ég einmitt inn á það að það er svo mikilvægt að við hlustum hvert á annað. Það er svo mikilvægt að við leyfum okkur þann munað að taka undir með fólki þó það sé ekki endilega í sömu stjórnmálahreyfingu og við og það er frábært. Það er hárrétt hjá þingmanninum og ég held að mjög margir þeirra sem hafa verið einhvern tíma í pólitík átti sig á því að smátt og smátt fara aðrir stjórnmálaflokkar að velja sér mola úr kassanum hjá mínum flokki og þannig er það sannarlega hjá flokki þingmannsins. Mig langar hins vegar í seinna andsvari aðeins að inna þingmanninn eftir því að það hefur verið aðeins í umræðunni núna í samfélaginu að í kjölfar framlagningu þessa máls að menn hafi einhverjar svona áhyggjur af því að sveitarfélögin muni eiga erfitt með þetta og síðan að það sé ekki gert nægilega ráð fyrir kostnaði og svo framvegis. Mig langar aðeins að bara heyra sjónarmið þingmannsins á þessu, sérstaklega í ljósi þess að nú hef ég í rauninni skilið framlagningu þessa máls og þá vegferð sem þetta mál er búið að hafa í samfélaginu að það sé að minnsta kosti að einhverju leyti til komið vegna ákveðins ákalls af hálfu sveitarfélaganna, kannski sérstaklega Reykjavíkur, að mál eins og þetta komi fram og mig langar aðeins að heyra svona hvað þingmanninu finnst þetta, hvort að sveitarfélagin þurfi að hafa af þessu áhyggjur eða hvort að þetta sé ekki kannski bara fyrst og fremst gott mál. Svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti, ég vona svo sannarlega að samflokkskona hv. þingmanns tryggi það að sveitarfélögin þurfi ekki að hafa neinar áhyggjur af þessu og að sömuleiðis fjármálaráðherra hæstvirtur sem situr með hv. þingmanni í meirihluta muni sjá til þess að þau þurfi ekki að hafa neinar áhyggjur. Ég veit svo sem ekki hvað ég ætti að segja gagnvart því. Ég hef afskaplega takmarkað vald sem þingmaður í minnihluta að tryggja það að sveitarstjórnir landsins þurfi ekki að hafa áhyggjur af fjármögnun. Allavega tel ég meirihlutann hafa töluvert meira vald til þess að tryggja það heldur en þá sem hér stendur. En mér fannst
mjög gott að hv. þingmaður kom inn á mikilvægi þess að við hlustum á hvert annað. Og ég tek innilega undir með honum og er algjörlega sammála hv. þingmanni og vill bara nota þetta tækifæri til þess að minnast á það að í grunnstefnu Pírata er einmitt mjög skýrt tekið fram að við séum opin fyrir hugmyndum sama hvaðan þær kunna að koma. Og þetta var ein af bara þeim höfuðáherslum og ástæðum fyrir því að ég sá hag minn í því að gangast til liðs við Pírata vegna þess að mér fannst þetta svo mikilvæg hugmynd og mér fannst svo mikið vant upp á hana í íslenskri pólitík að ég hefði aldrei hugsað mér að taka þátt í stjórnmálum fyrr en að framkom stjórnmálaflokkur sem hafði það bara mjög skýrt í sinni stefnu að hann var tilbúinn að hlusta á hugmyndir sama hvaðan þær komu og var opinn fyrir þeim sama hver lagði þær fram. Og þetta fannst mér algjörlega vanta og mér fannst ótrúlega frábært að geta gengið í stjórnmálaflokk sem hafði það bara sinni grunnstefnu að standa að þessu. Og líka að hafa það í sinni grunnstefnu að það megi skipta skoðun. Út frá nýjum gögnum. Það líka fannst mér grundvallar hugmyndafræðileg breyting á íslenskri pólitík. Það var sínum tíma allavega 2015 þegar ég byrjaði og mér finnst nú ekki allt eitthvað rosalega mikið hafa breyst síðan þá, verður að segjast. Þannig að ég er bara mjög sammála hv. þingmanni. Við eigum að hlusta hvert annað og það er mjög ánægjulegt að við séum að gera það í þessu máli sem og öðrum góðum málum. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég ætla nú að byrja ræðuna mína á því að þakka hæstv. heilbrigðisráðherra enn og aftur fyrir þetta góða frumvarp. Einhverra hluta vegna hefur hún misskilið mig og talið kannski að ég væri bara hreinlega að efast gildi þess, mannúð þess og skaðaminnkun þess. Það er alrangt. Það hef ég ekki verið að gera. Hins vegar horfi ég á það þegar við erum að stíga svona stórt skref og ég vil líka segja það er ekki einungis verið að tala skaðaminnkun hér og að aðstoða veikustu sprautufíklana okkar í því að fá hreinar nálar og hjálpa þeim við það sem að þeir þurfa á hjálp að halda. Heldur er þetta mun metnaðarfyllra og mun halda utan þá bæði félagslega aðstoða með fatnað og annað slíkt, þannig að ég geri mér fulla grein fyrir því og ég vona nú að hæstv. Heilbrigðisráðherra þurfi ekki að taka orð mín öðruvísi þegar í raun og veru ég hef áhyggjur af því að það hafi ekki verið haft nógu mikið samráð í svona stóru mikilvægu máli, samráð við sveitarfélögin, samráð við alla hlutaðeigandi og þannig að við getum gert þetta samráð við lögregla sem hafði gert athugasemd vegna þess að við skulum segja það að það var til dæmis ekki af samráði Félag áfengis- og vímuefnaráðgjafa eftir að málinu var vísað til ríkisstjórnarinnar í vor, þó höfðu þeir óskað eftir því. Svo kemur það líka í ljós eins og við vitum að sprautufíklar á Íslandi þeir sprauta sig með örvandi lyfjum en ekki sljókandi lyfjum eins og almennt er eins og með heróínið og almennt er gert í löndunum sem við erum að miða okkur saman við. Þau lyf sem að fíklarnir okkar nota hér, sprautulyfin eru amfetamín og þau lyf eru virka í skemmri tíma heldur en þessi sljókandi lyf og þá þarf viðkomandi eðli málsins samkvæmt þess vegna að sprauta sig oftar og stundum eins og minnstakosti vímuefnaráðgjafar og sérfræðingar tjáðu mér að þá jafnvel á klukkutíma og mestarlega 2 tíma fresti sem er ólíkt því sem að gerist erlendis með heróín sjúklinga að þeir eru að sprauta sig svona meðaltali 2 á dag. Þess vegna gætu okkar notendur þurft að dvelja langtímum saman til dæmis nálægt þessum rýmum svo framarlega sem þau vilja virkilega og þurfa að nýta sér úrræði. Þannig að hvað gerum við þá? Þannig ég segi ákvæði að sveitarfélög og lögregla geti gert með sér samkomulag að lögregla grípi ekki til aðgerða, mér finnst það mjög sérstakt sem lögfræðingi. Lögregla og ríkissaksóknari bentu á að það þyrfti skýra lagaheimild. Það þarf skýra lagaheimild til að semja slíkt þegar frumvarpið fór í umsagnarferli í vor. Og það er ekki ljóst hvort að ákvæðið uppfylli kröfur sem gerðar eru til slíkrar heimildar og það á ekki að vera samkomulagsatriði í raun og veru hvenær lögregla framfylgir lögum. Það er okkar að gefa þeim þann ramma sem þeir eiga að vinna eftir. Þannig ef við erum að fara að koma með einhverja sérreglu þá eigum við að gera það.
Og ég tel að í þessu tilviki þá sé engin reglugerð ráðherra eða neitt sem á að toppa gildandi rétt, heldur verðum við að koma með sérreglu til að taka utan um þetta skaðaminnkunarúrræði og við verðum að gera það og ég vonast til þess og ég trúi því allavega núna í meðförum málsins þar sem ég tel að við séum öll að taka utan um það, þá tel ég það að við munum vanda til verka og sérstaklega þegar þetta inn í hv. heilbrigðisnefnd, velferðarnefnd og síðan náttúrulega munum við eiga eftir að taka samtalið. Og ég býst við því, ég minnsta kosti ber þá von í brjósti að ráðherra skoði það betur hvort að í rauninni til þess að tryggja það að framkvæmdin verði eins og að er stefnt, að markmiðunum okkar verði náð eins og að er stefnt án þess að það skapi einhverja óvissu, að þá komum við með þær sérreglur sem við þurfum lögum samkvæmt að tryggja. Þannig að svo segi ég, þegar við erum að tala skaðaminnkun, þetta er risastórt skref og mér finnst þetta skref vera þess eðlis að það liggi í hlutarins eðli að við séum að ganga í þá átt, eins og ég sagði hér áðan, við erum að ganga í þá átt að afglæpavæða neysluskammta sem er náttúrulega bara í orðsins fyllstu merkingu algjörlega sjálfsagður hlutur, finnst mér. Mér finnst alveg með ólíkindum að vera að elta uppi einstakling með eina jónu og kæra hann fyrir eitthvað. Það er eiginlega fáránlegt. Þannig að ég trúi því og mér sýnist það vera vilji hæstv. Heilbrigðisráðherra og stefnir í þá átt og ég vona sannarlega að það sé rétt skilið hjá mér. Svo þegar við tölum ég ætla nú ekki að hafa þetta svo mjög langt, en hins vegar langar mig til að benda á það er líka skaðaminnkun í því að, eins og hv. þingmaður Þórhildur Sunna benti hér á áðan og ég þakka henni fyrir hennar góðu ræðu, það er líka skaðaminnkun í naloxón, nefúða. Og þá langar mig með leyfi forseta að vísa hér, mig langar aðeins að pínlítið að segja frá naloxón. Hvað er naloxón? Ekki vita allir hvað það er, en hæstv. Heilbrigðisráðherra veit það vafalaust, en naloxón er lyf sem notað er til að endurlífga fólk sem hefur ofskammtað af ópíóíðalyfjum, eins og til dæmis við erum að þekkja oxydón, kontalgen og fentanyl. Núna er naloxón eingöngu aðgengilegt á heilbrigðisstofnunum og sjúkrabifreiðum og öðru slíku, en það kemur hérna fram að það sem fólk í neyslu sér yfirleitt fyrst á vettvang, það er einmitt sjúkrabílarnir og annað slíkt, að þá telur samt sem áður forsvarsmenn frú Ragnheiðar telja að það eigi að gefa fíklum lyfi líka, fíklum og þjálfa þá í notkun þess, vegna þess að þau eru ofta að neyta efnanna saman og það skiptir máli hver einasta mínútu, þannig að þetta naloxón hefur ekki verið talið vera eitthvað lyf sem verði misnotað. Það er ekki að orsaka eitthvað sem ætti að vera hættulegra heldur en nákvæmlega það sem einstaklingurinn er að nota, alls ekki, þvert á móti. Þannig ég held þarna getum við líka hugsað kannski pínlítið hvort það sé ekki ástæða til þess einmitt að hlusta á forsvarsmenn og starfsmenn frú Ragnheiðar sem voru að benda á þetta. Það væri mikilvægt og við getum kannski bjargað mannslífum því að fyrstu viðbrögð skipta rosalega miklu máli að komast sem fyrst. Auðvitað skilst mér að naloxón, þessi endurlífgun, hún getur skipt sköpunum með að vera að koma einstaklingnum undir læknishendur, nákvæmlega, og þangað til að sjúkrabíllinn kemur, nákvæmlega. Þannig að mér þætti voða vænt það ef við heyrðum að það væri kannski líka á döfinni að taka tillit til þess. En hvað sem öðru líður þá hvet ég náttúrulega bara ráðherrann til dáða. Við vitum það að við erum hér, gætum verið með á ýmsan hátt skaðaminnkun gagnvart mörgum öðrum. Við getum verið með forvarnir og við getum komið í veg fyrir það að við ættum og fjölguðum fárveikum sprautufíklum. Við gætum komið í veg fyrir það að væru hér yfir 700 einstaklingar sem væru á bið eftir því að fá fyrstu hjálpin á sjúkrahús til þess að afeitra sig. Við getum líka tekið utan um þetta fólk og gefið því betra líf þegar það kemur út í samfélagið á ný, tekið utan um það og látið það finnast það vera einhvers virði og það sé gripið, en ekki að það lendi síðan aftur númer 703, 4 og 5 í röðinni. Þannig ég segi, það er á engan hátt sem að ég er að mæla þessu mót eða andsnúin því að við sýnum mannúð við fárveika sprautufíkla eða við séum með skaðaminnkandi úrræði, en ég segi bara
Svo heyri ég líka, svo ég bæti því nú við, að sveitarfélögin hafa nú bara fórnað höndum og skilja bara ekkert í því hvað sé átt við með því að setja þetta í fangið á þeim. Þau segjast ekki hafa neina peninga til að sjá það, en ég geri mér líka grein fyrir því að líklega mun það nú sennilega ekki vera stóra máli, því að stærsti kjarninn er jú hér á höfuðborgarsvæðinu, hér í Reykjavík. Ég hugsa að lítil sveitarfélög út á landi séu nú almennt ekki í þeirri stöðu að þurfa að hugsa slíkt, og ef að svo er þá veit ég það að trúi því að hæstv. Heilbrigðisráðherra taki bara á því þegar þar kemur og vinni úr því, því að til þess er nú leikurinn gerður. En hvað annað, þá bara sendi ég bara bjartsýni og bros og baráttu til hæstv. Heilbrigðisráðherra og segi bara takk aftur, og ég er sannarlega alls ekki á móti þessu, þó að ég sé að reyna að vera skynnsöm og segja fyrst við erum að þessu, gerum þetta þá almennilega, þannig að það sé hafið yfir allan vafa og engin hártogun eftir að koma í veg fyrir að þetta virki vel. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að ræða frumvarp til laga um breytingu á lögum um ávana- og fíkniefni með síðari breytingum neyslurými. Og ég vil bara taka það strax fram að ég styð þetta mál heils hugar og var einn af velferðarnefndarmönnunum sem tók þátt í því að koma þessu mál á koppinn, og það verður að taka það líka skýrt fram að það var hv. þingmaður Halldóra Mogensen sem kom þessum málum upphaflega á stað. Og við verðum að horfa á þetta frá því sjónarhorni að við erum að brjóta ákveðið blað. Við erum að fara út úr því þægindabossi sem við höfum verið að pakka okkur inn í, að horfa á fólk sem er notandi fíkniefna sem einhverja glæpamenn. Það segir sig sjálft að við erum að tala þarna í mörgum tilfellum um veikt fólk og mjög alvarlegt veikt fólk, og við eigum að umgangast það á þann hátt að og umgangast og koma fram við þau á þann hátt að við eigum að hjálpa þeim á öllum mögulega vegu sem hægt er að gera, og eitt af því er að búa til þessi neyslurými og það svæði kringum það sem þau mega vera með það skammta sem þau þurfa til neyslu þann daginn. En það segir sig sjálft, og ég geri mig grein fyrir því sem gamall lögreglumaður í nokkur ár að þetta var vandamál þegar ég var í lögreglunni fyrir nokkrum 20 ára síðan, en þetta er orðið stór vandamál í dag með fíkniefni, og því miður virðist alltaf vera að eltast við rangan enda í þeim málum, vegna þess að það er ekki vandamálið lögregluvandamálið er ekki fíklarnir sjálfir í fæstum tilfellum, heldur þeir sem eru stunda á að hafa atvinnu af því að smygla þessu inn og græða á þessu. Við verðum líka að átta okkur á því að með því að búa til neyslurými þá vonandi hverfur það að það sé verið að finnast sprautunálar og annað á barnaheimilum, í lóðum barnaheimila eða skóla, vegna þess að það segir sig sjálft að meira að segja í almenningsgörðum og annars þar hefur gengið fram á sprautunálar og börn komist í tæri við það, og það er grafalvarlegt mál, og þess vegna er mjög gott að viðkomandi einstaklingar fái aðstöðu, fái hreinar nálar, fái alla þá aðstöðu, og jafnvel þarf eiginlega að tryggja næringu og annað fyrir þessa einstaklinga, vegna þess að þeir eiga í sjálfu sér rétt á því að það sem komið fram við þá og að þeim hjálpaði þeirra veikindum. Það er annað sem er mjög alvarlegt mál sem við gleymum oft, þetta eru börn fólks, þetta eru frændur og frænkur, systkini, og þetta er ekki eitthvað sem
gerir greinarmun á fjölskyldum eða á neinn eða þátt. Það veit enginn hver lendir í því að vera þarna megin borðs og það vill það sennilega enginn. Ég er mér ekki ríkist á einn einasta mann sem myndi vilja vera í þessari aðstöðu og þess vegna er svo brýnt að taka á þessu og brjóta upp þetta kerfi vegna þess að við erum búin að hanga föst í sama hjólfarinu svo lengi að það er eiginlega löngu orðið tímabært að gera eitthvað í því og það er, ég veit af einstaklingi og ég veit að það er ömurlegt til þess að vita að einstaklingar hafa verið í gjörsamlega óviðunandi aðstöðu, í óviðunandi húsnæði þar sem þeir hafa tekið of stóra skammt og enginn til þess að grípa það og enginn til þess að hjálpa þeim og það er óviðunandi aðstaða og það er ömurleg aðstaða líka fyrir þá mæður og feður þessara einstaklinga að vita því að barnið þeirra hafi þurft að lenda í þessum aðstæðum. Og þess vegna er það svo brýnt að við sjáum til þess að breyta þessum hlutum og við þurfum líka, og ég er algjörlega með sannfærður það og við verðum eiginlega að gera það. Það er líka að breyta lögum þessi mál vegna þess að við verðum að sjá til þess að neyslu skammta sé ekki refsiverðir vegna þess að við verðum að bara breyta þeim lögum og gera það strax vegna þess að annars verðum við alltaf í einhverjum árekstrum. Það verða árekstrar og við eigum að koma í veg fyrir það strax og þess vegna við eigum ekkert að biðja lögregluna að loka augunum, við eigum ekki að biðja að horfa í aðra átt, við eigum að sjá til þess að þeir þurfa bara ekkert að vera að horfa í þessa átt og þeir einbeiti sér bara að því sem þeir eiga að vera að gera að stöðva innflutninginn og stöðva þá sem eru að græða á þessum einstaklingum sem er þetta ömurlegasta sem er eiginlega til að það skuli vera. Þarna úti hópar sem eru tilbúin til þess að gera hvað sem er til þess að græða við hvaða aðstæður sem er. En eins og ég segi, ég styð þetta frumvarp og ég vil líka benda á það að þegar þetta frumvarp fer til velferðarnefndar að þá verðum við að sjá til þess að allir sem vilja og að þeir geti kynnt sér þetta, komið með inn sínar athugasemdir og leita til allra þeirra ráðgjafa og þeirra sem best þekkja til þessar aðstöðu eins og SÁ og fleiri. Og ég er alveg viss það að þeir munu leggja sitt á vogarskálarnar og ég bara segi það að við tökum við öllum ábendingum og ég treysti velferðarnefnd alveg til að klára þetta mál og koma með frábært mál út úr nefndinni þannig að við getum byrjað nýjan kafla í þessari vegferð. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, við ræðum hér frumvarp til laga um breytingu á lögum ávana- og fíkniefni sem hefur í tali verið kallað neyslurýmisfrumvarpið og er nú flutt, það er að segja mál af þessum toga, er nú flutt öðru sinni af hæstv. Heilbrigðisráðherra og ég verð að segja töluvert breytt sem er til mikilla bóta. Ráðuneytið hefur starfsmenn hæstv. ráðherra greinilega lagt sig í líma við að bregðast við þeim athugasemdum sem komu fram í meðferð frumvarpsins fyrir þinginu síðast og það er vel. Mál af þessum toga er náttúrulega ekki að koma upp í fyrsta sinn á Íslandi og eins og kom reyna fram í orðaskiptum mínum og hæstv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur hér áðan, þingmanns Pírata, að þá hafa þessi mál verið í umræðunni lengi og þingmenn Pírata hreyft við þeim oftar en
einu sinni og oftar en tvisvar. Og þá er rétt að geta þess að fleiri stjórnmálaflokkar, meðal annars Vinstrihreyfingin – grænt framboð, hafa ályktað einmitt þessa þætti, til að mynda afglæpavæðingu neysluskammta og mikilvægi þess að leiðin til þess að taka á fíkniefnavanda í samfélaginu liggi ekki í gegnum það að refsa neytendunum fyrst og fremst eða notendunum, heldur beina áherslunni á refsingar annars staðar. Það er búin að vera dálítil umræða í samfélaginu eins og við komum aðeins inn á hér áðan framlagningu frumvarpsins, og þar hefur kannski allavega að mínu viti gætt nokkurs misskilnings í því að hér séum við að fara af stað með eitthvert úrræði sem að muni jafnvel verða mjög víða á landinu og í mörgum sveitarfélögum og svo framvegis. Það er auðvitað ekki, eða við gerum að minnsta kosti ekki ráð fyrir því. Ef við horfum til að mynda til þess sem að kemur fram í greinargerð frumvarpsins að til að mynda í Danmörku eru í því 6 eða 7 milljón manna samfélagi eru til að mynda rekin 5 neyslurými, að þá mætti svo sem með einfaldri statistík halda því fram að það væri kannski vel í lagt að halda að þyrfti svona aðstöðu í Íslandi, en það er bara eins og með svo margt annað sem að er í mannlegu samfélagi, að ef við ætlum að standa okkur sem þjóð á meðal þjóða, þá verðum við að bjóða upp á þá þætti almennilegs velferðarsamfélags sem að almennilegar velferðarþjóðir bjóða upp á, og þar með talið er úrræði eins og þetta, þó að auðvitað sé það ekki sérstakt fagnaðarefni að þurfa að bjóða upp úrræði eins og þetta, að þá er það engu að síður mjög mikilvægt. Og þess vegna fagna ég frumvarpinu. Það hefur og var aðeins í umræðunni síðastliðið vor rætt nokkuð heimildir lögreglu og með hvaða hætti væri hægt að taka utan heimildir lögreglu til þess að bregðast ekki við í tilfelli neyslurýmanna ef lögreglan fær vitneskju að einhver einstaklingur sé með ávana- eða fíkniefni undir höndum. Og svona við yfirlestur á frumvarpinu þá allavega get ég að minnsta kosti sætt mig við þann umbúnað sem er núna, að það sé tekið á þessum áhyggjum lögreglunnar sem að komu fram við vinnslu fyrra frumvarps. Ég er hins vegar alveg tilbúinn til þess og mun auðvitað gera það, að hlusta á þær athugasemdir sem að kunna að koma fram núna varðandi þetta. Þessi umbúnaður sem hér er ekki nákvæmlega eins og lögreglan lagði til, ef ég man rétt, en ég tel hann ætti að duga, og þá er það bara eitt af því sem við munum ræða í meðförum nefndarinnar, hvort að það sé hægt að hnykkja enn frekar á þessum atriðum. Á sama hátt að þá er í frumvarpinu núna eru ekki tilteknar vísanir í lög heilbrigðisstarfsmenn sem voru í fyrra frumvarpi. Það er að segja í lög nr. 34, vísanir í lög nr. 34/2012, enda kom fram í umræðinu í nefndinni og raunar hefur það komið fram líka á fundum nefndarinnar frá starfsmönnum ráðuneytis meðal annars, að það sé að auðvitað þurfi ekki að taka það sérstaklega fram að lög heilbrigðisstarfsmenn og heilbrigðislög almennt gildi. Ég er hins vegar kannski að minnsta kosti dálítið að hugsa það að kannski væri allt í lagi að hafa þessar vísanir engu að síður til þess að hnykkja enn frekar á því
að þessi atriði gildi. En ég tel, frú forseti, að með þessu frumvarpi og raunar með því frumvarpi sem hefur verið títtnefnt hér í umræðunni vörslu neysluskammta, að þá séum við að stíga afar mikilvæg skref í þá átt að hætta að hafa fókusinn á refsingum eða aðgerðum, skulum við segja, vegna fíkniefnanotkunar í samfélaginu á notendurna. Við erum að taka í rauninni utan um þann hóp sem er svo ólánsamur að ánetjast þessum efnum með allt öðrum hætti og þar með að taka það hlutverk okkar sem samfélag alvarlega að við eigum að sinna öllum þegnunum og við eigum að sinna þeim á þeirra forsendum aðeins miklu leyti og mögulega getum. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti. Já, við ræðum hér frumvarp til laga breytingu á lögum ávana- og fíkniefni, nr. 65/1974, með síðari breytingum, neyslurými frá heilbrigðisráðherra. Og mig langar svolítið að taka undir lokaorð síðasta ræðumanns og segja að ég kannski get ekki fagnað þessu máli en þetta er mikilvægt skref í átt til þess að horfa á þessi efni sem þarna ræðir sem ólögleg efni, eða sem sagt þetta er mannúðarfrumvarp. Og að því leytinu get ég fagnað því, þó að tilefni sé ekki til fagnaðar, sem veruleiki sem við erum stödd í þessum, hvað þennan málaflokk varðar. Ég kem nú hérna upp líka vegna þess að hv. þingmaður Anna Kolbrún Árnadóttir, sem er í velferðarnefnd, gat ekki verið viðstödd hérna þessa umræðu og var með einhverjar svona spurningar sem að ég ripaði nú niður. Svör við suma af því er nú komið fram, eins og með kostnaðarhliðina, eða sem sagt sveitarfélögin versus hið opinbera eða ríkið, og hvort að þá fleiri sveitarfélög séu að fara út í þetta eða eitthvað slíkt, en það náttúrulega er Reykjavíkursvæðið sem er langstærsta svæðið, og mér fannst ráðherrann svara því þannig áðan að það væru alltaf 50 milljónir frá ríkinu sem hún sagði að myndi fara í þetta, og reksturinn yrði tryggður allavega fyrsta árið. Og svo var það annað, það er sem sagt með þetta neyslurými, hugsanlega hvernig það verði þá úr garði gert, og þá að því að það er kannski ekki alveg á hreinu hvort þetta verði, hvernig það verður gert, þá höfum við verið að viðra það okkar á milli hvort að það var þá ekki í formi bifreiðar eða það var í bíll, og þá var hægt að þetta eru að vera að velta því fyrir sig, þetta getur verið 15 til 25 eða hvaða var einstaklingar sem að myndu, eða 35 sem að kæmu úr þessum hópi sem myndu nýta sér þetta, og þá myndi það alveg geta verið bifreið, og þá væri kannski líka hægt að fara í nærsveitarfélögin og ef að það væri tilkall til þess. Svo var þarna líka spurning í sambandi við lögregluna, og
og það var svona hver aðkoma lögreglunnar hefði verið að þessari vinnu og það þá er aðallega að því að það er þessi heimild til að bregðast við þessum aðstæðum sem er verið að undirbúa í þessu að taka ekki menn fasta þegar þeir eru á leið í neyslurými. Þannig að það er þá í raun og veru það svar en ekki það að þeir snúi blinda auganu að málinu, heldur að þeir hafi heimild til þess að láta þetta viðgangast. Já, þetta er, eins og kannski fólk hefur tekið, þá hefur sá sem hér stendur verið mikill áhugamaður vandamál fíkniefna mála og áfengisvandans og set ég þetta undir sama hatt í mínum huga sem þetta vandamál sem lýtur að því hjá þeim sem verða efnunum háðir og verður að teljast það sé alveg 100% öruggt að þeir sem eru komnir á þennan stað í neyslunni eru orðnir mjög háðir þessum fíkniefnum og þar af leiðandi eins og kemur nú fram í frumvarpinu jaðarsettir í samfélaginu og þetta er þá einstaklingar sem hafa ekki ráðrúm né neitt í umhverfinu sem sagt er hægt að tala eðlilegt líf. Nú, þessi vandi okkar í tilverunni hér á jarðkringlunni okkar að við séum stödd í því að vera að glíma við þennan fjanda sem fíkniefni eða sem fíknin er og að við skulum vera að kljást við það að gera þetta af undirheimum eða það eru undirheimar sem að myndast við það að þessi efni eru ólögleg og ég hef oft talað um það að við höfum reynslu af því frá því fyrir 1930 að banna áfengi í heiminum og þá mynduðust þessir undirheimar sem urðu af glæpastarfsemi sem enginn er stoltur af að hafa tekið þátt í á þeim tíma og ég verð að segja það alveg eins og er að ég hlustaði með opnum eyrum á þessi mál þegar voru hérna inn á þinginu fyrst þegar ég kom inn sem varamaður. Þá voru það títtnefndir Píratar sem voru að flytja þessi mál og var ég bara mjög ánægður með þá umræðu að hún skyldi opnast og ég man að þáverandi heilbrigðisráðherra tók nokkuð vel í þessa hugmynd afglæpavæðingu sem að síðan hefur ekki orðið að veruleika og ég hef sjálfur var hérna í ræðum daginn þegar það mál var á dagskrá og efaðist að þetta gæti orðið af þeim árangri sem að til er sáð þá sérstaklega í ljósi þeirra þróunar sem hefur orðið í efnum og líka það sem að kannski kom nú ekki skýrt fram hjá mér þá heldur það að ef við erum að tala um neysluskammt og að öðru leyti er þetta ólöglegt munu þá ekki bara þeir sem að versla með þetta í undirheimunum afgreiða þetta allt saman í neysluskömmtum og eins þau efni sem að nú eru komið fram sem að deyða fólk bara með einum skammti en líta kannski sakleysislega út í lóanum og þar svona hnaut ég við í þeirri umræðu svona í stuttu máli. Ég hefði líka viljað sjá
hæstv. heilbrigðisráðherra sýna þeim meðferðum sem við búum við meiri, ég get ekki sagt athygli, en svona hjálp til þess að standa betur að því sem þær fást við. Og við höfum oft rætt það hér að biðlistar eru að lengjast og váin er að stækka. Og nú aldrei sem fyrr það hefur aldrei fyrr verið eins mikið flóð af fíkniefnum í gangi hér, og einhver hluta vegna gengur þeim sem að smygla þessu til landsins mun betur að koma þessu hingað, og það mikið áhyggjuefni. Og þar af leiðandi hefur náttúrulega verðið á götunni lækkað á þessum efnum. Ég heyrði það bara núna á dögunum að einhver græja, hvernig sem hún útbúin, sem gegnumlýsir gáma og annan slíkan innflutning með því að vita hvort það sé einhver ólögleg efni þar innanborðs, hefur verið bilaður. Þessi græja hefur ekki verið í lagi einhvern tíma, og ég selði það nú ekki dýrar en ég keypti það, en þetta heyrði ég, og það náttúrulega mjög alvarlegt mál ef að menn geta verið að smygla inn stórum förmum af fíkniefnum í skjóli þessa græjan sem á að gegnumlýsa þetta biluð, og það fram eftir götunum. Að ég myndist á þessa undirheima og vitnaði þarna í áfengisbanni 1920-30 eða á þeim tíma, að þá nefndi ég það mitt hérna í ræðunum daginn þegar við vorum að ræða neysluskammtamálið, að hvort að ráðamenn heims gæti ekki komið á fundi þar sem við myndu reyna að leggja spilin á borðið og ráða ráðum sínum hvernig við ættum að nálgast þennan vanda á alheimsvísu. Það mjög erfitt fyrir eitt land að ætla að fara að skera sig úr og gera þessi efni lögleg. Það í mínum huga gengur ekki upp. Það að vera átak. Það kannski hægt að hafa það í einhverju slíku formi eins og byrjað var að ræða loftslagsvandann og slíkt, þar sem þjóðir komust að þeirri niðurstöðu að þær hefðu alveg rosalega áhyggjur af loftslagsmálum og vildu gera eitthvað í þeim málum og skrifuðu undir samkomulag sem við þekkjum í því sambandi. Hvort það væri ekki hægt að koma slíku á og þjóðir heims myndu skrifa undir slíkt samkomulag. Við megum ekki tapa þessu stríði. Það bara þannig í mínum huga. Þetta er það alvarlegt mál að við megum ekki bara lúffa fyrir því. Við þurfum að finna einhverjar leiðir. Og ég held að þjóðir heims þurfi að standa saman til þess að finna leið sem sem er vænleg til árangurs. Ég hef svolítið verið að fylgjast með, ég hef reyndar ekki fengið neinar nýjar fréttir af því hvernig þeim gengur í Bandaríkjunum með þeir löglegdu þar, held ég, aðalega kannabisefni í flestum ríkjum Bandaríkjanna. Og þetta er það stórt mál að ég held að við verðum að tala um þetta hnattrænt en ekki hver og ein þjóð út af fyrir sig. Þetta er vá yfir öll lönd, rúmlega þau sem við berum okkur saman við. En mér finnst þetta mikið framfaraskref, þetta mál, og ég mun fylgjast með því. Og eins og ég sagði, það voru ekki mikið. Jú, það var nú ein spurning, og ég fékk nú eiginlega svar við því líka áðan. Það var í sambandi við 18 ára aldurinn. Af hverju það væri ekki farið það bara neðar, því auðvitað eru unglingar undir 18 ára aldri líka sprautufíklar, eins sorglegt eins og það er. En þá það náttúrulega lögaldurinn og það væri þá unnið
að mér skildist í samráði við barnaverndaryfirvöld og get ég alveg keypt það svar. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra núna, enda er tíminn að verða búinn, en bara fylgist með því hverju þessu framvindur. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég verð að viðurkenna að ég er pínlítið ringlaður yfir afstöðu hv. þingmanns. Ég fæ ekki betur séð en að hv. þingmaður styðji þetta frumvarp og það er gott, enda er það mjög gott frumvarp og verður unnið meira og því líkt af þinginu og fólk getur eflaust rökrætt ýmis útfærsluatriði og sér í lagi auðvitað samhengið við afglæpavæðingu, það er að segja að hætta að refsa vímuefnaneytendum fyrir vímuefnaneyslu eða lagatæknilega fyrir vörslu á vímuefnum til einkaneyslu. Það sem ég átta mig ekki á er hins vegar hvernig hv. þingmaður getur verið hlynntur þessu frumvarpi en á móti afglæpavæðingu út frá þeim forsendum sem hann nefndi fyrir andstöðu sinni við afglæpavæðingu hér í sinni ræðu. Nú getur vel verið að einhver sé hlynntur þessu máli en á móti afglæpavæðingu af einhverjum öðrum ástæðum sem ég hef ekki kynnt mér, en hv. þingmaður hafði talað um efasemdir sínar það að afglæpavæðing myndi ná settu markmiði og þetta veldur mér svolítið heilabrotum vegna þess að markmiðið með afglæpavæðingu er afglæpavæðing. Er það að með því að neyta vímuefna eða strangt til tekið lagatæknilega að vera með á sér eða sínum fórum ólögleg vímuefni til einkaneyslu, að það verði ekki lengur refsivert. Nú, við skulum ofureinfalda hlutina. Heimurinn er ekki svona einfaldur, við skulum ofureinfalda hann bara að gamni. Segjum svo að það sé til tvær tegundir vímuefnum, vímuefnaneytendum. Vímuefnaneytendur sem eiga í vandræðum með neyslu sína og vímuefnaneytendur sem eiga ekki í vandræðum með neyslu sína. Segjum að vímuefnaneytendin eigi ekki í vandræðum með neyslu sína, þá veltir maður fyrir sér fyrir hvað er verið að refsa. Hvað hefur viðkomandi gert einum eða neinum? Það er rangt að refsa þeirri manneskju, einfaldlega af sömu ástæðu það er rangt að refsa fólki sem hefur ekki gert neitt af sér. Það er það einfalt. Vímuefnaneytendur sem síðan eiga í vandræðum, að refsa þeim er siðferðislega úti á túnni, virðulegi forseti, að mínu mati. Og ég skil ekki alveg hvernig hv. þingmaður kemst að þeirri niðurstöðu að þetta sé mikilvægt og gott skref vegna þess að við viljum jú vera góð en ekki vond við fólk sem á við vandamál við sína við neyslu, en á sama tíma hann er á móti afglæpavæðingu. Ég skil þetta ekki alveg. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, þakka hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni fyrir andsvarið og hann sagðist vera ringlaður. Það sem við erum að tala afglæpavæðingu neysluskammta, er það ekki í máli sem Píratar voru að flytja? Og þess vegna sagði ég það áðan að þá er það aðrir skammtar sem eða meira magn ólöglegt. Munu þá ekki bara kaupmenn undirheimana setja efnin í innan gæsalappa neysluskammta og þá bara mæta þeir þessum tálma þannig? Og eins sagði ég það með þá aukningu efna sem hafa orðið í gangi að sum þeirra deyða á einum skammti. Nú, þingmaðurinn talaði líka það verði ekki allir háðir, það er mikið rétt. Það er svona nokkurn veginn þumalputtaregla að 20% þeirra sem að fikta verða fíklar. Og allavega er það þannig í áfenginu og ég held að það sé þannig líka í öðrum fíkniefnum. Þeir sem eru farnir að sprauta sig eru nú flestir orðnir háðir, en ég vona að þetta afrugli eða afringli þingmanninn, en ég er ekki viss. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Nei, virðulegi forseti, þingmaður sem stendur hér er jafn ringlaður og nokkru sinni fyrr yfir nokkurn hlut.
Í fyrsta lagi verður bara að koma með það er allur gangur á því hversu vanabindandi vímuefni eru. Áfengi er auðvitað vímuefni og fíkniefni og dóp eins og allt hitt nema það hefur sérstaka félagslegu og lagalegu og menningarlegu viðurkenningu að fá einhvern veginn að vera leyfilega dópið sem er stórfurðulegt með hliðsjón af skaðsemi þess miðað við skaðsemi fjölda annarra ólöglegra vímuefna en það er svo sem önnur umræða. Hv. þingmaður nefnir hér að með því að gera neysluskammta refsilausa sé þá ekki bara hættan sú að vímuefnasalar fari þá að selja neysluskammta. Og virðulegi forseti, ég veit ekki betur en að þeir geri það nú þegar. Og ég sé einhvern veginn ekki fyrir mér að sú meinta breyting að söluskammtarnir myndu minnka og fara að verða minni væri slæm þróun. Það væri þá væntanlega erfiðara að koma meira magni út. Það væri þá væntanlega meiri kostnaður við sölu á vímuefnum. Myndi ég halda, í fljótu bragði. Ég ætla að fá ekki séð hvernig þetta réttlætir það að refsa vímuefnaneytendum. Þannig að það er óhjákvæmilega fylgifiskur þess að hafa neysluskammtana refsiverða. Það er óhjákvæmilega fylgifiskur þess. Við getum ekki haft neysluskammtana refsiverða til þess að grípa bófana, sölumennina, án þess að refsa þá líka fólki fyrir einfaldlega neysluskammtana. Og það, virðulegi forseti, finnst mér bara mjög slæmur díll. Það finnst það ekki rökrétt. Nema, finnst það rökrétt í einu tilfelli. Og það er ef við erum í stríði. Í stríði réttlæta samfélög og einstaklingar alls konar hegðun sem þau myndu aldrei réttlæta annars. Fara með vopn og deyða aðra mannesku í eins miklu magni og maður getur. Þvílík geðssturlun, virðulegi forseti, viðgengst í stríði. Þannig að í stríði þá tileinka fólk sér það hugarfar, það er til í að vera ógeðslega vont við hvort annað. Þess vegna erum við á móti stríði, þess vegna viljum við ekki hafa stríð. Og þess vegna vil ég spyrja hv. þingmann líka út í það, hvaða stríð á hann við þegar hann segir, með leyfi forseta, við megum ekki tapa þessu stríði til um líku. Hvaða stríði? Ef við erum í stríði, virðulegi forseti, þá er það tapað og dópið vann. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Sigurður Páll Jónsson. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir og ég áttaði mig ekki á því var þingmaðurinn að meina að stríðinu væri tapað. Þegar ég talaði um að við værum í stríði, þá erum við í stríði við fíknina og við erum í stríði við tvöfalda vandamál og ég sagði það nú í ræðu minni hér áðan að ég er í grunninn sammála því sem að þingmaðurinn hefur verið og hans flokkur hefur verið að flytja hér grunnhugmyndinni, en ég efaðist það í dag að þetta væri skref sem að myndi gagnast okkur. Og þess vegna fór ég að tala stóru myndina, talandi samráð á milli landa og samráð glóbalt bara. Þannig að ég vona að þingmaðurinn misskilji mikið þannig að ég sé á móti því að við gerum okkar besta, en það þarf þá að sjást eitthvað fyrir endan á því. Það mega ekki bara vera tilraunir sem mistakast. En ég verð nú bara að viðurkenna það, ég er hálfur ringlaður eftir það að hafa fengið þetta ansvar á mig og bara frábið mér það að ég sé á móti því að við séum sem sagt að fást við þessi mál. Það er bara alls ekki mín hugmynd og stríðinu er ekki tapað. Við þurfum bara að halda áfram að berjast og hefja næstu orrustu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég byrjaði að fagna því að þetta mál sé komið fram. Góðra þingmanna sið og tekið hér fram í upphafi að ég ætla nú ekki að lengja þessu umræðu mjög mikið. Sjáum til hvort að ég standi við það að þingmanna sið. Það er eitt sem ég verði eiginlega að henda fram eins og það var til umræðu fyrr í dag. Það er eitthvað sem mér ber bara ákveðin skylda til að halda í ákveðinu sögulegu samhengi. Það er uppruni þessari umræðu sem við erum með í dag. Þetta frumvarp er frumvarp hæstv. Heilbrigðisráðherra. Kemur þaðan. Og það kemur þaðan meðal annars vegna þess að það var skýrsla lögð fram af starfshópi sem var
stofnaður á sínum tíma af öðru fólki. Þar á meðal sá sem hér stendur var reyndar í þeim starfshópi, þökk sé þáverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra, Kristjáni Þór Júlíussyni. Sá starfshópur var stofnaður vegna þess að það Alþingi samþykkti hér ályktun það að setja á fót þann starfshóp í kjölfar þingsályktunartillögu sem kom frá Pírötum, í kjölfar stefnu sem var sett af Pírötum. Í kosningabaráttu, þar sem að þetta var kosningabaráttumál Pírata árið 2013. Og ég vil ekki segja þetta til þess að taka neitt frá neinum öðrum vegna þess að ég fagna því mjög að sjá hversu mikill samhugur í raun og veru, hvað eru miklar undantekningar, fáar undantekningar á því að fólk styðji við þessa skaðaminnkunar og mannúðar nálgun á vímuefni. Enda er þetta eitt af þeim málum sem að mínu viti, og þetta er eitthvað sem ég sagði reyndar í kosningabaráttunni 2013, þarf bara umræðu. Þetta er eitt af þeim málum sem að einn af þeim málaflokkum sem svolítið verður eftir á í samfélaginu vegna þess að samfélagið er óttaslegið og reitt. Það er í ákveðnu uppnámi, jafnvel einhvers konar áfalli. Eftir það kemur nýtt vímuefni á markaðinn sem tekur frá okkur mörg ungmenni, eitthvað því líkt. Og í slíku umhverfi að þá stundum gleymist að hugsa hlutina alveg til enda og rangar ákvarðanir eru teknar og í umræðunni festast ákveðnar mýtur og ákveðin stríðshugsunarháttur sem að ég fer kannski hérna aðeins meira út í eftir, sem að kemur í veg fyrir það að yfirveguð og málefnaleg umræða byggð á staðreyndum og rökhugsun eigi sviðið. En sem betur fer þá tekst það stundum að ræða málin það vel að fólk sem áður var kannski ekki endilega rosalega sammála, eða allavega ekki sannfært, að það kemst að sömu niðurstöðunni. Og það er tilfellið hér og það er það sem ég sé í þessu frumvarpi, þótt að vissulega það sé hægt að ræða ýmis útfærsluatriði og þess háttar sem ég reyndar gerir ráð fyrir að verði gert bæði í hv. velferðarnefnd og hér í þingsal, að þá samt sem áður er það gríðarlegt gleðiefni hvað það er mikill samhljómur núna á meðal langflestra þingmanna sem hafa talað þetta og hafa yfir höfuð áhuga á málinu, það að það sé jákvætt að koma vel fram með fólk, jafnvel þótt að neyti vímuefna. Þetta er grundvallaratriði gagnvart stríðshugsunarhættinu sem ég og annar hv. þingmaður vorum hérna að ræða stuttlega rétt áðan. Að því sögðu þá verður líka að halda einu til haga í sambandi við þetta frumvarp og það er samhengið við það sem heitir afglæpavæðing. Þetta frumvarp er dæmi skaðaminnkun og bara til að hafa hugtökin á hreinu, það er ekki allt skaðaminnkun sem að dregur úr neikvæðum afleiðingum vímuefna. Skaðaminnkun er tiltekin hugmyndafræði. Hún felur í sér að það er ekki fyrsta markmiðið að draga úr neyslu einstaklingsins sem neytir vímuefna. Og það er ekki fyrsta markmiðið. Og reyndar ekkert endilega markmiðið í höfuð. Markmiðið er að draga úr skaðanum af neyslu vímuefna. Það er númer 1, 2 og 3. Verði skaðinn enginn, þá er ekkert að því að nota vímuefni. Raunveruleikinn er ekki alveg þannig að mörg þúsund manns geti tekið vímuefni sem hefur í sér áhættuþætti án þess að þeirra áhættuþættir komi fram og valdi skaða. Það segir sig sjálft. En nálgun yfirvalda á það hvernig eigi að eiga við vímuefna vandamál einstaklinga skiptir máli og það skiptir máli að hún sé ekki á þeim forsendum að ætla sér þá tálsýn, ætla ég að segja, að við munum einn daginn lifa í einhverju vímulausu samfélagi. Hérna er nefnilega eitt svolítið leiðinlegt leyndarmál sem ég veit að fólk finnst ekki gaman að heyra og enn síður skemmtilega að segja, en samfélagið hefur bara ekki sýnt neinn áhuga á því að vera vímulaust. Það hefur bara ekki sýnt neinn áhuga á því. Engan. Aldrei nokkurn tímann. Hvorki nú og að mínu mati mun aldrei gera. Af sömu ástæðu og samfélagið hefur ekki sýnt neinn áhuga á því að vera trúlaust samfélag. Það sem það felur í sér er að vera engin vímuefni lengur að vera vímulaust samfélag. Það þýðir auðvitað burt með áfengið. Og sér einhver hv. þingmaður það fyrir sér? Nei, auðvitað ekki. Hvers vegna ekki? En þess að við vitum öll, við sjáum það öll, að hvort sem okkur líka betur að verð og þrátt fyrir allan skaðann, þá er það þannig að fullorðið fólk vill nota vímuefni af einhverri tegund, einhverju magni, af einhverjum ástæðum og stundum með neikvæðum afleiðingum fyrir einstaklinginn og samfélagið allt. Það þarf engum að líka vel við þessa staðreynd. En við þurfum að vera á sömu blaðsíðu með að hún sé það staðreynd. Þess að fólk hefur þessa
ótrúlegu hugmynd. Einstaklingur af dýrategundinu Homo sapiens er svo ótrúlega mögnuð vera að hún getur sagt við sjálfa sig og heiminn allan: ég á þennan líkama, ég á þennan heila, ég á þennan huga, ég á þetta hjarta og ég á þessa sál og ég geri við þessa hluti það sem mér sýnist. Við viðurkennum núna þetta þegar kemur að kynferðislegri hegðun og kominn tími til. Fyrr mátti nú vera. Og við viðurkennum þetta líka þegar kemur að trúarbrögðum. Þótt reyndar það hafi ekki verið svo óumdeilt í gegnum alla söguna eins og sagan sýnir því miður. Og sér í lagi í þeim hluta hennar sem er skrifuð í blóði. En þetta er eitthvað sem við ættum að hafa alveg á hreinu. Bara fólk ræður í sjálft hvað það gerir við sinn eigin líkama. Það bara ræður í sjálft. Og jafnvel ef samfélagið er ekki alveg komin á sömu blaðsíðu þarna, jafnvel ef fólk er á móti, jafnvel meiri hlutin er mjög sterklega á móti, eins og hann hefur verið þegar kemur að sumum vímuefnum, flestum vímuefnum, nema auðvitað áfengi af einhverjum ástæðum, að þá er það svona sem einstaklingar hugsa. Jafnvel ef þeir eru ekkert endilega að básuna það út. Ég fullyrði það bara við háttvirta þingmenn hér inni og fólk sem að hlustar heima. Hver ákveður hvaða vímuefni þú þarf að taka? Það er þú. Það er þú. Það er þú. Þú ákveður það. Ekki við hérna. Og ekki löggan heldur. Það er hver og eitt okkar. Hvert og eitt okkar. Þannig er það. Þannig á það að vera í frjálsu samfélagi. Og það þýðir að við verðum að bera virðingu fyrir þessu. Okkur þarf ekki að líka vel við það. Við þurfum ekki að vera sammála fólki. Okkur þarf ekki að vera vel við það að hitt trúi einhverju sem að hinum finnst vera tómþvæla. Við þurfum ekki að vera sátt við það. Við þurfum bara að bera virðingu fyrir rétti fólks til þess að hafa þessa ólíku trú. Okkur þarf ekki að vera vel við val fólks hvað varðar heilbrigði, sem betur fer. En við verðum að bera virðingu fyrir rétti fólks til að ákveða það fyrir sjálft sig. Og það er alveg eins með vímuefni. Það er ekkert öðruvísi með vímuefni. Svona hugsar fólk hvort sem okkur líka betur að verð og þess vegna vill samfélagið ekkert verða vímulaust. Alveg það vill ekkert verða óendanlega langlíft, það vill ekkert verða óendanlega heilbrigt, það vill ekkert verða trúlaust. Það vill ekkert einu sinni alltaf hafa rétt fyrir sér. Við bara erum ekki þannig tegund, við erum ekki þannig samfélag, við erum ekki þannig fólk. Og í ljósi þess að þá verðum við að spyrja okkur sem löggjafavald, allt er góðu, eða segjum ekki allt er góðu, en svona er þetta. Hvernig ætlum við að bregðast við því? Hver er okkar ábyrgð á því að haga lagaumhverfinu þannig að hlutinni ganginu samt sem skást fyrir sig þrátt fyrir þessa kannski bölvanlegu staðreynd? Nú, það er með því að nálgast þetta af mannúð og skilningi, umburðarlyndi og þeim einbeitta vilja að gera vel við þetta fólk sem nota vímuefni, hvort sem það er í vandræðum með sína neyslu eða ekki. Og eins og ég fór hérna aðeins yfir í andsvari við hv. þingmann áðan að þá er hægt að ofureinfalda hlutina niður í 2 hópa. Auðvitað eru vímuefnaneytendur fjölbreyttur hópur og hver annar. En ef við ofureinföldum hlutina aðeins niður í vímuefnaneytendur sem eiga í vandræðum með sína neyslu og vímuefnaneytendur sem eiga ekki í vandræðum með sína neyslu, sama hvort hópinn er litið á, það er ekki rökrétt, það er ekki mannúðlegt og það er ekki rétt, það er bara ekki siðferðislega rétt, virðulegi forseti, að refsa þessum hópum, hvorum þeirra heldur sem er. Nú, tenging afglæpavæðingarinnar í þetta frumvarp sést kannski best hérna í einni málsgrein frumvarpsins, en þar er fjallað heimild sveitarfélags til að semja við lögregluna að láta vímuefnaneytendur í friði á ákveðnum svæðum. Mjög mikilvægt ákvæði í þessu frumvarpi og ég vona allavega að það nái markmið þessa frumvarps, þótt að þetta sé ekki afglæpavæðing í allri þeirri dýrð sem ég myndi vilja sjá hana. En þar er tengingin. Málið er þetta. Hérna er farið út í skaðaminnkun á grundvelli mannúðar og skilnings og umburðarlyndis fyrir því að við erum ólík og tökum ólíkar ákvarðanir og stundum tökum við heimskulegar ákvarðanir, meira að segja sá sem hér stendur og þó oftar væri en einu sinni, eins og fólk veit. En eftir stendur að strangt til tekið erum við að búa til ákveðið svæði þar sem við ætlum einhvern veginn á sama tíma og við erum búin að ákveða að það megi hvergi nota vímuefni og það eigi ekki að nota vímuefni, að hérna megi samt nota vímuefni. Ef við ætlum að sýna mannúð, ef við ætlum að sýna skilning og ef við ætlum að gera þessum hópi vel. Þannig að mér finnst þetta frumvarp endurspegla mjög vel nauðsynina á afglæpavæðingu.
Nú er annað frumvarp fyrir þinginu sem ég veit ekki hvort maður er að kalla Píratamál. Píratar eru ekki á meirihluta á því máli eins og farið hefur verið hér yfir af öðrum hv. þingmönnum. Þar sem er fjallað afglæpavæðingu og hún lögð til. Og ég sé þessi tvö mál mjög mikið í samhengi við hvort annað af þeim ástæðum sem ég hef hér reifað. En ég myndi þó segja að jafnvel að þurfi ennþá meira samtal og ennþá lengri tíma til að sannfæra alla hér á þinginu ágæti og mikilvægi afglæpavæðingar, að þá er þetta mál eitt og sér samt sem áður ótrúlega mikið framfaraskref. Og ég fagna því, og sama hvaða breytingar koma til með að vera gerðar á því við meðferð þingsins, þá er sömuleiðis gleðilegt það eitt að sjá það lagt fram af meirihluta, af ríkisstjórn, og með þá von í hjarta og einlægu trú að það verði samþykkt. Það er fagnaðarefni, virðulegi forseti, og ætti að vera okkur sem kannski stundum verðum full bölsýn í nóvembermánuði, vera okkur smá vonarglæta það að þetta þing geti nú vissulega gert glæsilega hluti af og til. Og ef ég mætti velja einn allavega á þessu þingi, þá væri það sennilega þetta frumvarp en sömuleiðis hitt sem ég nefndi hér áðan afglæpavæðingu. Þannig að ég fagna þessu mjög. Þakka hæstv. Heilbrigðisráðherra fyrir að leggja það fram og sömuleiðis vil ég þakka þingheimi og kannski umræðuna á Íslandi, svona til tilbreytingar, fyrir það að hafa tekið þetta samtal á seinustu árum, fyrir það að við höfum hlustað á hvort annað, fyrir það að við höfum sýnt það að fólk sé opið fyrir breytingum, að sé opið fyrir því að gera hlutina öðruvísi, heldur en það kannski telur mikilvægast í mestu geðshræringunni þegar mesta áfallið dynur yfir. Því að þessi mál auðvitað varða í grunninn hluti sem að standa okkur næst, sem er þegar við missum fólk, jafnvel ungt fólk, í blóma lífsins vegna vímuefnamisnotkunar. Það er eðlilegt að við séum reið og sár þegar við verðum vitni að slíku. En það er eins og einhver sagði nú á Bandaríkjaþingi á sínum tíma sem var haft eftir presti: þegar við göngum til aðgerða skulum vér ekki verða hið illa sem við fyrirlítum. Þá tekur til máls hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Frú forseti, ég vil þakka góða umræðu þetta mál og sérlega góðar undirtektir, og ég vil taka undir það sem hér hefur komið fram í máli ýmissa þingmanna að þetta er í raun og veru miklu stærra mál heldur en það lítur út fyrir að vera. Þetta er mál sem er ein grein og er breyting á lögum ávana- og fíkniefni, og grein nr. 2 segir bara að lög þessi öðlast þegar gildi. Þannig að þetta er ekki stórt að umfangi en segir stóra sögu, og hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson, sem talaði með anda málsins hér í sinni ræðu, hann lýsti eftir því að við þyrftum kannski að ráða ráðum okkar líka á alþjóðlegum vettvangi þegar við erum að tala svona stór mál. Og þá vil ég segja að það er sem betur fer þannig að við erum að ráða ráðum okkar á alþjóðlegum vettvangi nákvæmlega þessi mál, það er að segja bæði hugmyndafræði skaðaminnkunar en líka afglæpavæðingu. Og það er eitthvað sem er umræða sem er að vaxa ásmegin á heimsvísu frá ári til árs. Og ef við tölum fyrst og fremst skaðaminnkun, þá eru til skýrslur frá Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni sem að varða þau mál og mikilvægi þess að horfa frekar til stuðnings við þá sem að neyta fíkniefna heldur en refsinganálgun. Og Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin hjálpar okkur líka með því að setja þetta í ennþá stærra samhengi, með því að setja þetta í samhengi heimsmarkmiða Sameinuðu þjóðanna
og segja að 3. markmiðið sem snýst heilsu og vellíðan og það 16. sem snýst frið og réttlæti fanga bæði hugmyndafræði skaðaminnkunar. Það þar sem að þessi hugmyndafræði, þaðan sem hún sprettur, snýst fordómalausa mannúð en ekki dilkadrátt og ákvarðanir það hvað telst ásættanleg hegðun og hvað ekki. Skaðaminnkun á rætur að rekja í lýðheilsuhugsuninni. Það er að segja að við viljum fyrst og fremst draga úr þeim félagslegu og líkamlegu og heilsufarslegu áhrifum sem ýmiss konar hegðun leiðir af sér, ýmiss konar val fólks eða hópa þegar við erum komin að lifnaðarháttum eða lífsstíl. Það gerir líka kröfur til samfélags það að hafa meira þol gagnvart hegðun sem í einhverju samhengi telst ekki ásættanleg. Að samfélagið segir sem svo það eru allir undir þegar við erum að tala það að bæta líðan og lengja líf. Það er ekki bara þeir sem að iðka þá lifnaðarhætti sem eru okkur þóknanlegir. Það skiptir gríðarlegu máli að sú hugsun sé undir, en það eru fleiri þættir af því að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson nefndi hér að hann myndi helst vilja sjá afglæpavæðinguna í þessari umferð og hv. velferðarnefnd væntanlega fær það mál líka til skoðunar. Að þá eru fleiri þættir sem að ná undir regnhlíf skaðaminnkunar, ef svo má orðið komast, til að mynda sú mikilvæga umræða sem hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir snerti hérna aðeins á, sem er að eyða staðalmyndum. Það er að segja að fara frá því að tala hóp þeirra sem að nota fíkniefni á einn eða annan hátt, hvort sem að það er gert í gegnum sprautur eða með öðrum hætti, að tala það fólk með einum merkimiða og tala okkur og svo þau. Það er partur af skaðaminnkunar hugmyndafræðinni að hætta þessu. Vegna þess að það gildir þann hóp sem að notar fíkniefni af þessu tagi eins og aðra hópa sem eru því miður jaðarsettir í samfélaginu, eins og kemur fram hér í frumvarpinu, að við eigum ekki að fjalla þeirra málefni án þess að hafa þau með í ráðum. Vegna þess að öll þessi pólitíska og félagslega aðgreining leiðir til rangra niðurstaðna. Með því að eiga samtöl og samskipti við þá sem að velja þann lífsstíl eða drógust inn í hann á einhverjum tímapunkti, vilja að fara út úr honum eða ekki, að þá erum við að ná betri niðurstöðu að því er varðar þjónustu við þann hóp og þá einstaklinga. Af því að hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir nefndi hér leit Norðmanna að því að finna svarið við stóru neysluskammtaspurningunni, að þá það rétt sem að hv. þingmaður nefnir að Norðmenn eru ekki búnir að gefast upp. Þeir eru í sömu klemmu og við erum, og hér hefur það líka verið nefnt hvernig ættum við að gera það. Ættum við að vera með lista yfir tiltekin efni og hvaða mælikvarða við værum að nota þar, eða ættum við einfaldlega, eins og hv. þingmaður nefndi, að láta dómstóla skera úr það á hverjum tímapunkti. En værum við kannski á betri leið ef við færum einhverja slíka leið sem að sumar þjóðir í kringum okkur hafa farið, sem að að það sé gagnkvæmur skilningur sveitarfélags og lögreglu á viðkomandi stað að þeir sem fara með skammt til daglegra nota í sínum fórum séu varðir fyrir inngripum. Það er gríðarlega flókið, vegna þess að hvenær er eitthvað bannað og hvenær er það ekki og svo framvegis. Og lögreglan hefur gert athugasemdir við þessa umræðu, en hefur líka sagt að þetta þurfi þá að vera búið með tryggum hætti. Ég vil ekki gefast upp fyrir því að það sé hægt að gera það, vegna þess að við erum ekki eyland að reyna þetta hér á Íslandi. Það hafa þjóðir gert þetta og það hefur tekist og það hefur gengið vel. Og það sem er mikilvægast af öllu, að starfsemi neyslurýma sýnir fólki virðingu og bjargar lífum. Það er grundvallaratriði.
Og ef það er ekki verkefni heilbrigðs samfélags að bjarga lífum, þá veit ég ekki hver á að gera það. Mig langar að koma inn á nokkur atriði sem að koma upp hér í umræðunni, eins og til dæmis umræðunni naloxone og hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir nefndi líka hér. Og í fyrra frumvarpinu sem var til umfjöllunar í hv. velferðarnefnd á síðasta þingi, þá var tiltekið í greinargerðinni að starfsmönnum verði kennt að nota naloxone við ofskömmtun. Í núverandi frumvarpi er talað víðar og talað lyf við ofneyslu ávana og fíkniefna, vegna þess að það kann að vera að það sé að ræða fleiri tegundir af lyfjum. Naloxone eða annað efni sem er sambærilegt er ekki hættulegt lyf. Skammvinn áhrif eru að brúa bilið þar til sjúkrabíll kemur ef að lyfið er notað utan sjúkrahúss. Í dag er þetta undanþágulyf sem er komið með markaðsleyfi en hefur ekki verið markaðssett ennþá. Það er væntanlegt á næstu mánuðum, bara þannig að þingið sé upplýst um það. Mig langar líka að nefna það sem að hv. þingmaður Sigurður Páll Jónsson nefndi að því varðar fólk yngra en 18 ára. Og við auðvitað sjáum fyrir okkur að ráðgjöfun í neyslurýmum ætti að grípa þetta fólk. Við gerum ráð fyrir því að starfsfólk innan neyslurýmanna sé bæði fólk með heilbrigðismenntun en líka fólk sem er meira tengt þá félagsþjónustu sveitarfélags. Við gerum ráð fyrir því að ráðgjöfin ætti að grípa það fólk. En við verðum líka að muna það að barnaverndarlögin gilda alltaf. Þau gilda líka þarna. Og það þýðir að tilkynningarskylda hvílir á öllum þar og það ber að virða. Það auðvitað liggur fyrir. Sjónarmið sem hafa komið fram frá frú Ragnheiði er að það sé betra að leiðbeina viðkomandi en að þau komi sér í hættu með því að sprauta sig utan neyslurýmis. Og þetta er auðvitað álitamál og horft á málin frá mismunandi hliðum og reynslan verður væntanlega að leiða það í ljós. Hér hefur líka verið rætt um sprautubox og hreinan búnað og nú er það þannig að þetta er í raun og veru aðeins afhent á vettvangi frú Ragnheiðar. Það er ekki verið að afhenda þessi box í apótekum eða á heilsugæslustöðvum eins og mér þætti full ástæða til að gera og það er eitthvað í það að við náum því markmiði og þeirri niðurstöðu. En aftur á móti er tekið við notuðum búnaði, svo sem þá sprautubúnaði í kókflöskum eða einhverjum slíkum hirslum, ef svo má orðið komast, í apótekum. Við höfum upplýsingar um slíkt að það sé leið sem er notuð og það er auðvitað gríðarlega mikilvægt upp á öryggissjónarmið í þessum málum almennt. Virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að hafa þessa lokaræðu mína lengri. Ég sé að það eru einhverjir sem óska eftir andsvörum við mig í þessari lokaræðu, en ég vil samt segja það hér að ég tek undir þau sjónarmið sem hér hafa komið fram, að þetta er mikilvægt skref. Ég vil líka nota þetta tækifæri til að þakka því stjórnmálafólki sem hefur haft kjark í það að vekja máls á þessu á sínum tíma, bæði þeim Pírötum sem hafa vakið máls á þessu hér á Alþingi, líka hæstv. Núverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra og þáverandi heilbrigðisráðherra Kristjáni Þór Júlíussyni, að hafa haft kjark í það að grípa þann bolta og halda vinnunni áfram, vegna þess að það þarf fólk sem hefur ekki bara kjarkinn í það að setja mál á dagskrá, heldur líka að hlusta og halda málunum áfram. Ég vil leyfa mér að segja að hugmyndafræði skaðaminnkunar, hún hlaut að reka á fjörur íslenska þingsins á einhverjum tímapunkti. Það hlaut að gerast einhvern tímann, vegna þess að þetta er partur af því sem einkennir alþjóðlega umræðu um þessi mál. En hins vegar vil ég segja að það gerðist nákvæmlega á þessum tímapunkti og með þessum aðdraganda. Það var stjórnarandstöðuflokkur sem gerði það og ráðherra í ríkisstjórn á sínum tíma sem bar keflið áfram. Það gerði það að verkum, trúi ég, að mér sýnist að við séum með nokkuð sögulega samstöðu um það að þetta sé mikilvægt og gott mál sem að væri á einhverjum öðrum tímapunkti gæti verið mál sem að væri tekist á
en mér sýnist ætla að takast góð sátt um það að byggja upp hér úrræði, lögmætt og vel útbúið úrræði sem einkennist af mannúð og til þess ætlað að bera virðingu fyrir fólki og bjarga mannslífum. Hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, veitir andsvar við ræðu hæstv. ráðherra. Virðulegur forseti. Ég vil þakka hæstv. ráðherra fyrir góða umræðu og fyrir góða lokaræðu þetta mál. Mér langaði að spyrja tvennt í andsvörum mínum. Í fyrsta lagi naloxone. Ég heyri á hæstv. ráðherra að það stendur til að koma þessu í aðgengilegra form, en ég velti fyrir mér, og nú veit ég bara ekki almennilega hvernig á að haga þessu, hvort þetta verði þá lyfseðilsskylt lyf eða hvort aðgengið að þessu verði almennt og gott og einfalt fyrir notendur og aðstandendur þeirra að nálgast efnið, vegna þess að það alveg ljóst, til dæmis í Skotlandi, þar talið að tekist hafi að koma í veg fyrir að minnsta kosti 500 dauðsföll af völdum ofskömmtunar vegna taktu naloxone heimherferðar sem farið var af stað með þar í landi, þar sem að skoskur almenningur fékk aðgengi að naloxone og þjálfun í notkun þess. Og auk Skotlands þá aðgengi almennings að naloxone nokkuð gott í 30 fylkjum Bandaríkjanna, þó nokkrum borgurum í Kanada og einnig í Ástralíu. En innan Evrópu aðgengi almennings að naloxone hins vegar mjög takmarkað, en við vitum eftir sem áður að það getur bjargað mannslífum. Það getur virkilega skipt sköpum þegar kemur á ofskömmtun og þess vegna vildi ég nýta þetta fyrsta andsvar til þess að spyrja út í það. Stendur til að gera það almennt aðgengilegt eða þarf ávísun læknis eða verður það jafnvel bara einungis í höndum heilbrigðisstarfsmanna? Svarar hæstv. heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir andsvari. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið. Eins og kom fram hér í minni lokaræðu áðan þá naloxone í dag undanþágulyf og komið með markaðsleyfi en hefur ekki verið markaðssett. Og það ekki komið í ljós í raun og veru miðað við það leyfi sem verið að byggja á, hvort að það sé lyfseðilsskylt. En það hins vegar mín afstaða að aðgengið eigi að vera eins gott og hægt vegna þess að ég tel að í ljósi þess að ekki hættulegt lyf að ræða, að aðgengið eigi að vera eins gott og hægt og við höfum séð og heyrt og fullvissu að naloxone sem gefið án hiks, fljótt og örugglega, að það getur bjargað mannslífum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Virðulegur forseti. Vegna þess að við höfum mikið verið að ræða skaðaminnkun í þessari umræðu allri og þetta að sjálfsögðu skaðaminnkunar úrræði sem við erum að ræða. Þá langaði mig kannski að óska eftir smá skoðanaskipti við hæstv. ráðherra skaðaminnkun fyrir aðra vímuefnanotendur heldur en þá sem kannski eru komnir á þann stað að þeir þurfa á neyslurýmum að halda, vegna þess að það hægt að gefa sér að þótt að einstaklingar eigi almennt og yfirleitt ekki í vandræðum með notkun vímuefna, sem ótrúlegt en satt gildir bara fullt af fólki sem nota vímuefni á Íslandi í dag, að þá gerast slys, ofbeldi á sér stað eða ýmislegt annað sem gerir það að verkum að viðkomandi gæti þurft á aðstoð lögreglu eða sjúkraflutningamanna eða heilbrigðisstarfsfólks að halda. Og við vitum það að vegna þess að varsla neysluskammta ólögleg, þótt ekki sé neyslan ólögleg, þá getur það valdið því að fólk veigrar sér við að leita aðstoðar lögreglu, heilbrigðisstarfsfólks, sjúkraflutningamanna á til dæmis tónlistarhátíðum og öðru slíku. Og ég tel að minnsta kosti að það geti bjargað mannslífum að afglöpa vímuefni vegna þess að þá muni að stóru leyti þessi ótti hverfa. Vegna þess að þá heilbrigðisstarfsfólki, lögreglan
ekki lengur einstaklingar sem gætu á einn eða annan hátt komið þér illa eftir að þú leitaðir hjálpar, eftir að þú verður fyrir ofbeldi, eftir að þú tekur of stóran skammt eða hvað sem að það gæti svo sem hafa verið. Og í anda skaðaminnkunar þá vil ég bara spyrja hæstv. Ráðherra, finnst henni ekki líka mikilvægt að huga þessum hópi sem oft ungt fólk sem að kannski missteig sig að einhverju leyti, að auka þeirra öryggi með því að afglæpavæða bara alla línuna? Þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Virðulegur forseti, en þakka ég hv. þingmanni fyrirspurnina og eins og kom fram í minni lokaræðu að þá eru allnokkrar aðgerðir sem að falla undir hugmyndafræði skaðaminnkunar. Rétt eins og gerist með þetta tiltekna þingmál sem að hér er til umfjöllunar. Það gera líka róttækari skref eins og það sem að hv. þingmaður nefnir hér. Það er ekki til umfjöllunar núna í því máli sem að hér er rætt. Ég vil hins vegar segja að leið og við erum komin með mál hér á vettvang þingsins og gerum það að lögum sem ég vil sjá okkur gera, að þá erum við að færa líka umræðuna í samfélaginu frá hugmyndafræði refsingar yfir í hugmyndafræði stuðnings. Og þannig er það þá, þegar sú hugmyndafræði er farin að ráða lögum og lofum, að þá gildir það hvort sem er löggæsluna eða heilbrigðisþjónustuna, að hún er viðkomandi fólki til stuðnings en ekki til refsingar. Þannig að, virðulegur forseti, ég er þeirrar skoðunar að hugmyndafræði skaðaminnkunar þurfi að rata inn í miklu fleiri kima samfélagsins og þetta mál sé fyrsta skrefið en mikilvægt skref. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, lögreglulög, frumvarp, mál nr. 68 á þingskjali 68, 1. umræða. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Frú forseti, ég mæli hér með frumvarpi til laga breytingu á lögreglulögum, nr. 90/1996. 6 hv. þingmenn eru meðflutningsmenn með mér á þessu frumvarpi, þau Anna Kolbrún Árnadóttir, Bergþór Ólason, Ólafur Ísleifsson, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, Sigurður Páll Jónsson og Þorsteinn Sæmundsson. Með frumvarpinu er lagt til að 31. grein núgildandi lögreglulaga verði felld brott, en í fyrirsögn þeirrar greinar sem leggur bann við verkföllum, en í greininni segir: lögreglumenn mega hvorki fara í verkfall né taka þátt í verkfallsboðun. Frumvarpið gengur sem sagt út á að lögreglumönnum verði leyfilegt að fara í verkfall og hljóti þannig verkfallsrétt á nýjan leik. Samhljóða frumvarp var fyrst flutt á 144. þingi, aftur á 145. þingi og á síðasta þingi, því 149. flutti ég málið að nýju og endurflyt það hér. Á 144. löggjafarþingi árið 2014 var mælt fyrir málinu og gekk það til allsherjar- og menntamálanefndar sem sendi það út til umsagnar. Skemmst er frá því að segja að allar þær 8 umsagnir sem þá bárust voru jákvæðar í garð frumvarpsins, en þær voru frá Landssambandi lögreglumanna, Félagi yfirlögregluþjóna, Bandalagi háskólamanna, Bandalagi starfsmanna ríkis og bæja, Lögreglufélagi Eyjafjarðar, Lögreglufélagi Reykjavíkur, Mannréttindaskrifstofu Íslands og Tollvarafélagi Íslands. Að mínu mati er það jafn brýnt nú og þegar frumvarpið var fyrst flutt hér haustið 2014 að lögreglumenn endurheimti rétt sinn til að sækja sér kjarabætur með verkfalli ef nauðsynlegt reynist. Verkfallsréttur lögreglumanna var afnumið með lögum nr. 82/1986 sem fól í sér breytingar á þágildandi lögreglulögum. Fram til þess tíma höfðu lögreglumenn rétt til verkfalls líkt og aðrar stéttir innan bandalags starfsmanna ríkis og bæja með þeim fyrirvara að skylt væri að halda uppi nauðsynlegri öryggisgæslu meðan á verkfalli stóð, samanber 27. greinar þágildandi laga samningsrétt BSRB. Á þessum tíma voru ný samningsréttarlög opinberra starfsmanna í deiglunni, en fram á þeim tíma hafði verkfallsréttur opinberra starfsmanna verið í höndum heildarsamtakanna, en nú lá fyrir að sá réttur færist úr höndum BSRB til einstakra félaga
Sýnt var að þau félög sem höfðu óskoraðan verkfallsrétt myndu styrkja sem einingar. Heilsugæslu- og öryggisstéttir höfðu búið við takmarkaðan verkfallsrétt og ekki voru talin líkindi til að réttur þeirra yrði rýmkaður í væntanlegum lögum. Flest benti þá til þess að verkfallsréttur lögreglumanna yrði afnuminn með öllu. Verkfallsréttur þeirra var á þann veg að heildarsamtökunum gæti reynst hann notadrjúgur ef til átaka kæmi. Hins vegar var varla talið að óbreyttur réttur yrði öflugt baráttutæki þegar lögreglumenn væru orðnir einir á báti og þau skynsamlegt að reyna að finna aðra leið sem tryggði stéttinni eðlileg kjör. Kom þá til álita, frú forseti, að skipta á verkfallsréttinum og kauptryggingu. Hlaut sú hugmynd talsvert fylgi meðal lögreglumanna enda margir á þeirri skoðun og skyldu þeirra við stjórnvöld og þá ekki síður við borgarana væru svo ríkar að verkfall, eins og það birtist í sinni hörðustu mynd, væri nánast óhugsandi. Afnám verkfallsréttar var þannig hluti af samkomulagi milli Landssambands lögreglumanna og fjármálaráðherra 5. júlí 1986. Kveðið var á afnám verkfallsréttar í bókun við samkomulagið en í stað þess skyldu lögreglumenn fá svokallað kauptryggingu. Kauptryggingin átti að miða við kjör 4 tilgreinda starfshópa og fela í sér sömu meðalhækkun launa og þessi viðmiðunarhópar. Þau félög sem miða átti við voru BSRB, Bandal háskólamenntaðra ríkisstarfsmanna, Samtök íslenskra bankamanna og Bandalag kennarafélaga. Samningur var staðfestur með naumu meirihluta í allsherjaratkvæðagreiðslu meðal lögreglumanna. Allt frá því framangreint samkomulag tók gildi voru upp ólík sjónarmið framkvæmd þess milli lögreglumanna annars vegar og ríkisins hins vegar. Útreikningar kauptryggingar fóru ekki fram fyrstu árin eins og til stóð og gerðu lögreglumenn ítrekað athugasemdir við það. Eftir mikinn þrýsting á þeirra hálfu framkvæmdi Hagstofa Íslands umrædda útreikninga 1988 að beiðni fjármálaráðherra. Samkomulag hafi kveðið á möguleika til endurskoðunar á útreikningum á hálfu Landssambands lögreglumanna en ekki var slíkt að ræða í reynd. Landssambandið taldi því þegar hér var komið sögu að samningsréttarákvæði kjarasamningsins frá 1986 væri brostinn og óskaði meðal annars eftir því að lögreglumenn fengju aftur verkfallsrétt en án árangurs. Frú forseti, árið 2001 var kauptryggingarákvæðið framangreint keypt út úr samningnum en í stað þess kom svokallað gerðardómsleið sem Landssamband lögreglumanna hefur í tvígang frá 2008 farið með kjaradeilur sínar í. Í bæði skiptin er þetta fullyrða að þrátt fyrir þau ákvæði sem er að finna gerðardómsleiðina í kjarasamningi Landssambandsins var ekki farið að raunniðurstöðu við lúkningu þeirra tveggja kjaradeilna. Þar var vísað í ástand efnahagsmála í kjölfar hrunsins og aðra gerða kjarasamninga á vinnumarkaði. Þannig telja lögreglumenn að þeir hafi engan veginn haldið kjaralegri stöðu sinni frá því réttur þeirra til verkfalla var numinn brott. Lögreglumenn hafa enda engin raunveruleg úrræði til að grípa til að þvinga samningsaðila sinn að raunverulegum lausnum sinna kjaradeilna eins og til dæmis það að boða til yfirvinnubanns sem er hluti af verkfallsréttarvopni launþegahreyfingarinnar. Þannig hefur það gerst ítrekað frá afnámi verkfallsréttarins að gerð kjarasamninga við lögreglumenn hefur dregist fram úr hófi. Þannig virðist ekkert liggja á fyrir viðsemjendur þeirra til að ganga frá gerð kjarasamnings við stétt sem ekkert getur annað gert til að knýja á bætt kjör sín en talað og skrifa greinar í fjölmiðla. Þannig má þess geta hér í framhjáhlaupi að enn þann dag í dag er óútkljáð bókun sem var fylgiskjal kjarasamnings fyrir 4 árum síðan og fjallar sérstaka greiðslu til handa lögreglumönnum vegna þeirra auknu ábyrgðar sem lagðar hafa verið á stéttina með aukinni skotvopnaþjálfun og auknu viðbúnaði í þeim efnum sem er gjörbreyttur frá því sem áður var. Svona mikið liggur á að efna samninga við stétt sem hefur ekki haft verkasóknið langt árabil. Frú forseti, Landssamband lögreglumanna hefur langt skeið reynt að ná fram kjarabótum fyrir lögreglumenn með litlum árangri. Að þeirra mati hafa lögreglumenn dregist aftur úr þeim viðmiðunarstéttum sem miðað var við í fyrrgreindu samkomulagi sem fól í sér afnám verkfallsréttarins. Ein ástæða þess er án efa sú staðreynd að lögreglumenn geta ekki gripið til þess neðarúrræðis sem verkfallsrétturinn er
til jafns við aðrar stéttir samfélagsins náist ekki viðunandi niðurstaða í viðræðum kjaramál stéttarinnar. Þannig virðist sem svo að það fyrirkomulag sem komið var á þegar verkfallsréttur lögreglumanna var afnuminn hafi aldrei almennilega gengið eftir. Í tilfelli lögreglumanna hefur það sýnt sig að afnám verkfallsréttarins hefur ýtt undir aðstöðumun aðila við kjarasamningsgerð og því brýnt að þessi mikilvægi réttur verði heimtur að nýju. Frú forseti. Lögreglan sinnir afar mikilvægum störfum tengdur öryggis lands og þjóðar. Sú sérstaða virðist með núverandi fyrirkomulagi vinna gegn stétt lögreglumanna hvað kjaramál varðar, frekar en að stuðla að auknum réttindum vegna mikilvægis starfa þeirra í samfélaginu. Eðli málsins samkvæmt yrði verkfallsréttur lögreglumanna háður þeim fyrirvara að ávallt þurfi að halda uppi neyðar- og öryggisþjónustu. Þannig sætti verkfallsréttur lögreglumanna umtalsverðum takmörkunum. Hins vegar er fjöldinn allan af störfum innan lögreglunnar sem eigi að síður væri unnt að leggja niður væri slíkt talið nauðsynlegt til stuðningskröfum kjarabætur. Landssamband lögreglumanna hefur á undanförnum árum lagt áherslu á verkfallsréttinn í kjarabaráttu og hafa ýmis lögreglufélög á landsvísu ályktað í þá veru. Starfsumhverfi lögreglumanna hefur tekið miklum breytingum á umliðnum árum og gerðar sífellt ríkari kröfur til lögreglumanna. Mætti það nefna fjölmargar tækninýjungar sem lögreglan hefur tekið upp við að leysa ýmis verkefni sem upp á hennar borð koma og ekki síður vegna þess að afbrot hafa sífellt orðið flóknari á síðustu árum. Hefur þetta leitt til þess að lögreglustarfi hefur þróast ört á síðustu árum og áratugum. Með lögum nr. 61/2016 var lögreglunám fært á háskólastig og er nú 2 ára diplómanám í háskóla, en var áður eins árs nám við lögregluskóla ríkisins sem skilgreint var á framhaldsskólastigi. Má segja að auknar kröfur til lögreglustarfsins speglist ekki síst í þessum breytingum. Frú forseti, mikilvægt er að lögreglumönnum verði gert kleift að sækja sér kjarabætur með sama hætti og öðrum stéttum, en þurfi ekki að sitja eftir miðað við aðrar stéttir meðan starf þeirra verður flóknara, erfiðara og kröfur til lögreglumanna aukast, bæði hvað varðar menntun þeirra, tækjakost og færni almennt, bæði tæknilega og ekki síður í samskiptum við borgarana, en samsetning borgara hefur breyst frá því að vera afar einsleitt og til þess að vera æ alþjóðlegra, bæði með fjölgun íbúa með annan bakgrunn en áður var, auk mikillar aukningar ferðamanna hingað til lands. Lögreglumönnum verður þannig sköpuð sú sjálfsagða samningsstaða gagnvart viðsemjendum sínum sem skila getur þeim sanngjörnum kjörum í sínu vinnuumhverfi. Frú forseti, með frumvarpi þessu er lagt til að verkfallsréttur lögreglumanna verði endurreistur með breytingu á lögreglulögum nr. 90/1996 á þá leið að 31. grein þeirra laga verði felld úr gildi. Lagt er til að frumvarpinu verði lokið, verði að loknum umræðum vísað til allsherjar- og menntamálanefndar til umfjöllunar. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég vildi nú bara nýta tækifærið og lýsa við stuðningi við þetta mál. Þetta mál var fyrst lagt fram á 144. þingi, eins og hv. þingmaður fór hérna yfir þá af varaþingmanni úr Vinstrihreyfingunni – grænu framboði. Ári seinna var það síðan lagt fram af þingmanni VG og síðar meir, og reyndar í það skipti þá var sá sem hér stendur einnig meðflutningsmaður á því máli, og núna í þetta skipti og síðast af þingflokki Miðflokksins. Og mig langar sérstaklega til þess að vekja athygli á því sem kemur fram í umsögn Mannréttindaskrifstofu Íslands við meðferð málsins á 144. þingi, en þar segir með leyfi forseta:
Mannréttindaskrifstofa Íslands styður frumvarpið og telur það í samræmi við félagafrelsisákvæði 74. gr. stjórnarskrár lýðveldisins Íslands, nr. 33/1944, 11. gr. Mannréttindasáttmála Evrópu og 22. gr. Alþjóðasamnings borgaraleg og stjórnmálaleg réttindi sem og 8. gr. Alþjóðasamnings efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi, en sú grein tiltekur jafnframt verkfallsréttinn sérstaklega. Tilvitnun lýkur. Þannig að þetta er ekki einvörðungu spurning það hvort að maður telur heppilegt fyrir lögreglumenn sjálfa að hafa verkfallsréttinn. Það snýst líka það hvort við ætlum að viðhalda því ástandi í raun og veru að lögreglumenn séu sérstaklega sviptir einum af þeim réttindum sem að tilheyra félagafrelsinu. Og ég tel að það sé einfaldlega ekki nægt tilefni til þess ef yfir höfuð verkfallsrétturinn á að vera til staðar fyrir stéttir sem sinna mikilvægum skyldum. En auðvitað verðum við líka að hafa í huga, eins og hv. þingmaður fór yfir rétt áðan, að það er samt gert ráð fyrir því að það sé ákveðin lágmarksöryggisgæsla til staðar, eins og reyndar maður sér í bakgrunnum alltaf þegar þetta mál ber á góma. En það er annað sem mig langar líka sérstaklega til að nefna hérna, vegna þess að sá sem hér stendur og fleiri í hans þingflokki hafa í gegnum tíðina mikið barist fyrir sjálfstæðu eftirliti með störfum og starfsháttum lögreglu og kannski upplifa sumir lögreglumenn Pírata þannig að þeir standi einhvern veginn andspænis hagsmunum lögreglumanna, en það er þvert á móti. Metnaður okkar fyrir því að hafa að borgararéttindi almennings séu virt í hvívetna er ekki einungis grundvallar á því, er alls ekki reyndar grundvallar á því að það séu einhverjar stofnanir í samfélaginu svo lögreglan sem séu einhvern veginn vondar við fólk eða séu í eðli sínu þannig gerðar að þær brjóti á borgararéttindi fólks. Það er ekki þannig. Lögreglan eða lögreglurnar, skulum við segja, eru venjulegt fólk í ákveðinni vinnu og það ágæta fólk er háð sömu takmörkunum og við hin, að fólk gerir mistök og það fær stundum ekki næga leiðsögn. Það hefur ekki búnaðinn eða aðstæðurnar sem það þarf til þess að sinna sínu hlutverki á þann hátt sem maður myndi helst vilja hér á Alþingi. Hluti af því er vissulega skortur á sjálfstæðu eftirliti með lögreglu, en hluti af því er líka bákjör, fámenni, undirþjálfun, svona sögulega allavega, og fleira í þeim dúr sem plagar lögregluna og hefur neikvæð áhrif á réttindi borgaranna. Það segir sig sjálft að illa launaður lögreglumaður, hann þarf að hafa aðra hvatir til þess að sinna sínu starfi af þeim eldmóði og metnaði hann ætla að vera lögreglumaður lengi, heldur en sá sem er vel launaður. Og þótt að auðvitað maður vera aldrei móti því að lögreglumaður verði með slíkan metnað, þá samt sem maður eigum við að geta haft lögregluna þannig að lögreglumenn séu bara þokkalega sáttir við sinn hlut. Og ég fæ ekki séð að þeir geti verið það miðað við núverandi ástand, ekki síst vegna launanna, sem eru of lág og það er almennt, finnst mér, lítill skilningur sýndur því að til þess að lögreglan geti sinnt sínu hlutverki án þess þá að beita aðferðum sem við viljum helst forðast, og þarf að vera nógu mikið af lögreglumönnum og þeir þurfa að vera nógu góðum launum. Þeir þurfa að upplifa virðingu og stolt af sínu starfi. Og verkfallsrétturinn, óhjákvæmilega, er hluti af því. Ef lögreglumenn eru ekki nógu vel launaðir og ef það er ekki nógu vel staðið að aðstæðum þeirra, þá kemur ekki bara niður á þeirra hagsmunum sem einstaklinga sem eru lögreglumenn. Kemur bara niður á starfi lögreglu almennt, alveg eins og alls staðar annars staðar, og ætti nú engan að undra. Þannig er það. Ef við viljum að eitthvað gangi vel, þá þurfum við að sýna því virðingu, þá virðingu hér að fjármagna almennilega, og það þýðir almennileg laun fyrir almennileg störf. Þetta er fyrir utan það að lögreglustarfið er mjög vanþakklátt starf og hef alveg þurft að hlusta á nokkra pistla sem ég skal hlusta á aftur og aftur. Þess þarf í gegnum tíðina hér verður þetta sífellt að kvarta undan skorti á eftirliti með lögreglu. Lögreglumenn þeir benda á alveg með réttu. Þetta er mjög krefjandi starf og ósanngjarnt starf á köflum. Og þeir almennt fara ekki sjálfir að bera
fara ekki sjálfur að æpa á torgum það nákvæmlega hvað það sem þeir upplifa í sínu starfi, en margt af því langt umfram það sem ég held að hinn almenni borgari og hinn almenni þingmaður almennt átti sig á. Fyrir það ber að borga í peningum, virðulegi forseti, með búnaði sem þarf til að sinni sínum störfum, geti sinnt sínum störfum vel, jafn vel og þeir vilja sjálfur. Þannig að ofan á þetta að þá það ekki reynsla mín að yfirvöld almennt sýni þessum sjónarmiðum mikinn skilning. Það að segja því að það þurfi að fjármagna mikilvægu lágt launuðu stéttirnar almennilega. Þetta á við fleiri stéttir heldur en lögreglumenn, vissulega, eins og við ættum nú að þekkja nú orðið. En þess vegna þarf að vera mótvægi. Og í raun og veru snýst þetta mál það sama þegar allt kemur til alls og málið sjálfstætt eftirlit með störfum lögreglu. Það sama á lýðræðið sjálft, það sama á fjölmiðla gagnvart stjórnmálamönnum, það að segja aðhald og mótvægi. Það það að valdakerfin okkar séu sett upp þannig að ekkert þeirra sé einrátt og ekkert þeirra sé í þeirri stuðu það geti einfaldlega valtað yfir aðra. Og leiðin sem hefur verið fundin upp, hún óþægileg, sem bara vond, verkfallsrétturinn. Hún til þess að valdefla þá sem annars eru alltaf í einhvers konar stöðu gagnvart yfirvaldi sem það hafa ekkert að ráða ekkert við. Ég að leita íslensku orðinu fyrir underdog, virðulegi forseti. Og í samfélagi það sem við vitum að kjarabarátta, hún byggir á endanum á því að sá sem veitir launin hafi ekki allt valdið, heldur að sé til staðar þessi réttur sem neyðarúrræði, en þó til staðar. Við verðum að sýna það að við trúum því að það eigi við mikilvægustu stéttina sem við einmitt megum ekki missa yfir verkfall, eins og lögreglumenn. Og það ætti í raun og veru að hvetja okkur til þess að styðja þetta mál. Það bara tilhugsunin það að lögreglumenn færi í verkfall. Það finnst mér ansi hryllileg tilhugsun. Og hún á að vera það. Vegna þess að þessi stétt á að vera vel launuð, hún á að upplifa það að hún njóti virðingar og trausts og hún á að fá til þess það sem hún þarf til þess að geta staðið undir því. Það á meðal almennileg laun. Og verkfallsrétturinn þáttur í því að tryggja getu stéttarinnar til þess að eiga við viðsemjandann sem vitaskuld ríkið. Ég ætla ekki að hafa lengra, virðulegi forseti. Ég bara styð þetta mál og þakka hv. þingmanni Karli Gauta Hjaltasyni fyrir að leggja það fram. Ég vona að það nái í gegn. Mér finnst nú sjálfsagt að það nái í gegn. Og fagna því sérstaklega að það sé núna komið aftur lengra heldur en það hefur náð upp á síðkastið. Við síðustu framlengingar þá hefur það ekki náð langt og það miður. Þetta eitthvað sem ég vil endilega sjá renna hér í gegnum þingið í þetta sinn. Tekur til máls hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Karl Gauti Hjaltason. Herra forseti, ég kem hér upp í lokin til að þakka fyrir þessa umræðu sem við áttum hér, ég og hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson, sem mér heyrðist vera eindreginn stuðningsmaður frumvarpsins og ég fagna því. Og hann var auðvitað, og mér láðist að geta það í minni ræðu, og hann var auðvitað meðflutningsmaður á frumvarpinu hér þegar það var lagt fram í 145. þingi, ef ég man þetta rétt. Og auk þess sem þingmenn Vinstri grænna lögðu það fram og í tvígang, þar á meðal núverandi þingmenn, hv. þingmaður Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, og meðflutningsmaður á frumvarpinu var einnig hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir. Og þegar maður lítur yfir umræður sem áttu sér stað á því þingi, 144. þingi, þá kemur í ljós að frumvarpið naut víðtæks stuðnings þingmanna sem nú eru í stjórn, eins og
Sjálfstæðismanna sem tóku til máls undir þeirri umræðu og Vinstri grænna. Þannig að ég get ekki séð betur en að þetta frumvarp, þó að það sé nú bara einn þingflokkur sem meðflutningsmenn á þessu frumvarpi með mér og ekki fleiri, að þá nýtur það samt, trúi ég, víðtæks stuðnings í raun og veru. Þetta bara einfalt mál, þetta bara fella niður eina grein, þar sem að lögreglumönnum bannað að fara í verkfall. Þannig að þetta ekki flókið mál og þetta bara eina sem þarf vilji, og viljinn hefur komið fram úr öllum áttum, bæði frá vinstri hlið stjórnmálanna og hægri hliðinni, og núna heyri ég að hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson sammála að veita lögreglumanni þetta vopn til að bæta sín kjör, og ég afskaplega ánægður með að heyra það að hann telur að lögreglumenn eigi að vera vel launaðir og rökstuddi það vel í sinni ræðu, og hann telur að lögreglumenn eigi að njóta trausts og virðingar. Ég sammála honum í því. Það gjörbreytt umhverfi í þjóðfélaginu í dag heldur en fyrir kannski 30-50 árum. Þannig að þetta allt annað starf núna heldur en miðri síðustu öld. Miklu meiri kröfur, miklu meiri tækjabúnaður, miklu meiri erfiðari viðfangsefni, flóknari viðfangsefni. Þetta allt annað umhverfi, og við verðum að styðja við baki á þessari stétt sem svo mikilvæg í samfélaginu, og við erum sammála það, ég og hv. þingmaður, að þetta mjög mikilvægt starf, og við erum að veita þeim góðan stuðning, lögreglum, mönnunum og lögreglustéttinni. Og þetta eitt skref af því. Þeir hafa kvartað yfir þessu árum saman, að það ekki verið tekið tillit til þeirra krafna, og ég nefndi dæmi um það. Ég fór nú yfir svona sögunni í grófum dráttum hvernig þetta hefur tekist til síðustu 30 árin. Þetta hefur gengið erfiðlega að þeirra mati, og þeir krefjast þess, og gerðu það líka þegar frumvarpið var lagt fram hérna 2014, studdu það að fá þennan rétt tilbaka. Það óþarfi kannski að fara yfir það, en starf lögreglunnar auðvitað erfitt starf. Þetta vaktavinna. Lögreglumenn vita aldrei hvað bíður þeirra þegar þeir fara í útkall. Þeir vita aldrei hvernig aðstæður eru á þeim stað sem þeir eru að fara í. Það eru fáar stéttir sem búa við þessa óvissu, að vita aldrei nokkurn tímann hvað mætir þeim þegar þeir fara og gangi í næsta útkall. Og þeir bera ábyrgð á því. Þeir eru yfirleitt fyrstir á vettvang og þurfa að tryggja vettvang og kalla til aðra aðstoð þess þarf og taka á málunum. Við þurfum að styðja við lögregluna, lögreglumenn, veita þeim góðan aðbúnað, góð laun og menntun. Þannig ég á þá von í brjósti að þegar þetta mál fer fyrir allsherjar- og menntamálanefnd, að þá fái það þar afgreiðslu. Það verður leitað umsagna og verði afgreitt úr þeirri nefnd, og við fáum hérna aftur í aðra umræðu síðar í vetur. Þannig ég óska þess að málið verði lagt til allsherjar- og menntamálanefndar. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið. Tekjuskattur, það frumvarp 293. mál á þingskjali 329. Þetta 1. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, öllum ljóst hversu mikilvægt starf sjálfboðaliða í samfélagi okkar. Einnig vita allir hversu erfitt það getur verið að afla fjármagns til þessa starfs, og hluti af þessu ómetanlega starfi að nálgast hina ýmsu aðila í atvinnulífinu og biðja styrki og framlög. Ég hef nú ásamt félögum mínum í Samfylkingunni lagt fram þetta frumvarp sem mun auka stuðning fyrirtækja við íþrótta- og æskulýðsstarfsemi, umhverfismál, menningarstarfsemi, m.a. til sjónvarps- og kvikmyndagerðar, góðgerðarfélög og vísindastarf.
Samkvæmt núgildandi lögum er nefnilega heimilt að draga frá skattskyldum tekjum lögaðila og þeim tekjum manna sem stafa af atvinnurekstri eða sjálfstæðri starfsemi ýmis framlög, meðal annars framlög til menningarmála og vísindalegra rannsóknastarfa. Og þannig lækka þeir sem standa að þessum framlögum stofn sinn til tekjuskatts. Það er sem sagt hvati í núgildandi lögum að fyrirtæki styrki þessa mikilvægu starfsemi sem einkennir hinn svokallaða þriðja geira. Við viljum hins vegar ganga lengra hér og auka hvatann. Því verði þetta frumvarp að lögum verður fyrirtæki sem gefur 100.000 krónur til dæmis til menningar eða æskulýðs- og íþróttamála eða líknarstarfsemi eða vísindastarfsemi heimilt að telja 200.000 krónur til lækkunar á tekjuskattsstofni sínum. Þeir gefa 100.000 krónur og þeir geta lækka tekjuskattsstofn sinn 200.000 krónur. En samkvæmt núgildandi lögum er fyrirtækinu einungis heimilt að lækka skattskylda tekjur sínar 100.000 krónur eða helmingi minna en þessi frumvarpið fjallar Og þá gerir frumvarpið þá taka núgildandi lög til mun fábreyttari starfsemi en það sem frumvarpið gerir ráð fyrir. Þetta frumvarp, herra forseti, tvöfaldar því hvatann fyrir atvinnulífið til að styðja við menningu, íþróttir, æskulýðsmál, umhverfismál, líknarstarfsemi, góðgerðarfélög og vísindi með þessum ávinningi sem fylgir þessu skattahagræði. Og þá eins og ég gat áðan, herra forseti, þá er það nýmæli í þessu frumvarpi að láta þessa skattaívilnun ná til fjölbreyttari starfsemi en áður. Og ég hef bætt við þessum málaflokkum sem lúta að umhverfismálum, íþrótta- og æskulýðsstarfsemi og menningarmál og þá með sérstaklega áherslu á kvikmynda- og sjónvarpsefnisgerð. Þannig að það er ekki nóg að við erum að leggja til að við erum að tvöfalda hvatann fyrir fyrirtæki til að styðja þessa aðila, við erum að fjölga þeim aðilum sem geta notið góðs af þessu skattahagræði sem við erum að leggja hér til. Frumvarpið er sem sagt ætlað að leiða til aukinna framlaga frá atvinnulífi til þessara þátta og auðvelda einmitt ekki síst þessum sjálfboðaliðum sem halda þessum félögum uppi til að afla fjár. Vegna þess að það verður skattalega hagkvæmt fyrir viðkomandi gefanda eða fyrirtæki að gefa eða leggja eitthvað af mörkum í þessa þætti. Við þekkjum það víða erlendis að svona ákvæði eru til staðar. Við sjáum það ef við skoðum aðeins bakgrunn þessara mála, þá sjáum við að stuðningur fyrirtækja við menningu og vísindi hefur verið að aukast undanfarin ár hérlendis eins og annars staðar. Og að mínu mati og félaga minni í Samfylkingunni finnst okkur það sjálfsagt og í rauninni nauðsynlegt að við hlúum að þessu frjálsum félagasamtökum sem eru langflest ekki hagnaðardrifin á þessum sviðum sem ég gat hér áðan og með þeirri útfærslu sem frumvarpið gerir ráð fyrir. Við vitum að þessi samtök og félög eru iðulega rekin af óeigingirnum sjálfboðaliðum sem eru þetta að reiða sig á sjálfsaflafé sem getur verið ansi erfitt að nálgast frá atvinnulífinu. Og frumvarpið mun því bæta úr því til muna. Aukin framlög til þessara málaflokka, sem sagt til menningar, sérstaklega kvikmynda- og sjónvarpsefnisgerðar, þó að menningin er meira en það að sjálfsögðu, aukin framlög til íþrótta- og æskulýðsmála, til umhverfismála, líknarmála og vísinda leiða síðan til aukinna umsvifa sem síðar skila tekjum inn í ríkissjóð, meðal annars í formi skatts, tekjuskatts, virðisaukaskatts og annar útgjalda sem þessir aðilar kunna að verða fyrir. Og þess vegna er það líklegt að aukin ívilnun á þessu sviði, eins og gert ráð fyrir þessu frumvarpi, leiði til hækkunar á tekjum ríkisins, fyrir utan hið augljósa að þetta frumvarp með auka menningarlíf, æskulýðsstarf, umhverfisbaráttu og vísindastarf. Þannig að við erum að leggja hér til lækkun á tekjuskatti fyrirtækja, við erum að leggja hér til skattalækkun gegn því að fyrirtæki séu tilbúin að leggja fram fjármuni til þessara þátta sem ég er búinn að nefna hér nokkrum sinnum. Það eru þessi mikilvægu nýmæli sem ég mun fara hér aðeins yfir, herra forseti. Við sjáum að í 31. grein gildandi laga tekjuskatt
Þá er kveðið á heimild fyrirtækja og aðila í sjálfstæðri atvinnustarfsemi til að draga frá þessu skattskyldu tekjum sínum einstakar gjafir og framlög til kirkjufélaga, viðurkenndra líknarstarfsemi, menningarmála, stjórnmálaflokka og vísindalegra rannsóknastarfa, þó ekki yfir 0,75% af tekjum. Og síðan það ráðherra, það kemur fram í þessu frumvarpi að ráðherrann ákveður síðan með reglugerð hvaða málaflokkar og stofnanir falla undir þennan tölulið. Við erum ekki að leggja hér til neina breytingar sem lúta að kirkjudeildum, kirkjufélögum eða stjórnmálaflokkum. Það verður óbreytt, það verður áfram hægt að draga með einföldum hætti frá tekjuskattsstofni það framlag sem aðilar kjósa að setja í þá þætti. En það eru hinir þættirnir, það er menningin, það eru góðgerðarmálin og það eru vísindin og síðan hinir þrír sem við bætum við, æskulýðs- og íþróttastarfsemin, umhverfismálin og kvikmynda- og sjónvarpsgerðin, æskulýðsmálin og umhverfismálin. Það eru þrír þættir sem við bætum sérstaklega við. Þannig að það eru nýmælin sem ég dreg hérna sérstaklega fram og held að sé mjög til bóta. Það er einnig vert, herra forseti, að nefna það sérstaklega að í gildandi lögum er kveðið á að þessi framlög megi ekki nema meira en 0,75% af tekjum. Og leggjum við til, við sem stöndum að þessu frumvarpi, að við hækkum þakið, við tvöföldum einfaldlega þakið upp í 1,5%. Þannig að það er þak og flutningsmenn þessa máls teljum að það komi vel til greina hins vegar að slíkt þak verði einfaldlega hækkað enn frekar eða jafnvel afnumið. En í þessari tilraun þá leggjum við til að þakið verði einfaldlega tvöfaldað. Í reglugerð frádrátt af atvinnurekstri eða sjálfstæðri starfsemi settri með heimild í gildandi lögum segir að undir menningarstarfsemi, ef við skoðum það sérstaklega, falli hvers konar menningarmálastarfsemi fyrir almenning, svo sem fræðiritaútgáfa, fræðslu kvikmyndagerð, bóka og skjala, lista og minjasöfn, bókmennta- og listarstarfsemi, verndun fornra mannvirkja og sérstæðra náttúrufyrirbrigða og fleira. Flutningsmenn hins vegar viljum að framlög til kvikmyndagerðar og sjónvarpsefnisgerðar eigi einnig þarna heima. Við viljum að sömu ákvæði gildi framlög til þessara þátta en til dæmis er sérstaklega einungis getið í núgildandi lögum að fræðslu kvikmyndagerð eigi að njóta góðs af þessu. Við viljum víkka þetta út og láta almenna kvikmyndagerð heyra þarna undir þannig að það falli undir lögin. Það þarf ekki að segja neinum í þessum sal að hversu mikilvægt sóknarfæri felast í kvikmynda- og sjónvarpsiðnaði og þess vegna skiptir máli að kvikmyndagerðarmenn og sjónvarpsgerðarmenn hafi þennan frádráttarmöguleika þegar þeir safna sér framlögum. Þess má geta að fjármögnun kvikmynda- og sjónvarpsþátta er oft með þeim hætti að nái innlend fjármögnun tiltekin upphæð kemur oft sambærilegt eða jafnvel hærra mótframlag frá erlendum aðila. Þannig geta fjárhæðir einfaldlega margfaldast og þess vegna sé ég þá að við séum að lækka hér tekjuskatt fyrirtækja þá held ég að tekjur ríkisins muni einfaldlega aukast eins og ég nefndi hér í upphafi míns máls. Þetta er afar mikilvægt því við vitum það að oft hefur ónóg tekjuöflun hér á landi staðið í vegi fyrir að fá fé frá útlöndum til kvikmynda- og sjónvarpsgerðar. Og samþykkt þessa frumvarps ætti því að bæta úr því. Þannig að ríkisvaldið ætti því að fá tilbaka vegna aukinna umsvifa það fjármagn sem það veitir í gegnum kvikmyndasjóð til dæmis. Og þá er ótalinn sá ávinningur sem ferðaþjónustan hefur á kvikmynda- og sjónvarpsgerð. Við vitum það að kvikmynda- og sjónvarpsgerð hérlendis getur orðið enn umfangsmeiri og arðbærari atvinnu en nú er og íslenskir kvikmynda- og sjónvarpsefnisgerðarmenn hafa oft sýnt að starf þeirra jafnast á við það besta sem gerist í heiminum. Því er það skynsamlegt að þegar horft er til framtíðar að stuðla að eflingu þessar atvinnu- og listgreinar eins og samþykkt frumvarpsins mun leiða til. Og sérstaklega athygli er vakin á því í málinu að samþykkt frumvarpsins mun sömuleiðis efla bókmenntir og ýmis annars konar listarstarf, svo sem leiklist, tónlist og myndlist og starfsemi safna. En allir þessir málaflokkar falla undir hin ívilnandi ákvæði frumvarpsins. Herra forseti, í frumvarpinu er líka þessi mikilvæga viðbót að það er lagt til að tekið sé tillit til framlag atvinnulífsins til íþrótta- og æskulýðsmála. Gildi íþrótta- og æskulýðsstarfsemi er ótvírætt og það er ekki síst
ekki síst öflugu starfi samtaka og félaga á þessu sviði sem hefur skilað sér í öflugu forvarnastarfi og veljan ungs fólks. Og erlendis jafnvel talað íslenska módelið þegar kemur að árangri í að minnka neyslu ungmenna á vímuefnum og eiga íþrótta- og æskulýðssamtök stóran þátt í þeim árangri. En þessi samtök, íþróttafélög, þurfa oft að reiða sig á framlög frá fyrirtækjum og mun því samþykkt frumvarpsins vera líkleg til að hafa mjög jákvæð áhrif á starfsemi þeirra, enda mun hvati atvinnulífsins til að styrkja íþróttafélög og æskulýðssamtök í raun tvöfaldast. Þetta er því skýrt dæmi skattalega ívilnun sem svo sannarlega mun gagnast öllum, bæði viðkomandi íþróttafélagi og ríkisvaldinu, en ekki síst þeim ungmennum sem stunda starf þessara samtaka. Flutningsmenn telja mikilvægt að samtök á sviði umhverfismála njóti einnig góðs af þessu skattahagræði. Hér að ræða mikilvæg viðbót. Þessi samtök vinna mjög gott starf á vettvangi almannahagsmuna og mun vægi þeirra enn aukast í ljósi hamfarahlýnunar og loftslagsbreytinga sem einfaldlega að ógna hér lífi á jörðinni. Umhverfissamtök gegna því mikilvægu hlutverki sem flutningsmenn frumvarpsins telja þurfa að mæta með auknum framlögum atvinnulífsins vegna skattahagræðisins sem felst í þessu frumvarpi. Að lokum vekja flutningsmenn frumvarpsins athygli á að framangreind reglugerð kveður á að til vísindalegra starfsemi teljist hvort tveggja hugvísindi og raunvísindi. Hér er því að ræða víðtæka skilgreiningu í samræmi við sjónarmið flutningsmanna, en undir þessa vísindastarfsemi falla einnig undir félagsvísindi og heilbrigðisvísindi, enda er vísindastarfsemi í háskólum gjarnan skipt í þessi 4 meginfræðasvið. Og með vísindastarfsemi er þannig meðal annars átt við starfsemi innan æðri menntastofnana. Framlög frá atvinnulífinu til eflingar á rannsóknum og kennslu innan skólakerfisins falla þannig undir þetta frumvarp og njóta góðs af því. Og þá mun, herra forseti, viðurkennd líknarstarfsemi og góðgerðarfélög einnig heyra undir þetta frumvarp og njóta góðs af auknum framlögum atvinnulífsins. Og það er algjörlega óumdeilt, herra forseti, hversu mikilvægt starf hinni ýmsu líknarfélög og góðgerðarfélög gegna hér á Íslandi, og má segja að hluta af velferðarkerfinu heyri undir slík félög sem eru að stærstum hluta rekin af óeigingjörnum sjálfboðaliðum og sem fyrr má gera ráð fyrir að framlög frá atvinnulífinu til þessara félaga, góðgerðarfélaga, líknarsamtaka munu aukast við samþykkt þessa frumvarps þar sem fjárhagslegur hvati til slíkra framlaga eykst til muna. Herra forseti, ég er sannfærður að samþykkt þessa frumvarps væri því mikið framfaraskref þar sem atvinnulífið, hin frjálsu félagasamtök, frumkvöðlar og svo framvegis munu hagnast til muna. Að lokum legg ég til, herra forseti, að þessu frumvarpi verði vísað til efnahags- og skattanefndar. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Útbýtt er á fundinum á þingskjali 310 útgjöld og notkun á almennum og sérsmíðuðum hugbúnaði hjá ráðuneytinu og undirstofnunum þess, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra á þingskjali 386 strandveiðar árið 2019, skriflegt svar sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra á þingskjali 387 verktakakostnaður embættis ríkislögreglustjóra, skriflegt svar dómsmálaráðherra á þingskjali 388 utanlandsferðir á vegum embættis forseta Íslands, skriflegt svar forsætisráðherra á þingskjali 389 rekstraraðilar sérhæfðra sjóða, stjórnarfrumvarp á þingskjali 390 ýsuveiðar, fyrirspurn flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson á þingskjali 391 aðgengi hælisleitenda að almenningssamgöngum, fyrirspurn flutningsmaður Steinunn Þóra Árnadóttir á þingskjali 392 fjöldi og birting dóma og úrskurða félagsdóms, fyrirspurn flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson á þingskjali 394 brottvísun þungaðrar konu, fyrirspurn flutningsmaður Helga Vala Helgadóttir á þingskjali 395 orkudrykkir, fyrirspurn flutningsmaður Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Af dagskrá þessa þingfundar eru tekin 8. til og með 13. dagskrármálið. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi.
Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.